Íslenskuæfingar fyrir byrjendur með samtölum á samræðuformi á að 1-2 stigi fyrir mismunandi aðstæður í daglegu lífi. Til að fá bestu þýðingarnar, smelltu á íslenska í textastillingunum og smelltu síðan á sjálfvirk þýðing til að velja það tungumál sem þú vilt. Byrjum. Hæ, góðan dag. Ég er að leita að upplýsingum. God dag. Selvfølgelig. Hvað letirðu eftir? Hæ, góðan dag. Ég er að leita að upplýsingum. God dag. Selvfølgelig. Hvað letirðu eftir? Ég er að leita að bók á íslensku. Auðlesinni bók. En letbok. Gott. Vi har mange lettbøker her. Ég er að leita að bók á íslensku. Auðlesinni bók. En letbok. Gott. Vi har mange lettbøker her. Já. Margar bækur. Geturðu hjálpað mér að velja auðlesna bók, vinsamlegast? Ja. Denne her bog let. Det en god, enkel historie. Já. Margar bækur. Geturðu hjálpað mér að velja auðlesna bók, vinsamlegast? Ja. Denne her bog let. Det en god, enkel historie. Allt í lagi. Og áttu aðra auðlesna bók, vinsamlegast? Ja. Denne bog også let. Det en eventyrhistorie. Allt í lagi. Og áttu aðra auðlesna bók, vinsamlegast? Ja. Denne bog også let. Det en eventyrhistorie. Ókei. Hvað fjallar þessi bók? Er hún áhugaverð? Den handler om en reise til Danmark. Ja, den interessant. Ókei. Hvað fjallar þessi bók? Er hún áhugaverð? Den handler om en reise til Danmark. Ja, den interessant. Ég skil. Gott. Mér líst vel á hugmyndina ferðalagið. Mange lettbøker handler om reiser eller enkle historier. Ég skil. Gott. Mér líst vel á hugmyndina ferðalagið. Mange lettbøker handler om reiser eller enkle historier. Þessi bók virðist góð. Hvar finn ég þessa bók? Den i afdelingen lettbøker. Den afdeling på første sal. Þessi bók virðist góð. Hvar finn ég þessa bók? Den i afdelingen lettbøker. Den afdeling på første sal. Ókei. Ég fer upp á aðra hæð. Og hvernig virkar það að fá bækur á láni? Þarf ég bókasafnsskírteini? Ja, for at lettbøker skal man have et nærkort. Det gratis kort. Ókei. Ég fer upp á aðra hæð. Og hvernig virkar það að fá bækur á láni? Þarf ég bókasafnsskírteini? Ja, for at lettbøker skal man have et nærkort. Det gratis kort. Gott. Hvernig fæ ég bókasafnsskírteini? Det let. Medbring legitimation, som dit sundhedskort. Skriver du ditt navn og adresse på dette ark? Gott. Hvernig fæ ég bókasafnsskírteini? Det let. Medbring legitimation, som dit sundhedskort. Skriver du ditt navn og adresse på dette ark? Ókei, ég skil. Og hvað má ég taka margar bækur með skírteininu? Du kan lettbøker. Du kan beholde bøkene i 3 uker. Ókei, ég skil. Og hvað má ég taka margar bækur með skírteininu? Du kan lettbøker. Du kan beholde bøkene i 3 uker. Ég skil. 3 bækur í 3 vikur. Kærar þakkir fyrir hjálpina. Selv takk. Hvis du har brug for mer hjelp, spar spøk. Hei. Ég skil. 3 bækur í 3 vikur. Kærar þakkir fyrir hjálpina. Selv takk. Hvis du har brug for mer hjelp, spar spøk. Hei. Hæ, góðan dag. Hvernig hefurðu það í dag? Hei Sofi. Ég har det godt,
Takk. Og hvordan har du det? Hæ, góðan dag. Hvernig hefurðu það í dag? Hej Sofi. Jeg har det gott, takk. Og hvordan har du det? Ég hef það fínt. Mig langar að kaupa tómata. 1 kíló, takk. Ja. Disse tomater meget godt. Det det og stor. Vil du have disse? Ég hef það fínt. Mig langar að kaupa tómata. 1 kíló, takk. Ja. Disse tomater meget godt. Det og stor. Vil du have disse? Já, þeir líta vel út. Ég tek þessa. 1 kíló, takk. Okay. Her et kilor til tomater til dig. Já, þeir líta vel út. Ég tek þessa. 1 kíló, takk. Okay. Her et kilor til tomater til dig. Takk. Mig langar líka í appelsínur. Ég þarf þær til að búa til safa. Ja. Jeg har nogliste appelsiner. Det meget godt til appelsinjuice. Takk. Mig langar líka í appelsínur. Ég þarf þær til að búa til safa. Ja. Jeg har nogliste appelsiner. Det meget godt til appelsinjuice. Gott. Þá tek ég 1 kíló af appelsínum. Her et kilo ste appelsiner. Skirtu andet i dag. Gott. Þá tek ég 1 kíló af appelsínum. Her et kilo ste appelsiner. Skirtu andet i dag. Já. Mig langar líka í gulrætur. 1 punkt, takk. Ja. Her gullerterne. Det dejligt friske fra i dag. Já. Mig langar líka í gulrætur. 1 punkt, takk. Ja. Her gullerterne. Det dejligt friske fra i dag. Takk. Þetta nóg í dag. Ég komin með allt. Gott. Tomater, appelsiner og gullerter. Fremrakende valg. Takk. Þetta nóg í dag. Ég komin með allt. Gott. Tomater, appelsiner og gullerter. Fremrakende valg. Já, ég vona að þetta sé gott. Det ég sikker på. Det friske varer. Já, ég vona að þetta sé gott. Det ég sikker på. Det friske varer. Gott. Sett ég þetta allt í poka? Ja, takk. Læg det hele en stor pose. Gott. Sett ég þetta allt í poka? Ja, takk. Læg det hele en stor pose. Já, takk fyrir. Það mikið af fólki hérna á markanum í dag. Ja, det dag morgen. Det alltid mange mennesker, når solen skinner. Já, takk fyrir. Það mikið af fólki hérna á markanum í dag. Ja, det dag morgen. Det alltid mange mennesker, når solen skinner. Það rétt. Hvað kostar þetta? Hvað á ég að borga? Spliver det 5 krónir í allt. Það rétt. Hvað kostar þetta? Hvað á ég að borga? Spliver det 5 krónir í allt. Gjörðu svo vel. 1500 krónur. Takk. Takk til dig. Her din pose med indkpenne. God dag. Gjörðu svo vel. 1500 krónur. Takk. Takk til dig. Her din pose med indkpenne. God dag. Takk. Sömuleiðis. Bless. Hej Sofi. Vi ses snart. God dag. Takk. Sömuleiðis. Bless. Hej Sofi. Vi ses snart. God dag. Afsakið. Má ég spyrja að einu? Ja. Selvfølgelig. Bare se til. Afsakið. Má ég spyrja að einu?
Já. Selvfylgileg. Bara sig til. Ég að leita að pósthúsinu. Er það hérna nálægt? Ah, posthúsið. Já, ég veit, hvor det. Det ikke langt veik. Ég að leita að pósthúsinu. Er það hérna nálægt? Ah, posthúsið. Já, ég veit, hvor det. Det ikke langt veik. Gott. Er það langt héðan? Þarf ég að ganga langt? Nei, det ikke langt. Det tætpi. 5 minutter til fots. Gott. Er það langt héðan? Þarf ég að ganga langt? Nei, det ikke langt. Det tætpi. 5 minutter til fots. Gott. Segirðu mér hvernig ég kemst á pósthúsið, vinsamlegast? Ja. Leigut. Bare leigut að denne vei. Gott. Segirðu mér hvernig ég kemst á pósthúsið, vinsamlegast? Ja. Leigut. Bare leigut að denne vei. Ok. Ég fer alltaf beint áfram. Ser du et stort torv med en fontein? Du skal dreie til høyre. Ok. Ég fer alltaf beint áfram. Ser du et stort torv med en fontein? Du skal dreie til høyre. Skilið. Ég fer beint áfram og beigi svo til hægri á torginu. Prægis. Drei til høyre. Posthúsið ligger der, eftir meter. Skilið. Ég fer beint áfram og beigi svo til hægri á torginu. Prægis. Drei til høyre. Posthúsið ligger der, eftir meter. Er það hægra megin eða vinstra megin? Det pyreseit. Det en gul bygning, ret stor. Er það hægra megin eða vinstra megin? Det pyreseit. Det en gul bygning, ret stor. Ok. Ég fer beint áfram. Beigi til hægri á torginu og pósthúsið er hægra megin. Gul bygging. Ja, prægis. Det let at finde. Ved siden af ligger der en kavi. Ok. Ég fer beint áfram. Beigi til hægri á torginu og pósthúsið er hægra megin. Gul bygging. Ja, prægis. Det let at finde. Ved siden af ligger der en kavi. Ég skil vel. Kærar þakkir fyrir hjálpina. Þú ert mjög hjálpsamur. Selv tak. Intet problem. Jeg ber, du finder posthúsið let. Ég skil vel. Kærar þakkir fyrir hjálpina. Þú ert mjög hjálpsamur. Selv tak. Intet problem. Jeg ber, du finder posthúsið let. Já, ég held það. Takk aftur. Eigðu góðan dag. Selv tak. God dag til dig også. Hei. Já, ég held það. Takk aftur. Eigðu góðan dag. Selv tak. God dag til dig også. Hei. Hæ, afsakið. Ert þú þjálfari hérna í ræktinni? Hei, ja, jeg Karl. Jeg instruktor. Sig til, har du brug for hjælp? Hæ, afsakið. Ert þú þjálfari hérna í ræktinni? Hei, ja, jeg Karl. Jeg instruktor. Sig til, har du brug for hjælp? Já, ég ný í ræktinni. Mig langar að fara í pilates tíma í dag klukkan 7. Ah, godt. Pilates en god idé. Kan du lide pilates? Já, ég ný í ræktinni. Mig langar að fara í pilates tíma í dag klukkan 7. Ah, godt. Pilates en god idé. Kan du lide pilates? Ég veit það ekki. Þetta í fyrsta skipti. Þarf ég að bóka mig í tíman? Nei, til pilates bekver man ikke bok. Salen stor. Ég veit það ekki. Þetta í fyrsta skipti. Þarf ég að bóka mig í tíman? Nei,
Til Pílates bekväm man ikke bok. Salen stór. Gott. Ég hélt að það þyrfti að bóka fyrirfram. Nej, du kan komme till minuter i 7 och in till salen. Det som regel plats. Gott. Ég hélt að það þyrfti að bóka fyrirfram. Nej, du kan komme till minuter i 7 och in till salen. Det som regel plats. Frábært, það auðveldara þannig. Takk. Jeg sikker, du vil kunne lete dit. Pilates gott for kroppen. Har du andre spørsmål? Frábært, það auðveldara þannig. Takk. Jeg sikker, du vil kunne lete dit. Pilates gott for kroppen. Har du andre spørsmål? Já, eitt enn. Þarf ég að koma með Dínu að heiman? Nej, det ikke nødvendigt at medbringe en mte. Det mter fra centret i salen. Já, eitt enn. Þarf ég að koma með Dínu að heiman? Nej, det ikke nødvendigt at medbringe en mte. Det mter fra centret i salen. Og þarf eitthvað annað? Bolta eða aðra hluti? Nej, du bekver ikke medbringe noget. Hvis vi bruger bolte eller elastikker, utleverer vi dem. Og þarf eitthvað annað? Bolta eða aðra hluti? Nej, du bekver ikke medbringe noget. Hvis vi bruger bolte eller elastikker, utleverer vi dem. Þannig að ég kem bara í íþróttafötunum mínum. Ja. Medbring behagelig te, et lille handklæde og en vandflaske, hvis du vil. Þannig að ég kem bara í íþróttafötunum mínum. Ja. Medbring behagelig te, et lille handklæde og en vandflaske, hvis du vil. Ok, ég skil allt. Þægileg föt, handklæði og vatn. Takk. Præcis. Pilatesalen for enden af gangen, til venstre. Sal nummer 3. Ok, ég skil allt. Þægileg föt, handklæði og vatn. Takk. Præcis. Pilatesalen for enden af gangen, til venstre. Sal nummer 3. Ok, gangur til vinstri, salur 3. Kærar þakkir fyrir upplýsingarnar, Karl. Selv tak. Jeg ber, du kan lede timen. Fortæl mig bagefter, hvordan det gik. Hej. Ok, gangur til vinstri, salur 3. Kærar þakkir fyrir upplýsingarnar, Karl. Selv tak. Jeg ber, du kan lede timen. Fortæl mig bagefter, hvordan det gik. Hej. Góðan dag. Afsakið, strætó númer 5 í vandræðum í dag? God dag. Ja, hvor springer det? Har det ventet længe? Góðan dag. Afsakið, strætó númer 5 í vandræðum í dag? God dag. Ja, hvor springer det? Har det ventet længe? Já, ég hef beðið í næstum 20 mínútur. Venjulega kemur hann á 10 mínútna fresti. Ja, jeg beklager. I dag bus 5 meget forsinket. Já, ég hef beðið í næstum 20 mínútur. Venjulega kemur hann á 10 mínútna fresti. Ja, jeg beklager. I dag bus 5 meget forsinket. Já. Vitað hvers vegna hann seinn? Ja, der har været et uheld i centrum. Og der også ved at beite på en vigtig gæt. Já. Vitað hvers vegna hann seinn? Ja, der har været et uheld i centrum. Og der også ved at beite på en vigtig gæt. Slys og framkvæmdir. Nú skil ég senkunina. Ja, kreblanen den samme, men der meget trafik i dag. Det svært at komme frem. Slys og framkvæmdir. Nú skil ég senkunina. Ja, kreblanen den samme, men der meget trafik i dag. Det svært at komme frem. Ég get ímyndað mér það. Umferðin vandamál í borginni. Præcis. Når der problemer i centrum, har bussen meget svært ved at komme igennem. Ég get ímyndað mér það.
Umferðin vandamál í borginni. Precis. Nu är problemer i centrum. Har bussen mycket svårt vid att komma igenom. Ég skil. Takk fyrir útskýringuna. Heldurðu að við verðum fljót í miðbæinn? Det vet jag inte. Jag prövar att kre hurtigt, men det stadig trafik. Måske bliver vi lidt forsinket. Ég skil. Takk fyrir útskýringuna. Heldurðu að við verðum fljót í miðbæinn? Det vet jag inte. Jag prövar att kre hurtigt, men det stadig trafik. Måske bliver vi lidt forsinket. Ókei, allt í lagi. Þolinmæði. Þetta ekki þér að kenna. Ja, dessvärre det stan i dag. Det dæge med mycket trafik. Ókei, allt í lagi. Þolinmæði. Þetta ekki þér að kenna. Ja, dessvärre det stan i dag. Det dæge med mycket trafik. Má ég koma borð núna? Ég með miða. Ja, selvfølgelig. Stigpi. Find en sitteplats. Jag undskilder forsinkelsen. Má ég koma borð núna? Ég með miða. Ja, selvfølgelig. Stigpi. Find en sitteplats. Jag undskilder forsinkelsen. Hafðu ekki áhyggjur. Takk. Allavega veit ég núna hvað í gangi. Vilker vores arbeid, men nogle gange det eksterne problemer. Hafðu ekki áhyggjur. Takk. Allavega veit ég núna hvað í gangi. Vilker vores arbeid, men nogle gange det eksterne problemer. Ég skil. Takk aftur fyrir upplýsingarnar. Selv tak. Sæt bare net. Vi lykker træne. Ég skil. Takk aftur fyrir upplýsingarnar. Selv tak. Sæt bare net. Vi lykker træne. Góðan dag. Það komið að mér. Ég með númera 35. God dag, så vi. Ja, kom frem. Sæt her, tak. Hvordan kan jeg hjælpe dem? Góðan dag. Það komið að mér. Ég með númera 35. God dag, så vi. Ja, kom frem. Sæt her, tak. Hvordan kan jeg hjælpe dem? Góðan dag. Mig langar að gera greiðslu. Ég þarf að borga leiguna fyrir húsið mitt. Meget fint. En betaling for husleje. Det en konto i Danmark, ikke sant? Góðan dag. Mig langar að gera greiðslu. Ég þarf að borga leiguna fyrir húsið mitt. Meget fint. En betaling for husleje. Det en konto i Danmark, ikke sant? Já, þetta reikningur á Íslandi. Þetta reikningur leigusala. Ég borga hann í hverju mánuði. Perfekt. For at foretække betalingen har jeg først brug for deres legitimation. Tak. Já, þetta reikningur á Íslandi. Þetta reikningur leigusala. Ég borga hann í hverju mánuði. Perfekt. For at foretække betalingen har jeg først brug for deres legitimation. Tak. Já, auðvitað. Gjörðu svo vel. Hér eru skilríkin mín. Tak. Jeg tjekker. Meget fint. Så vi Hansen. Korrekt. Nu har jeg brug for oplysningerne om ytterligere konto. Já, auðvitað. Gjörðu svo vel. Hér eru skilríkin mín. Tak. Jeg tjekker. Meget fint. Så vi Hansen. Korrekt. Nu har jeg brug for oplysningerne om ytterligere konto. Já, ég skrifaði allt hérna á blað. IBAN-númerið og nafn viðkomandi. Það ekki? Precis. Jeg har brug for det fulde IBAN-nummer og for- og efternamn kontoens eier. Já, ég skrifaði allt hérna á blað. IBAN-númerið og nafn viðkomandi. Það ekki? Precis. Jeg har brug for det fulde IBAN-nummer og for- og efternamn kontoens eier. Gjörðu svo vel, blaðið. Hér IBAN, nafn eigandans og upphæðin sem á að borga.
Það eru 95.000 krónur. Mikið fint, takk. Ég tjekkir upplýsningin. IBAN. Navn. Belp 6.500 krónur. Skirti att angive betalingssegin. Det nyttigt för huslegin. Gjörðu svo vel, blaðið. Hér er IBAN, nafn eigandans og upphæðin sem á að borga. Það eru 95.000 krónur. Mikið fint, takk. Ég tjekkir upplýsningin. IBAN. Navn. Belp 6.500 krónur. Skirti att angive betalingssegin. Det nyttigt för huslegin. Já, vinsamlegast. Skrifaður leiga apríl og nafni mitt, Sóley Garcia. Perfekt. Sag, huslegi april. Sofi Hansen. Kontrollernu herp skærmen. Upplýsningarnir korrekti. IBAN, nafn og belp. Já, vinsamlegast. Skrifaður leiga apríl og nafni mitt, Sóley Garcia. Perfekt. Sag, huslegi april. Sofi Hansen. Kontrollernu herp skærmen. Upplýsningarnir korrekti. IBAN, nafn og belp. Leyfðu mér að sjá. Já, IBAN er rétt, nafnið er rétt og upphæðin 95.000 krónur er rétt. Allt rétt. Mikið fint. Svoritækir ég betalinginu. Utfrt. Betalingin get ígenum. Leyfðu mér að sjá. Já, IBAN er rétt, nafnið er rétt og upphæðin 95.000 krónur er rétt. Allt rétt. Mikið fint. Svoritækir ég betalinginu. Utfrt. Betalingin get ígenum. Gott. Kærar þakkir. Þetta var fljótlegt. Þarf ég að skrifa undir eitthvað? Nei, det ikke nødvendigt at underskrive. Skirti en kopi, en kvittering for betalingen. Gott. Kærar þakkir. Þetta var fljótlegt. Þarf ég að skrifa undir eitthvað? Nei, det ikke nødvendigt at underskrive. Skirti en kopi, en kvittering for betalingen. Já, takk. Ég vil fá kvittun fyrir leigugreiðslunni. Selvfølgelig. Her kvitteringen for betalingen. Har brug for at gre andet I dag. Já, takk. Ég vil fá kvittun fyrir leigugreiðslunni. Selvfølgelig. Her kvitteringen for betalingen. Har brug for at gre andet I dag. Nei, ekkert annað í dag. Bara þetta. Kærar þakkir fyrir hjálpina þína. Selv tak, Sofi. Det var en fornøjelse at hjælpe dem. God dag til dem. Nei, ekkert annað í dag. Bara þetta. Kærar þakkir fyrir hjálpina þína. Selv tak, Sofi. Det var en fornøjelse at hjælpe dem. God dag til dem. Hæ Markus, góðan dag. Færð þú þér líka kaffi? Hej Sofi, god dag. Ja, jeg har brug for en kaffe for at starte mandagen godt. Hvordan var din weekend? Hæ Markus, góðan dag. Færð þú þér líka kaffi? Hej Sofi, god dag. Ja, jeg har brug for en kaffe for at starte mandagen godt. Hvordan var din weekend? Góð, róleg. Ég hvíldi mig. Og þín? Hefurðu heyrt fréttirnar? Þeir ætla að loka götu í miðbænum fyrir bílaumferð. Ja, jeg læste dette avisen. Hovedgaten I centrum, ikke. Styrket. Góð, róleg. Ég hvíldi mig. Og þín? Hefurðu heyrt fréttirnar? Þeir ætla að loka götu í miðbænum fyrir bílaumferð. Ja, jeg læste dette avisen. Hovedgaten I centrum, ikke. Styrket. Já, hún. Henni verður lokað fyrir bílaumferð helgar, held ég. Hvað finnst þér? Jeg ikke sikker. Jeg lidt I tvivl.
Jag vet inte om det är en god idé. Já, hún. Henni verður lokað fyrir bílaumferð helgar. Held ég. Hvað finnst þér? Jag är inte säker. Jag är lite i tvivl. Jag vet inte om det är en god idé. Já. Af hverju? Mér finnst það fínt fyrir gangandi vegfarendur og fyrir búðirnar. Ja, för att det är rart. Men jag tänker på trafiken i de andra närliggande gator. Já. Af hverju? Mér finnst það fínt fyrir gangandi vegfarendur og fyrir búðirnar. Ja, för att det är rart. Men jag tänker på trafiken i de andra närliggande gator. Auðvitað, það er vandamál. Ef þú lokar einni götu, fara bílarnir í aðrar götur. Precis. Och de andra gator är alldeles fullta av bilar. Mycket blir det för mycket trafik. Auðvitað, það er vandamál. Ef þú lokar einni götu, fara bílarnir í aðrar götur. Precis. Och de andra gator är alldeles fullta av bilar. Mycket blir det för mycket trafik. Það gæti verið. En fyrir búðirnar í miðbænum er það gott. Fleira fólk á gangi kaupi meira. Ja, för butiken och kaféerna är det positivt. Flera människor, dyrker, flera kunder. Það gæti verið. En fyrir búðirnar í miðbænum er það gott. Fleira fólk á gangi kaupi meira. Ja, för butiken och kaféerna är det positivt. Flera människor, dyrker, flera kunder. En fyrir fólki sem býr þarna eða þarf að fara á bíl, þá er það vandamál. Självförkelig, det är sant. Det är god och derlegting. Vem se, hvordan det fungerar. En fyrir fólki sem býr þarna eða þarf að fara á bíl, þá er það vandamál. Självförkelig, det är sant. Det är god och derlegting. Vem se, hvordan det fungerar. Kannski hefur borgin áætlun fyrir umferðina. Eða kannski verða fleiri strætóferðir. Låt oss be det. Ellers är det ett stort problem. Tæger du ofta in till centrum i weekenden? Kannski hefur borgin áætlun fyrir umferðina. Eða kannski verða fleiri strætóferðir. Låt oss be det. Ellers är det ett stort problem. Tæger du ofta in till centrum i weekenden? Stundum já, ég fer í göngutúr. En ég fer með strætó, ekki á bíl. Þannig að fyrir mig breytist ekki mikið. Jag brukar några gånger bilen. Jag ser på alternativ väg. Här är min kaffe. Stundum já, ég fer í göngutúr. En ég fer með strætó, ekki á bíl. Þannig að fyrir mig breytist ekki mikið. Jag brukar några gånger bilen. Jag ser på alternativ väg. Här är min kaffe. Hér er líka mitt. Jæja, við sjáum hvað gerist með þessa lokuðu götu. Við tölum það síðar. Ja. Nu tæger jag kaffen med till mitt bord. Jag har ett viktigt möte. Hér er líka mitt. Jæja, við sjáum hvað gerist með þessa lokuðu götu. Við tölum það síðar. Ja. Nu tæger jag kaffen med till mitt bord. Jag har ett viktigt möte. Ókei. Ég hef líka mikið að gera í dag. Gangi þér vel á fundinum. Tack. God arbetsdag till dig också. Vi ses senare. Hej. Ókei. Ég hef líka mikið að gera í dag. Gangi þér vel á fundinum. Tack. God arbetsdag till dig också. Vi ses senare. Hej. Hæ, gott kvöld. Mig langar að biðja upplýsingar fyrir ferðamenn. Vinsamlegast. God aften, självförkelig. Bara sig till. Hvað har du bruk för att vit? Hæ, gott kvöld. Mig langar að biðja upplýsingar fyrir ferðamenn. Vinsamlegast. God aften, självförkelig. Bara sig till. Hvað har du bruk för att vit? Vinir mínir koma í heimsókn helgina. Þeir koma frá öðrum bæ. Ah, hvor deiligt.
Och det sker i dir till. Hvað det kan leve eller beske med dem. Vinir mínir koma í heimsókn helgina. Þeir koma frá öðrum bæ. Hvor deiligt. Och det sker i dir till. Hvað det kan leve eller beske med dem. Já, einmitt. Þeir koma á föstudagskvöldi og fara á sunnudagseftirmiðdegi. Mig langar að gera eitthvað áhugavert. Forstet. Hvað kan deres venner leite at lev? Kultur, mat, dyr, butikker. Já, einmitt. Þeir koma á föstudagskvöldi og fara á sunnudagseftirmiðdegi. Mig langar að gera eitthvað áhugavert. Forstet. Hvað kan deres venner leite at lev? Kultur, mat, dyr, butikker. Tja, þeim finnst svolítið af öllu gaman. Að heimsækja mikilvæga staði, en líka að ganga og borða hefðbundin mat. Okej, ett varierat programs. Kender det allerit bien, eller det första gång? Tja, þeim finnst svolítið af öllu gaman. Að heimsækja mikilvæga staði, en líka að ganga og borða hefðbundin mat. Okej, ett varierat programs. Kender det allerit bien, eller det första gång? Þetta í fyrsta skipti þeirra. Mig langar að sýna þeim mikilvægustu hlutina. Perfekt. Till första gång kan I tage en guide tur I centrum. Ser det viktigaste ting och lærer historien att kende. Þetta í fyrsta skipti þeirra. Mig langar að sýna þeim mikilvægustu hlutina. Perfekt. Till första gång kan I tage en guide tur I centrum. Ser det viktigaste ting och lærer historien att kende. Leiðsögn hljómar eins og góð hugmynd. Tekur hún langan tíma? Normalt varer den 2 timer. Den interessant. Her ett ark med tiden. Leiðsögn hljómar eins og góð hugmynd. Tekur hún langan tíma? Normalt varer den 2 timer. Den interessant. Her ett ark med tiden. Takk. Þarf ég að bóka fyrir leiðsögnina? Ja, det bästa bok. I säger I weekenden. Det kan ringe eller boka på internetet. Takk. Þarf ég að bóka fyrir leiðsögnina? Ja, det bästa bok. I säger I weekenden. Det kan ringe eller boka på internetet. Allt í lagi, ég skoða blaðið. Eitthvert áhugavert safn núna? Ja, det en malerutstilling på Statens museum for kunst. Den mycket smuk. Quiz det kan lite kunst. Allt í lagi, ég skoða blaðið. Eitthvert áhugavert safn núna? Ja, det en malerutstilling på Statens museum for kunst. Den mycket smuk. Quiz det kan lite kunst. Já, þeim líkar list. Listasafn Íslands, ok. Og til að ganga og borða? Tildur omrtet ved havnen smukt. Til at spise nyhavnomrtet bergt for kavier og góð spisesteder. Já, þeim líkar list. Listasafn Íslands, ok. Og til að ganga og borða? Tildur omrtet ved havnen smukt. Til at spise nyhavnomrtet bergt for kavier og góð spisesteder. Grjótaþorpið, já, ég þekki nafnið. Við förum þangað. Aðrar hugmyndir? Jeg kan tage op rundt for at se bien ovenfra. Det smukt ved solnedgang. Her et kort over bien. Grjótaþorpið, já, ég þekki nafnið. Við förum þangað. Aðrar hugmyndir? Jeg kan tage op rundt for at se bien ovenfra. Det smukt ved solnedgang. Her et kort over bien. Takk fyrir allar þessar hugmyndir. Kortið mjög gagnlegt. Nú get ég skipulagt fína helgi. Kærar þakkir. Selv tak. Vi her for at hjælpe. Jeg ber, deres venner kan lete våre spi. God aften. Takk fyrir allar þessar hugmyndir. Kortið mjög gagnlegt. Nú get ég skipulagt fína helgi. Kærar þakkir. Selv tak. Vi her for at hjælpe. Jeg ber, deres venner kan lete våre spi.
God aften. Hæ, góðan dag. Getið þið hjálpað mér með fartölvuna mína? God dag. Selvfølgelig. Fortæl. Hvilket problem har computeren? Hæ, góðan dag. Getið þið hjálpað mér með fartölvuna mína? God dag. Selvfølgelig. Fortæl. Hvilket problem har computeren? Undanfarna daga hefur hún verið mjög hæg. Hún er hæg þegar kveikt er á henni. Stundum býð ég í 5 mínútur. Jeg forst. Den meget langsom i starten. Og bagefter, når den tegnet, den stadig langsom. Undanfarna daga hefur hún verið mjög hæg. Hún er hæg þegar kveikt er á henni. Stundum býð ég í 5 mínútur. Jeg forst. Den meget langsom i starten. Og bagefter, når den tegnet, den stadig langsom. Já, líka eftir á. Forritin eru hæg. Stundum frýs allt. Okay, den langsom og fryser. Har disset merkelige beskeder på skærmen? Já, líka eftir á. Forritin eru hæg. Stundum frýs allt. Okay, den langsom og fryser. Har disset merkelige beskeder på skærmen? Nei, engin skrítin skilaboð. En internetið er líka hægt á þessari tölvu. Á öðrum tölvum er það í lagi. Jeg forstår. Langsom i starten, langsom med programmer, langsom med internettet. Hvor lenge har den vært stand? Har det installeret noe nytt? Nei, engin skrítin skilaboð. En internetið er líka hægt á þessari tölvu. Á öðrum tölvum er það í lagi. Jeg forstår. Langsom i starten, langsom med programmer, langsom med internettet. Hvor lenge har den vært stand? Har det installeret noe nytt? Hún hefur verið svona í viku. Ég man ekki eftir að hafa sett upp ný forrit. Kanski uppfærsla. Det kan skildes forskellige ting. Måske det ikke plads på harddisken. Eller måske det en virus. Vi skal tjekke det. Hún hefur verið svona í viku. Ég man ekki eftir að hafa sett upp ný forrit. Kanski uppfærsla. Det kan skildes forskellige ting. Måske det ikke plads på harddisken. Eller måske det en virus. Vi skal tjekke det. Já, þess vegna er ég hér. Getið þið athugað hana? Ég nota tölvuna til að læra og vinna. Svona er þetta erfitt. Ja, selvfølgelig. Vi kan lave en fullt kontroll for at se hvad problemet er. Já, þess vegna er ég hér. Getið þið athugað hana? Ég nota tölvuna til að læra og vinna. Svona er þetta erfitt. Ja, selvfølgelig. Vi kan lave en fullt kontroll for at se hvad problemet er. Og hvað tekur langan tíma að athuga? Og hvað kostar athugunin? Kontrollen tager en 11 dag. Det afhænger af hvor traft vi har. Kontrollen koster 250 kroner. Og hvað tekur langan tíma að athuga? Og hvað kostar athugunin? Kontrollen tager en 11 dag. Det afhænger af hvor traft vi har. Kontrollen koster 250 kroner. Og ef þið finnið vandamálið, segið þið mér þá hvað kostar að gera við það. Prices. Først tjekker vi. Så ringer vi til dem. Vi forklarer problemet, og hvad reparationen koster. Og ef þið finnið vandamálið, segið þið mér þá hvað kostar að gera við það. Prices. Først tjekker vi. Så ringer vi til dem. Vi forklarer problemet, og hvað reparationen koster. Og ég ákveð svo hvort ég vil láta gera við hana. Ja. Det beslutter, om det vil acceptere reparationsprisen. Hvis det for den repareret her, det 250 kroner for kontrollen inkluderet i den endelige pris. Hvis det ikke for den repareret, betaler det kun til 250 kroner for kontrollen. Og ég ákveð svo hvort ég vil láta gera við hana. Ja. Det beslutter, om det vil acceptere reparationsprisen.
Kviste för den reparerat här. Det 250 kronor för kontrollen inkluderat i den endelige pris. Kviste icke för den reparerat. Betalar det kunde 250 kronor för kontrollen. Mér finnst það sanngjarnt. Ég vil vita hvað að henni og hvað það kostar áður en ég ákveð. Má ég skilja tölvuna eftir núna? Ja, selvfølgelig. Det skal skrive deres opplysninger her. Navn, telefon. Og kort beskriv problemet. Mér finnst það sanngjarnt. Ég vil vita hvað að henni og hvað það kostar áður en ég ákveð. Má ég skilja tölvuna eftir núna? Ja, selvfølgelig. Det skal skrive deres opplysninger her. Navn, telefon. Og kort beskriv problemet. Frábært. Ég skrifa strax. Þarf ég líka að skilja hleðslutækið eftir? Ja, takk, efterlaat computeren met dens oplader. Vi giver dem en kvittering. Vi ringer til dem, nu vi vet hvað problemet er. Frábært. Ég skrifa strax. Þarf ég líka að skilja hleðslutækið eftir? Ja, takk, efterlaat computeren met dens oplader. Vi giver dem en kvittering. Vi ringer til dem, nu vi vet hvað problemet er. Hæ Karl. Gott kvöld. Ert þú líka á leiðinni heim núna? Hei Sofi. Ja, ég tækir hjem nu. Sikke en lang dag. Hvordan har du det? Hæ Karl. Gott kvöld. Ert þú líka á leiðinni heim núna? Hei Sofi. Ja, ég tækir hjem nu. Sikke en lang dag. Hvordan har du det? Fínt, venjulegur dagur. Heyrðu Karl, afsakið, má ég segja þér eitthvað stutt? Selvfølgelig, seg frem Sofi. Det et problem. Fínt, venjulegur dagur. Heyrðu Karl, afsakið, má ég segja þér eitthvað stutt? Selvfølgelig, seg frem Sofi. Det et problem. Nei, ekkert almennt vandamál. Þetta varðandi hávaða, á nóttunni. Stig. Fra min leilighet. Ég ber ikke, ég generer. Nei, ekkert almennt vandamál. Þetta varðandi hávaða, á nóttunni. Stig. Fra min leilighet. Ég ber ikke, ég generer. Tja, síðustu kvöld, hef ég heyrt tónlistina eða sjónvarpið svolítið hátt frá íbúðinni þinni. Nei ja. Meget hit. Og cirka hvorn fer du stien? Tja, síðustu kvöld, hef ég heyrt tónlistina eða sjónvarpið svolítið hátt frá íbúðinni þinni. Nei ja. Meget hit. Og cirka hvorn fer du stien? Venjulega seint, eftir miðnætti. Kannski í kringum 1 nóttina. Undskyld Sofi. Ég tróði ikke. Det kunne res meget. Nogle gange ser jeg en filmsend, når jeg kommer hjem fra arbeid. Venjulega seint, eftir miðnætti. Kannski í kringum 1 nóttina. Undskyld Sofi. Jeg tróði ikke. Det kunne res meget. Nogle gange ser jeg en filmsend, når jeg kommer hjem fra arbeid. Ég skil. Vandamálið að ég fer mjög snemma á fætur á morgnana til að vinna. 6:30. Selvfølgelig, jeg forstår. Og hvis fjernsynet hit på det tidspunkt, kan du ikke sove ordentligt. Ég skil. Vandamálið að ég fer mjög snemma á fætur á morgnana til að vinna. 6:30. Selvfølgelig, jeg forstår. Og hvis fjernsynet hit på det tidspunkt, kan du ikke sove ordentligt. Einmitt. Ég heyri hljóðið og á erfitt með að sofna. Det ég meget ked af, Sofi. Virkelig. Jeg vil ikke forstyrre. Nogle gange lægger jeg ikke mærke til lydstyrken. Einmitt. Ég heyri hljóðið og á erfitt með að sofna. Det ég meget ked af, Sofi. Virkelig. Jeg vil ikke forstyrre. Nogle gange lægger jeg ikke mærke til lydstyrken. Ekki hafa áhyggjur. Þess vegna segi ég þér þetta rólega.
Gætirðu, vinsamlegast, lækkað aðeins hljóðstyrkin eftir miðnætti. Sérstaklega yfir vikuna. Ja, selvfølgelig. Helt sikkert. Jeg kan skru ned for liten. Eller jeg kan bruke hovedtelefoner. Hvis det meget sent. Ekki hafa áhyggjur. Þess vegna segi ég þér þetta rólega. Gætirðu, vinsamlegast, lækkað aðeins hljóðstyrkin eftir miðnætti. Sérstaklega yfir vikuna. Ja, selvfølgelig. Helt sikkert. Jeg kan skru ned for liten. Eller jeg kan bruke hovedtelefoner. Hvis det meget sent. Að nota heyrnartól er góð hugmynd. Eða bara lækka aðeins. Takk. Ja, ja. Jeg vil være mere opmærksom på lydstyrken om natten. Vær rolig. Jeg beklager uleiligheden. Að nota heyrnartól er góð hugmynd. Eða bara lækka aðeins. Takk. Ja, ja. Jeg vil være mere opmærksom på lydstyrken om natten. Vær rolig. Jeg beklager uleiligheden. Kærar þakkir, Karl. Ég skil ólíka tíma, en svefn er mikilvægur. Du har ret. Tak for det du sagde det på en venlig måde. Det den bestemte mellem naboer. Kærar þakkir, Karl. Ég skil ólíka tíma, en svefn er mikilvægur. Du har ret. Tak for det du sagde det på en venlig måde. Det den bestemte mellem naboer. Já, ég vil líka frekar tala rólega. Takk fyrir að skilja. Selv tak. Så vi. Selvfølgelig. Skotnat og vi ses i morgen. Já, ég vil líka frekar tala rólega. Takk fyrir að skilja. Selv tak. Så vi. Selvfølgelig. Skotnat og vi ses i morgen. Góðan dag. Má ég biðja upplýsingar? Godt dag. Bare se til. Hvaðan skipti? Góðan dag. Má ég biðja upplýsingar? Godt dag. Bare se til. Hvaðan skipti? Ég þarf að sækja ábyrgðarbréf. Ég er með þetta blað sem ég fann í póstinum. Meget fint. Giv mig sedlen. Tak. Jeg har også brug for deres legitimation. Ég þarf að sækja ábyrgðarbréf. Ég er með þetta blað sem ég fann í póstinum. Meget fint. Giv mig sedlen. Tak. Jeg har også brug for deres legitimation. Já, auðvitað. Hér er blaðið og skilríkin mín. Tak. Jeg tjekker. Så vi Hansen. Vent et øjeblik. Jeg går ud og finder deres brev. Værsgo. Underskriv her. Tak. Já, auðvitað. Hér er blaðið og skilríkin mín. Tak. Jeg tjekker. Så vi Hansen. Vent et øjeblik. Jeg går ud og finder deres brev. Værsgo. Underskriv her. Tak. Frábært. Búið. Kærar þakkir. Selv tak. Har det brug for andet? Frábært. Búið. Kærar þakkir. Selv tak. Har det brug for andet? Já, fyrst ég er hérna, langar mig að senda pakka. Má ég biðja upplýsingar? Selvfølgelig. Fortal. Hvað vildi vit? Hvor vildi sende pakken hen? Já, fyrst ég er hérna, langar mig að senda pakka. Má ég biðja upplýsingar? Selvfølgelig. Fortal. Hvað vildi vit? Hvor vildi sende pakken hen? Ég vil senda þennan pakka. Þetta er bók. Ég vil senda hana til Akureyrar, á Íslandi. Godt. En pakke til hus. Skipti en normal forsendelse eller en mere sikker eller hurtig forsendelse. Ég vil senda þennan pakka. Þetta er bók. Ég vil senda hana til Akureyrar, á Íslandi. Godt. En pakke til hus. Skipti en normal forsendelse eller en mere sikker eller hurtig forsendelse. Ég er ekki í miklum flýti.
En ég vil vera viss að hann komist á leiðarenda. Hverjir eru möguleikarnir? Det forskellige muligheter. Standardpakken billigere. Ankommer 3-5 dage. Expresspakken ankommer hurtigere. Peikt 11-3 dage. Det har en kode til at spår hvor pakken Ég ekki í miklum flýti. En ég vil vera viss að hann komist á leiðarenda. Hverjir eru möguleikarnir? Det forskellige muligheter. Standardpakken billigere. Ankommer 3-5 dage. Expresspakken ankommer hurtigere. Peikt 11-3 dage. Det har en kode til at spår hvor pakken Og ábyrgðarsending. Hver er munurinn? Det anbefalede brev kræver underskrift fra modtageren. Har det bevis for at det ankommet. Det har også en sporingskode. Og ábyrgðarsending. Hver er munurinn? Det anbefalede brev kræver underskrift fra modtageren. Har det bevis for at det ankommet. Det har også en sporingskode. Þessi bók er létt. Ég vil frekar hafa sönnun fyrir afhendingu. Hefur venjulegur pakki sönnun? Standardpakken har koden, men der kræves ikke alltid underskrift. Det afhænger af størrelsen. Hvis det vil have sikker underskrift, anbefalet brev bedst. Þessi bók er létt. Ég vil frekar hafa sönnun fyrir afhendingu. Hefur venjulegur pakki sönnun? Standardpakken har koden, men der kræves ikke alltid underskrift. Det afhænger af størrelsen. Hvis det vil have sikker underskrift, anbefalet brev bedst. Ég skil. Og hvað kostar að senda það sem ábyrgðarsendingu? Svona það bil. Prisen afhænger af vægten. Hvis den vejer mindre end 500 gram, koster det cirka 70-90 kroner. Hvis den vejer mellem 500 gram og 1 kilo, koster det cirka 100-120 kroner. Det ankommer peikt 3 dage. Ég skil. Og hvað kostar að senda það sem ábyrgðarsendingu? Svona það bil. Prisen afhænger af vægten. Hvis den vejer mindre end 500 gram, koster det cirka 70-90 kroner. Hvis den vejer mellem 500 gram og 1 kilo, koster det cirka 100-120 kroner. Det ankommer peikt 3 dage. Ég held að þessi möguleiki sé góður. Þarf ég að nota sérstakt umslag eða mitt í lagi? Þarf ég að skrifa eitthvað? Det kan bruge deres egen kuvert, hvis den lukket godt. Det skal skrive deres oplysninger, afsender og modtagerens oplysninger, modtager, pen blanket, som vi giver dem. Svejer vi pakken, fortæller dem den nøjagtige pris og giver dem kvitteringen med koden. Ég held að þessi möguleiki sé góður. Þarf ég að nota sérstakt umslag eða mitt í lagi? Þarf ég að skrifa eitthvað? Det kan bruge deres egen kuvert, hvis den lukket godt. Det skal skrive deres oplysninger, afsender og modtagerens oplysninger, modtager, pen blanket, som vi giver dem. Svejer vi pakken, fortæller dem den nøjagtige pris og giver dem kvitteringen med koden. Frábært. Ég held ég geri það svona. Ég sendi það sem ábyrgðarsendingu. Kærar þakkir fyrir að útskýra allt svona vel. Selv tak. Det det, vi her for. Hvis det vil sende den nu, skriv mig pakken, og jeg giver dem blanketten. Frábært. Ég held ég geri það svona. Ég sendi það sem ábyrgðarsendingu. Kærar þakkir fyrir að útskýra allt svona vel. Selv tak. Det det, vi her for. Hvis det vil sende den nu, skriv mig pakken, og jeg giver dem blanketten. Góðan dag. Ert þú Freyr, bifvélavirkinn? God dag. Ja, det mig. Har det brug for hjælp? Har det problemer med bilen? Góðan dag. Ert þú Freyr, bifvélavirkinn? God dag. Ja, det mig. Har det brug for hjælp? Har det problemer med bilen? Já, bíllinn minn gefur frá sér skrítið hljóð undanfarna daga. Ég hef smá áhyggjur.
Ég fóstr. Fortell mig, vilken typ bil det är? Og hvorn fer det den? Já, bíllinn minn gefur frá sér skrítið hljóð undanfarna daga. Ég hef smá áhyggjur. Jeg fóstr. Fortell mig, vilken typ bil det är? Og hvorn fer det den? Það er hljóð eins og flaut, málmhljóð. Ég heyri það þegar ég bremsa. En metallis peipen, när det bremser. Hvernig det alltid eller kun nokli gang? Það er hljóð eins og flaut, málmhljóð. Ég heyri það þegar ég bremsa. En metallis peipen, när det bremser. Hvernig det alltid eller kun nokli gang? Ég held að það gerist næstum alltaf. Sérstaklega ef ég bremsa svo lítið fast. Ég held að hljóðið komi frá framhjólunum. Jeg fóstr. Peipen när det bremser, måske fra forhjulene. Normalt det et problem med bremseklotserne. Ég held að það gerist næstum alltaf. Sérstaklega ef ég bremsa svo lítið fast. Ég held að hljóðið komi frá framhjólunum. Jeg fóstr. Peipen när det bremser, måske fra forhjulene. Normalt det et problem med bremseklotserne. Og er hættulegt að keyra svona. Ég nota bílinn til að fara í vinnuna. Se, quiz liten kommer fra bremserne. Det viktigt at det tjekket med det samme. Bremserne meget viktige for sikkerheten. Det best ikke at vente. Og er hættulegt að keyra svona. Ég nota bílinn til að fara í vinnuna. Se, quiz liten kommer fra bremserne. Det viktigt at det tjekket med det samme. Bremserne meget viktige for sikkerheten. Det best ikke at vente. Mig grunaði það. Þess vegna kom ég hingað strax. Getið þið athugað bílinn, vinsamlegast? Ja, selvfølgelig kan vi tjekke den. Vi skalfte bilen op og se hjulene for at se, hvordan bremseklotserne har det. Mig grunaði það. Þess vegna kom ég hingað strax. Getið þið athugað bílinn, vinsamlegast? Ja, selvfølgelig kan vi tjekke den. Vi skalfte bilen op og se hjulene for at se, hvordan bremseklotserne har det. Og hafið þið tíma í dag? Eða þarf ég að panta tíma annan dag? Lige nu vi ved at afslutte et stikkearbeid. Men hvis det kan efterlade bilen her, kan vi tjekke den i formiddag eller i eftermiddag. Og hafið þið tíma í dag? Eða þarf ég að panta tíma annan dag? Lige nu vi ved at afslutte et stikkearbeid. Men hvis det kan efterlade bilen her, kan vi tjekke den i formiddag eller i eftermiddag. Þarf ég að skilja bílinn eftir hér? Get ég ekki beðið á meðan þið athugið hann? Det tager tid at tjekke bremserne grundigt. Det bedst, hvis det efterlader bilen her i et par timer. Kan vi tjekke den grundigt og fortelle dem, hvad problemet er. Þarf ég að skilja bílinn eftir hér? Get ég ekki beðið á meðan þið athugið hann? Det tager tid at tjekke bremserne grundigt. Det bedst, hvis det efterlader bilen her i et par timer. Kan vi tjekke den grundigt og fortelle dem, hvad problemet er. Allt í lagi. Ég vil frekar að þið athugið hann vel. Hefurðu hugmynd hvað það gæti verið? Eða hvað kostar að gera við það? Sannsynligvis, ut fra hvað det forteller, bremseklotserne slitte. Det skal skiftes. Nogle gange skal man og skifte bremseskiverne. Allt í lagi. Ég vil frekar að þið athugið hann vel. Hefurðu hugmynd hvað það gæti verið? Eða hvað kostar að gera við það? Sannsynligvis, ut fra hvað det forteller, bremseklotserne slitte. Det skal skiftes. Nogle gange skal man og skifte bremseskiverne. Og kostar mikið að skipta bremsuborða? Bara til að fá hugmynd. At skifte forreste bremseklotser koster cirka 1000 eller 1500 kroner. Det afhænger af bilmodellen. Hvis skiverne og skal skiftes, koster det mere. Og kostar mikið að skipta bremsuborða? Bara til að fá hugmynd. At skifte forreste bremseklotser koster cirka 1000 eller 1500 kroner. Det afhænger af bilmodellen. Hvis skiverne og skal skiftes, koster det mere.
Ókei. Öryggið er mikilvægast. Skil ég þá bílinn eftir núna? Ja. Låt mig funklerne och deras telefonnummer. Snart vi har tjekket, ringer vi till dem. Vi förklarar problemet och giver dem den prispris, för vi utför arbetet. Är det i orden? Ókei. Öryggið er mikilvægast. Skil ég þá bílinn eftir núna? Ja. Låt mig funklerne och deras telefonnummer. Snart vi har tjekket, ringer vi till dem. Vi förklarar problemet och giver dem den prispris, för vi utför arbetet. Är det i orden? Já, mér finnst það frábært. Þannig veit ég hvað ég á að gera. Ég læt þig fá lyklana og númerið mitt. Super. Bara rolig, vi tjekker snart och ringer till dem. Här är en kvittering för att de har efterlatt bilen. Já, mér finnst það frábært. Þannig veit ég hvað ég á að gera. Ég læt þig fá lyklana og númerið mitt. Super. Bara rolig, vi tjekker snart och ringer till dem. Här är en kvittering för att de har efterlatt bilen. Hæ, góðan dag. Afsakið, vinnur þú hérna fyrir handverksmarkaðinn? God dag. Ja, jag är David, jag vet informationsstanden. Kan jag hjälpa dem? Hæ, góðan dag. Afsakið, vinnur þú hérna fyrir handverksmarkaðinn? God dag. Ja, jag är David, jag vet informationsstanden. Kan jag hjälpa dem? Ég sá skiltin fyrir handverksmarkaðinn sem byrjar í dag. Ég kom til að skoða. Mig langar í nokkrar upplýsingar. Självförkelig. Det var gott, det kom. Det är många ting att leva på markedet. Hvað vill de gerne vit? Ég sá skiltin fyrir handverksmarkaðinn sem byrjar í dag. Ég kom til að skoða. Mig langar í nokkrar upplýsingar. Självförkelig. Det var gott, det kom. Det är många ting att leva på markedet. Hvað vill de gerne vit? Mig langar að vita hvað er hægt að gera, fyrir utan búðir handverksfólksins. Og opnunatímana, vinsamlegast. Fint nog. Utöver båtarna är det demonstrationer av hantverk, keramik, lighter. Det är lägeforbörn om eftermiddagen. Och musik om aftonen. Mig langar að vita hvað er hægt að gera, fyrir utan búðir handverksfólksins. Og opnunatímana, vinsamlegast. Fint nog. Utöver båtarna är det demonstrationer av hantverk, keramik, lighter. Det är lägeforbörn om eftermiddagen. Og musik om aftonen. Fín dagskrá. Er til blað með tímasetningum fyrir allt? Ja, självförkelig. Här är detta ark. Här står hela programmet. Tider forelägg, demonstrationer, musik. Fín dagskrá. Er til blað með tímasetningum fyrir allt? Ja, självförkelig. Här är detta ark. Här står hela programmet. Tider forelägg, demonstrationer, musik. Frábært, kærar þakkir. Ég sé að þetta byrjar í dag, laugardagsmorgun. Hvað opna búðirnar? Hantverkernes båtar klokken 11 om formiddagen. Det håller bent i dag intill klokken 10 om aftonen. I morgen, dag, byrjar det om morgenen intill middag. Frábært, kærar þakkir. Ég sé að þetta byrjar í dag, laugardagsmorgun. Hvað opna búðirnar? Hantverkernes båtar klokken 11 om formiddagen. Det håller bent i dag intill klokken 10 om aftonen. I morgen, dag, byrjar det om morgenen intill middag. Frábært. Í dag til 10 og á morgun að morgni. Og leikirnir fyrir börnin. Hvað gera þau? Ég á barnabörn. Det är ansiktsmaling, en workshop till att leva armband och en till att lägga medler. Det är gratis. Det startar klokken 5 om eftermiddagen. Här platsen. Frábært. Í dag til 10 og á morgun að morgni. Og leikirnir fyrir börnin. Hvað gera þau?
Ég á barnabörn. Det är ansiktsmaling, en workshop till att leva armband och en till att lägga medler. Det är gratis. Det startar klockan 5 om eftermiddagen. Her platsen. Hvað gaman. Barnabörnunum mínum mun líka það mjög vel. Og tónlistin kvöldið. Hvers konar tónlist það? I aften klockan 9 det ett band. Der spiller folkemusik. I morgen formiddag det ett musikkorps. Der spiller for markedet. Det finner allt skrivet parket. Hvað gaman. Barnabörnunum mínum mun líka það mjög vel. Og tónlistin kvöldið. Hvers konar tónlist það? I aften klockan 9 det ett band. Der spiller folkemusik. I morgen formiddag det ett musikkorps. Der spiller for markedet. Det finner allt skrivet parket. Þjóðlaga tónlist og lúðrasveit. Hljómar skemmtilega. Mikilvæg spurning. Borgar maður inn á markaðinn? Nej, ingången till markedet gratis. Det kan grund. Kicka på derne och lyssna till musiken utan att betala. Þjóðlaga tónlist og lúðrasveit. Hljómar skemmtilega. Mikilvæg spurning. Borgar maður inn á markaðinn? Nej, ingången till markedet gratis. Det kan grund. Kicka på derne och lyssna till musiken utan att betala. Og viðburðir eins og leikir fyrir börn eða tónlistin. Det är också gratis. Läggen och musiken betalas av kommunen. Det är för alla människor. Og viðburðir eins og leikir fyrir börn eða tónlistin. Det är också gratis. Läggen och musiken betalas av kommunen. Det är för alla människor. Þá það frábært. Allt ókeypis. Þetta fín áætlun fyrir helgina. Kærar þakkir fyrir upplýsingarnar og blaðið. Selv tack. Det det. Vi här för. Vi ber. Det vill nýta markedet mycket. Det är många smycke ting att se. Þá það frábært. Allt ókeypis. Þetta fín áætlun fyrir helgina. Kærar þakkir fyrir upplýsingarnar og blaðið. Selv tack. Det det. Vi här för. Vi ber. Det vill nýta markedet mycket. Det är många smycke ting att se. Örugglega já. Ég fer í göngutúr núna. Kannski kem ég aftur seinna með fjölskyldunni. Takk aftur. Selv tack. God dag och gott market. Örugglega já. Ég fer í göngutúr núna. Kannski kem ég aftur seinna með fjölskyldunni. Takk aftur. Selv tack. God dag och gott market. Afsakið, geturðu komið þegar þú getur. Vinsamlegast. Við erum 2. God aften. Ja, jag kommer med det sam. Här är allerid ett bord. Det rovre i hirnet ledigt. Afsakið, geturðu komið þegar þú getur. Vinsamlegast. Við erum 2. God aften. Ja, jag kommer med det sam. Här är allerid ett bord. Det rovre i hirnet ledigt. Frábært. Takk. Við setjumst þar. Komdu bara þegar þú getur. Fint nok. God aften. Hvaðan skeri að drikka eller spís? Frábært. Takk. Við setjumst þar. Komdu bara þegar þú getur. Fint nok. God aften. Hvaðan skeri að drikka eller spís? Gott kvöld. Við viljum heitt súkkulaði með keksi. Það gott hérna, það ekki? Ja, den varme choklad med smkakir mycket populär. Skeri en portion smkakir eller tó. Gott kvöld. Við viljum heitt súkkulaði með keksi. Það gott hérna, það ekki? Ja, den varme choklad med smkakir mycket populär. Skeri en portion smkakir eller tó. Við tökum 1 skammt af keksi fyrir 2. Og 2 bolla af heitu súkkulaði. Þannig deilum við keksinu. Det liter som en god idé. En portion smkakir finn til tó. Vill ég have chokoladen normal eller med fulltiskum oven? Við tökum 1 skammt af keksi fyrir 2.
og 2 bolla af heitu súkkulaði. Þannig deilum við keksinu. Det lyder som en god idé. En portion smaker 5 til 2. Vil jeg have chokoladen normal eller med fyllteskum oven? Ég vil það venjulegt, án rjóma. Og þú? Ja, jeg foretrekker den også normal, uten fyllteskum. Stå normal chokolader og en portion smaker. Ég vil það venjulegt, án rjóma. Og þú? Ja, jeg foretrekker den også normal, uten fyllteskum. Stå normal chokolader og en portion smaker. Frábært. Ég skrifaði 2 súkkulaði og 1 skammtur af keksi. Viljið þið líka vatn? Nej, det nok for nu, tak. Tager det lang tid at lave chokoladen? Det dufter godt. Frábært. Ég skrifaði 2 súkkulaði og 1 skammtur af keksi. Viljið þið líka vatn? Nej, det nok for nu, tak. Tager det lang tid at lave chokoladen? Det dufter godt. Nei, við erum fljót. Keksið nýbakað og súkkulaðið tilbúið. Við komum með allt eftir 5 eða 10 mínútur. Super. Sventer vi. Det mange mennesker i kaffen i dag, ikke? Nei, við erum fljót. Keksið nýbakað og súkkulaðið tilbúið. Við komum með allt eftir 5 eða 10 mínútur. Super. Sventer vi. Det mange mennesker i kaffen i dag, ikke? Já, á þessum tíma alltaf mikið að gera. Þetta tíminn fyrir kaffi og heitt súkkulaði. Man kan se, dygtig. Vi kom, forte vi fikk stedet anbefalet. Já, á þessum tíma alltaf mikið að gera. Þetta tíminn fyrir kaffi og heitt súkkulaði. Man kan se, dygtig. Vi kom, forte vi fikk stedet anbefalet. Við gerum okkar besta. Ég kem strax með pöntunina ykkar. Gjörðu svo vel. 2 súkkulaði og keksið. Verði ykkur að góðu. Mang tak. Det ser allt sammen meget lækkert ut. Við gerum okkar besta. Ég kem strax með pöntunina ykkar. Gjörðu svo vel. 2 súkkulaði og keksið. Verði ykkur að góðu. Mang tak. Det ser allt sammen meget lækkert ut. Verði ykkur að góðu. Ef ykkur vantar eitthvað meira, kallið þá bara á mig. Det var allt sammen meget lækkert. Smakerne var perfekte, og den varme chokolad var riktigt godt. Verði ykkur að góðu. Ef ykkur vantar eitthvað meira, kallið þá bara á mig. Det var allt sammen meget lækkert. Smakerne var perfekte, og den varme chokolad var riktigt godt. Afsakið, færum við að fá reikningin. Vinsamlegast. Ja, jeg bringer den med det samme. Værsgo. Det bliver 85 kroner. Afsakið, færum við að fá reikningin. Vinsamlegast. Ja, jeg bringer den med det samme. Værsgo. Det bliver 85 kroner. Mjög gott. Má ég borga með kreditkorti? Ja, selvfølgelig. Vi tager imod kort. Jeg henter straks betalingsterminalen. Mjög gott. Má ég borga með kreditkorti? Ja, selvfølgelig. Vi tager imod kort. Jeg henter straks betalingsterminalen. Hæ Ríkharður, það Sóley. Við eigum stefnumót núna til að skoða húsið. Hej Sovi, rart at møde dig. Ja, kom bare ind. Jeg ventede på dig. Jeg Rasmus. Jeg arbejder for ejendomsmegleren. Hæ Ríkharður, það Sóley. Við eigum stefnumót núna til að skoða húsið. Hej Sovi, rart at møde dig. Ja, kom bare ind. Jeg ventede på dig. Jeg Rasmus. Jeg arbejder for ejendomsmegleren. Sömuleiðis. Takk fyrir að bíða eftir mér. Jæja, skoðum húsið. Byrjum á þessu herbergi, stofunni. Ja, vi starter i stuen. Som du kan se, den stor, og det meget lys.
Det ett stort vindu. Sömuleiðis. Takk fyrir að bíða eftir mér. Jæja, skoðum húsið. Byrjum á þessu herbergi, stofunni. Ja, vi startar i stuen. Som du kan se, den stor, och det mycket lys. Det ett stort vindu. Já, það mikil birta. Það fallegt. Snýr glugginn út af götunni. Ja, det vänder ut mot vägen, men det en stille väg. Vinduerne termoruter, man fer ikke sti. Och det sol nästan hela dagen. Já, það mikil birta. Það fallegt. Snýr glugginn út af götunni. Ja, det vänder ut mot vägen, men det en stille väg. Vinduerne termoruter, man fer ikke sti. Och det sol nästan hela dagen. Gott, það sól. Stofan virðist stór. Getum við séð svefnherbergin? Selvfølgelig. Hervraker man ut i gangen. Huset har 3 værelser. Dette hovedsoveværelset, det største. Gott, það sól. Stofan virðist stór. Getum við séð svefnherbergin? Selvfølgelig. Hervraker man ut i gangen. Huset har 3 værelser. Dette hovedsoveværelset, det største. Ok, hjónaherbergið. Það stórt og það stór fataskápur. Eru hinn 2 herbergin minni? Ja, det 2 andre mindre, til en person. Det har også et vindu og plats til en seng og et skap. Se, her det ene. Ok, hjónaherbergið. Það stórt og það stór fataskápur. Eru hinn 2 herbergin minni? Ja, det 2 andre mindre, til en person. Det har også et vindu og plats til en seng og et skap. Se, her det ene. Já, það minna en það birta. Gæti verið skrifstofa. Og eldhúsið. Køkkenet ligger for enden av gangen. Kom, jeg viser dig det. Det nýtt, det blevet renoveret. Já, það minna en það birta. Gæti verið skrifstofa. Og eldhúsið. Køkkenet ligger for enden av gangen. Kom, jeg viser dig det. Det nýtt, det blevet renoveret. Það virðist mjög nýtt. Eru heimilistæki? Ég sé helluborð og opn. Ja, huset utlejes med kokeplet, ovn, emhætte og kleskap. Vaskemaskinen strikbateværelset. Það virðist mjög nýtt. Eru heimilistæki? Ég sé helluborð og opn. Ja, huset utlejes med kokeplet, ovn, emhætte og kleskap. Vaskemaskinen strikbateværelset. Frábært. Og hvernig virkar hitakerfið? Það sér? Ja, opvarmingen gas, fjernvarme. Det radiatorer i alle rum. Du kan selv regulere temperaturen. Frábært. Og hvernig virkar hitakerfið? Það sér? Ja, opvarmingen gas, fjernvarme. Det radiatorer i alle rum. Du kan selv regulere temperaturen. Það mikilvægt. Húsið virðist í góðu ástandi. Var málað nýlega? Ja, hele huset blev malet for 2 meter siden. Det ingen problemer med fukt. Það mikilvægt. Húsið virðist í góðu ástandi. Var málað nýlega? Ja, hele huset blev malet for 2 meter siden. Det ingen problemer med fukt. Mér líkar það sem ég sé. Tölum leiguna. Hvað kostar hún á mánuði? Husleien koster 7.500 kroner om måneden. Fejlesutgifterne inkluderet i denne pris. Mér líkar það sem ég sé. Tölum leiguna. Hvað kostar hún á mánuði? Husleien koster 7.500 kroner om måneden. Fejlesutgifterne inkluderet i denne pris. Húsfélagsgjaldið innifalið. Gott. Og reikningar fyrir vatn, rafmagn og hita sér. Það ekki? Ja, regningerne for vand,
El och gas betales av leigeren. Man betaler för det. Man forbruker. Húsfélagsgjaldið innifalið. Gott. Og reikningar fyrir vatn, rafmagn og hita sér. Það ekki? Ja, räkningarna för vand. El och gas betales av leigeren. Man betaler för det. Man forbruker. Skilið. Og biðjið þið tryggingu? Eða aðrar tryggingar? Vi kräver en netshusleie som depositum. Och sätter en leieforsikring, men den betaler utleieren. Det ikke bruk for en bankgaranti. Skilið. Og biðjið þið tryggingu? Eða aðrar tryggingar? Vi kräver en netshusleie som depositum. Och sätter en leieforsikring, men den betaler utleieren. Det ikke bruk for en bankgaranti. Eins mánaðar trygging og eigandinn borgar trygginguna. Það hljómar vel. Og hvað gildir samningurinn lengi? Kontrakten varer etter. Men du kan bliv upp till 5, hvis du vill. Det en standard leiekontrakt. Eins mánaðar trygging og eigandinn borgar trygginguna. Það hljómar vel. Og hvað gildir samningurinn lengi? Kontrakten varer etter. Men du kan bliv upp till 5, hvis du vill. Det en standard leiekontrakt. Mjög gott, Ríkharður. Mér líkar húsið nokkuð vel. Mér líkar birtan og að það sé í góðu ástandi. Ég þarf að hugsa málið aðeins. Ég hef skoðað önnur hús. Jag glad för att du kunde lite det, så vi. Tänk roligt över det. Hvis du har spørsmål eller beslutet dig, kan du ringe till mig. Du har mitt nummer. Mjög gott, Ríkharður. Mér líkar húsið nokkuð vel. Mér líkar birtan og að það sé í góðu ástandi. Ég þarf að hugsa málið aðeins. Ég hef skoðað önnur hús. Jag glad för att du kunde lite det, så vi. Tänk roligt över det. Hvis du har spørsmål eller beslutet dig, kan du ringe till mig. Du har mitt nummer. Afsakið, Páll. 8 mínútu. Ég Sóley. Ég nýr sjálfboðaliði. Hej så vi. Selvfølgelig, sig frem. Har du bruk for hjälp? Hvordan går det med tid? Afsakið, Páll. 8 mínútu. Ég Sóley. Ég nýr sjálfboðaliði. Hej så vi. Selvfølgelig, sig frem. Har du bruk for hjälp? Hvordan går det med tid? Svona lala. Ég í vafa þennan kassa. Ég veit ekki hvar ég á að setja hann. Lad oss se. Vis mig kassan. Ah, det här titelspejp, till vinteren. Hvað du i tvivl om? Svona lala. Ég í vafa þennan kassa. Ég veit ekki hvar ég á að setja hann. Lad oss se. Vis mig kassan. Ah, det här titelspejp, till vinteren. Hvað du i tvivl om? Ég sé aðra kassa merta, barnaföt strákar vetur og barnaföt stelpur vetur. Eiga ungbarnafötin að vera sér. Ja, precis. Vi har en hildekund till spejpelsti, fra 0 till 2. Still kassan på hilden, hvort spejpbart. Vinter. Ég sé aðra kassa merta, barnaföt strákar vetur og barnaföt stelpur vetur. Eiga ungbarnafötin að vera sér. Ja, precis. Vi har en hildekund till spejpelsti, fra 0 till 2. Still kassan på hilden, hvort spejpbart. Vinter. Ah, ok. Ég hafði ekki séð þá hillu. Það svo margt hérna. Takk. Bara rolig, det normalt i starten. Det mycket arbete att lev. Har du varit här länge i dag? Ah, ok. Ég hafði ekki séð þá hillu. Það svo margt hérna. Takk. Bara rolig, det normalt i starten. Det mycket arbete att lev. Har du varit här länge i dag? Ég hef verið hér í klukkutíma.
Það eru mörg föt til að yfirfara og brjóta saman. Hvað ert þú að gera núna? Jag vet att sätta den matplats. Der kom i morges. Semat, pasta. Jag skal tjekka datorerna och sätta det i orden. Ég hef verið hér í klukkutíma. Það eru mörg föt til að yfirfara og brjóta saman. Hvað ert þú að gera núna? Jag vet att sätta den matplats. Der kom i morges. Semat, pasta. Jag skal tjekka datorerna och sätta det i orden. Það virðist líka vera mikil vinna. Viltu hjálp þegar ég búin með fötin? Hvis du vill skifta bakefter, hjälp alltid välkommen. Men bliv roligt färdig med tid. Det är också viktigt. Það virðist líka vera mikil vinna. Viltu hjálp þegar ég búin með fötin? Hvis du vill skifta bakefter, hjälp alltid välkommen. Men bliv roligt färdig med tid. Det är också viktigt. Kannski kem ég og hjálpa þér aðeins á eftir. Hvað ert þú búin að vera lengi sjálfboðaliði hér, Páll? Jag har varit frivillig här i nästan 2 år. Jag kommer ta eftermiddags uken. Jag startade legisomdig, utan att vita rätt mycket. Blev jag glad för det. Kannski kem ég og hjálpa þér aðeins á eftir. Hvað ert þú búin að vera lengi sjálfboðaliði hér, Páll? Jag har varit frivillig här i nästan 2 år. Jag kommer ta eftermiddags uken. Jag startade legisomdig, utan att vita rätt mycket. Blev jag glad för det. 2 ár. Hvað flott. Og af hverju valdirðu að vera sjálfboðaliði einmitt hér? Jag kände några folk. Der kom här. Det talade gott stedet och det arbete. Det för att hjälpa familjer i kvarteret. Det virkade som en god måte att hjälpa. 2 ár. Hvað flott. Og af hverju valdirðu að vera sjálfboðaliði einmitt hér? Jag kände några folk. Der kom här. Det talade gott stedet och det arbete. Det för att hjälpa familjer i kvarteret. Det virkade som en god måte att hjälpa. Já, mér langaði líka að gera eitthvað gagnlegt. Mér var sagt frá þessum stað. Það mikil vinna í dag. Ja, mandagen kommer der mange donerete ting. Der alltid något att leva. Men stille och roligt, sammen, klarar vi det hele. Já, mér langaði líka að gera eitthvað gagnlegt. Mér var sagt frá þessum stað. Það mikil vinna í dag. Ja, mandagen kommer der mange donerete ting. Der alltid något att leva. Men stille och roligt, sammen, klarar vi det hele. Það rétt. Fólkið hér virðist vingjarlegt. Það gott andrumsloft. Ja, der en god atmosfære bland de frivillig. Hvis du har andre tvivlsspørsmål tid eller andet, spurg mig bare uten problemer. Það rétt. Fólkið hér virðist vingjarlegt. Það gott andrumsloft. Ja, der en god atmosfære bland de frivillig. Hvis du har andre tvivlsspørsmål tid eller andet, spurg mig bare uten problemer. Kærar þakkir, Páll. Þá held ég áfram með ungbarnafötin mín. Nú veit ég hvar ég á að setja þau. Perfekt, så vi. Hvis du har brug for något, skald. Och välkommen i gruppen. Kærar þakkir, Páll. Þá held ég áfram með ungbarnafötin mín. Nú veit ég hvar ég á að setja þau. Perfekt, så vi. Hvis du har brug for något, skald. Och välkommen i gruppen. Góðan dag. Þessi leigubíll laus? God dag. Ja, jag ledig. Hvor skal det hen? Góðan dag. Þessi leigubíll laus? God dag. Ja, jag ledig. Hvor skal det hen? Á Psi, takk. Ég þarf að fara þangað sem rútur koma. Fint nok, til hovedbanegten, Lintogs ankomst. Stig bare ind. Sæt dem godt til rette. Á Psi, takk. Ég þarf að fara þangað sem rútur koma. Fint nok, til hovedbanegten, Lintogs ankomst. Stig bare ind.
Sætum gott til rétti. Takk. Veistu hvað við erum lengi að komast þangað? Ég þarf að ná rútu. Leginu ikke mikið trafik. Ég tror, við om 25 mínútur. Hvist ikke obst problemer. Takk. Veistu hvað við erum lengi að komast þangað? Ég þarf að ná rútu. Leginu ikke mikið trafik. Ég tror, við om 25 mínútur. Hvist ikke obst problemer. Ok, 25 mínútur. Þá hef ég tíma. Rútan mín fer eftir 1,5 tíma. Perfekt, det fint. Vi tager den hurtigste vei. Vilde radio, eller foretrekker til stillhet. Ok, 25 mínútur. Þá hef ég tíma. Rútan mín fer eftir 1,5 tíma. Perfekt, det fint. Vi tager den hurtigste vei. Vilde radio, eller foretrekker til stillhet. Fyrir mér það sama. Eins og þú vilt. Ef þú stillir útvarpið lágt, þá það í lagi. Fint nok, sættir ég litt rolig musik. Fyrir mér það sama. Eins og þú vilt. Ef þú stillir útvarpið lágt, þá það í lagi. Fint nok, sættir ég litt rolig musik. Heyrðu, hvað kostar sirka að fara á psi héðan? Bara til að fá hugmynd. Ég tror, det vil kosta omkring 150 eller 160 krónur. Det afhengir litt af trafikken og taxameteret. Heyrðu, hvað kostar sirka að fara á psi héðan? Bara til að fá hugmynd. Ég tror, det vil kosta omkring 150 eller 160 krónur. Det afhengir litt af trafikken og taxameteret. Allt í lagi, takk. Þá veit ég það. Selv takk. Skal det ut at reis, eller kommer det hjem fra en reis? Allt í lagi, takk. Þá veit ég það. Selv takk. Skal det ut at reis, eller kommer det hjem fra en reis? Ég að fara í ferðalag. Ég fer í burtu í nokkra daga vegna vinnu. Ah, gott. Skot reis og gott arbeidslist. På hovedbanegten det alltid mange mennesker. Ég að fara í ferðalag. Ég fer í burtu í nokkra daga vegna vinnu. Ah, gott. Skot reis og gott arbeidslist. På hovedbanegten det alltid mange mennesker. Já, það rétt. Það alltaf líf og fjör. Hefur verið leigubílstjóri lengi? Ja, ég har taxa í Benhavn í næsten 15. Ég kender byen gott. Já, það rétt. Það alltaf líf og fjör. Hefur verið leigubílstjóri lengi? Ja, ég har taxa í Benhavn í næsten 15. Ég kender byen gott. 15 ár. Þú þekkir örugglega margar sögur. Stundum hlýtur það að vera erfitt með umferðina. Ja, det god dag og svær dag. Men ég kan lite at kre og tale med folk. Vi vet at ankomme til hovedbanegten. Det i orden, hvis ég sættir dem af her, tæt på inngangen. 15 ár. Þú þekkir örugglega margar sögur. Stundum hlýtur það að vera erfitt með umferðina. Ja, det god dag og svær dag. Men ég kan lite at kre og tale med folk. Vi vet at ankomme til hovedbanegten. Det i orden, hvis ég sættir dem af her, tæt på inngangen. Já, frábært. Þú mátt stoppa hér. Kærar þakkir. Hvað þetta á endanum? Det 158 krónur, takk. Já, frábært. Þú mátt stoppa hér. Kærar þakkir. Hvað þetta á endanum? Det 158 krónur, takk. Gjörðu svo vel, 3000 krónur. Haltu afgangnum. Mang takk. Megit venligt. God reis op gensyn. Gjörðu svo vel, 3000 krónur. Haltu afgangnum. Mang takk.
Make it vennligt. God reis upp gensinn. Hæ, góðan dag. Ég kom því ég misti síman minn og skjárinn brotnaði. God dag. Det ég keta af. Lad oss vis mig telefonen. Ja, skærmen mikið delagt. Men tændir telefonen. Virkir den? Hæ, góðan dag. Ég kom því ég misti síman minn og skjárinn brotnaði. God dag. Det ég keta af. Lad oss vis mig telefonen. Ja, skærmen mikið delagt. Men tændir telefonen. Virkir den? Já, það kviknar á honum. Ég heyri tilkynningahljóðin. En skjárinn svartur, ég sé ekki neitt. Ég get ekki notað hann. Ég forstr. Skærmen í stykkir, men telefonen indeni virkir. Det gott. Hvilken modell telefonen? Já, það kviknar á honum. Ég heyri tilkynningahljóðin. En skjárinn svartur, ég sé ekki neitt. Ég get ekki notað hann. Ég forstr. Skærmen í stykkir, men telefonen indeni virkir. Det gott. Hvilken modell telefonen? Þetta Samsung Galaxy A52. Hægt að gera við skjáinn á þessum síma? Ja, selvfølgelig. Vi kan skifte skærmen på Samsung Galaxy A52. Det en reparation. Vi ofte utfører. Þetta Samsung Galaxy A52. Hægt að gera við skjáinn á þessum síma? Ja, selvfølgelig. Vi kan skifte skærmen på Samsung Galaxy A52. Det en reparation. Vi ofte utfører. Sem betur fer. Ég hélt ég þyrfti að kaupa nýjan síma. Og hvað kostar að skipta skjá? For denne modell koster det cirka 950 kroner at skifte skærmen. Prisen inkluderer den nye skærm og arbeidet. Sem betur fer. Ég hélt ég þyrfti að kaupa nýjan síma. Og hvað kostar að skipta skjá? For denne modell koster det cirka 950 kroner at skifte skærmen. Prisen inkluderer den nye skærm og arbeidet. 14.000 krónur. Ok. Og hvað tekur langan tíma að gera við hann? Gætu þið gert það strax? Med det samme svært. Vi har andre opgaver. Vi skal lave først. Hvis du efterlader telefonen nu, den normalt klar i morgen eftermiddag. 14.000 krónur. Ok. Og hvað tekur langan tíma að gera við hann? Gætu þið gert það strax? Med det samme svært. Vi har andre opgaver. Vi skal lave først. Hvis du efterlader telefonen nu, den normalt klar i morgen eftermiddag. Á morgun síðdegis. Það ekki mögulegt fyrir kvöldið? Ég þarf síman. Jeg tjekker kalenderen. Vi har meget arbejde i dag. Måske kan jeg klare det til klokken 20 i aften, men jeg ikke 100 sikker. I morgen eftermiddag sikkert. Á morgun síðdegis. Það ekki mögulegt fyrir kvöldið? Ég þarf síman. Jeg tjekker kalenderen. Vi har meget arbejde i dag. Måske kan jeg klare det til klokken 20 i aften, men jeg ikke 100 sikker. I morgen eftermiddag sikkert. Ég skil. Jæja, ég vil frekar vera viss morgundaginn síðdegis. Fylgir ábyrgð viðgerðinni? Ja, selvfølgelig. Skærmreparationer har 3 måneders garanti. Hvis der et problem med den nye skærm, reparerer vi den gratis. Ég skil. Jæja, ég vil frekar vera viss morgundaginn síðdegis. Fylgir ábyrgð viðgerðinni? Ja, selvfølgelig. Skærmreparationer har 3 måneders garanti. Hvis der et problem med den nye skærm, reparerer vi den gratis. 3 mánaða ábyrgð, allt í lagi. Og skjárinn sem þið setjið í upprunalegu Samsung? Vi bruger skærme af god kvalitet, liksom originalen. Det fungerer perfekt. Det koster mindre end den original Samsung, men det godt og har garanti.
3 mánaða ábyrgð, allt í lagi. Och skjárin som þið setjið i upprunalegu Samsung. Vi bruker skärme av god kvalitet, lika som originalen. Det fungerar perfekt. Det kostar mindre än den original Samsung, men det god och har garanti. Ókei, þá það í lagi. Ef gæðin eru góð og það ábyrgð, vil ég láta gera við hann. Skil ég síman eftir núna? Perfekt. Lad mig telefonen. Och skriv dina upplysningar här, namn och telefonnummer. Så ringer vi till dig, när den klar. Ókei, þá það í lagi. Ef gæðin eru góð og það ábyrgð, vil ég láta gera við hann. Skil ég síman eftir núna? Perfekt. Lad mig telefonen. Och skriv dina upplysningar här, namn och telefonnummer. Så ringer vi till dig, när den klar. Hér síminn. Ég skrifa strax upplýsingarnar. Þarf ég að borga eitthvað núna eða borga ég þegar ég sæki síman? Du betalar det hela i morgon eftermiddag, när du kommer för att hämta telefonen och checkar att den virkar korrekt. Hér síminn. Ég skrifa strax upplýsingarnar. Þarf ég að borga eitthvað núna eða borga ég þegar ég sæki síman? Du betalar det hela i morgon eftermiddag, när du kommer för att hämta telefonen och checkar att den virkar korrekt. Allt í lagi. Þá kem ég á morgun síðdegis. Á ég að geyma þetta blað? Ja, den köper din kvittering. Vi ringer till dig i morgon, när den klar. Jag tror omkring klockan 17 eller 18 om eftermiddagen. Allt í lagi. Þá kem ég á morgun síðdegis. Á ég að geyma þetta blað? Ja, den köper din kvittering. Vi ringer till dig i morgon, när den klar. Jag tror omkring klockan 17 eller 18 om eftermiddagen. Góðan dag. Mig langar í ráðleggingu vegna kvefs, vinsamlegast. God dag. Selvfølgelig, fortell mig, hvilke symptomer du har. Hvordan har du det? Góðan dag. Mig langar í ráðleggingu vegna kvefs, vinsamlegast. God dag. Selvfølgelig, fortell mig, hvilke symptomer du har. Hvordan har du det? Þetta byrjaði í gær. Ég með hósta og smá stífla nef. Ég ekki með hita. En mér illt í hálsinum þegar ég hósta. Jeg forstår. Og hvordan hosten? Det hoste eller med slim? Þetta byrjaði í gær. Ég með hósta og smá stífla nef. Ég ekki með hita. En mér illt í hálsinum þegar ég hósta. Jeg forstår. Og hvordan hosten? Det hoste eller med slim? Í byrjun var hann þurr. Núna held ég að ég sé með smá slím. Það truflar mig, sérstaklega á nóttunni. Okej, hoste med litt slim. Og næsen meget stoppet? Í byrjun var hann þurr. Núna held ég að ég sé með smá slím. Það truflar mig, sérstaklega á nóttunni. Okej, hoste med litt slim. Og næsen meget stoppet? Ekki mjög. En það svolítið stíflað. Stundum á ég erfitt með að anda. Okej. Mot hoste med slim og litt stoppet næse kan jeg anbefale en hostesaft. Den hjälper med att berolige hosten og fjerne slimen. Ekki mjög. En það svolítið stíflað. Stundum á ég erfitt með að anda. Okej. Mot hoste med slim og litt stoppet næse kan jeg anbefale en hostesaft. Den hjälper med att berolige hosten og fjerne slimen. Hóstasaft. Virkar hún vel? Þarf lyfseðil frá lækni? Til denne hostesaft bekver man ikke recept. Det en god hostesaft til dine symptomer. Den har noget mot hosten og noget mot slimen. Hóstasaft. Virkar hún vel? Þarf lyfseðil frá lækni? Til denne hostesaft bekver man ikke recept. Det en god hostesaft til dine symptomer. Den har noget mot hosten og noget mot slimen. Hljómar vel. Og hjálpar saftin við stífluðu nefi? Eða þarf eitthvað annað?
Hostesaften hjälper lite. Men kvistnäsen mycket stoppet, kan du också bruka en näsespray med saltvatten. Eller en mild spray, men kun if dags. Hljómar vel. Og hjálpar saftin við stípluðu nefi? Eða þarf eitthvað annað? Hostesaften hjälper lite. Men kvistnäsen mycket stoppet, kan du också bruka en näsespray med saltvatten. Eller en mild spray, men kun if dags. Ég vil frekar prófa bara með saftin í bili. Sjáum hvort það dugi. Hvernig á ég að taka hana? Denne hostesaft tækes 3 gange dagen. En dosis 10 milliliter hver gang. Det et mlebæker i pakken. Ég vil frekar prófa bara með saftin í bili. Sjáum hvort það dugi. Hvernig á ég að taka hana? Denne hostesaft tækes 3 gange dagen. En dosis 10 milliliter hver gang. Det et mlebæker i pakken. 10 millilítrar þrisvar á dag. Fyrir eða eftir mat. Det lege meget. Du kan take den, når du foretrækker det. Men det bedst take den på samme tid hver dag. Morgen, eftermiddag og aften. 10 millilítrar þrisvar á dag. Fyrir eða eftir mat. Det lege meget. Du kan take den, når du foretrækker det. Men det bedst take den på samme tid hver dag. Morgen, eftermiddag og aften. Allt í lagi. Og hefur hún einhverjar aukaverkanir? Veldur hún syfju? Normalt giver den ikke problemer. Måske lidt snygghet hos nogle, men det sjeldent. Hvis du bliver meget syg, skal du ikke kribel. Allt í lagi. Og hefur hún einhverjar aukaverkanir? Veldur hún syfju? Normalt giver den ikke problemer. Måske lidt snygghet hos nogle, men det sjeldent. Hvis du bliver meget syg, skal du ikke kribel. Okay, takk. Þá held ég að ég taki þessa hóstasaft. Hvað kostar hún? Den koster 85 kroner. Værsgo. Vil du have en pose? Okay, takk. Þá held ég að ég taki þessa hóstasaft. Hvað kostar hún? Den koster 85 kroner. Værsgo. Vil du have en pose? Nei, takk, ég set hana í töskuna. Kærar þakkir fyrir ráðlegginguna og tíma þinn. Selv tak. Jeg ber, du snart for det bedre. Hvis det ikke bliver bedre om 4 eller 5 dag, skal du til lægen. Nei, takk, ég set hana í töskuna. Kærar þakkir fyrir ráðlegginguna og tíma þinn. Selv tak. Jeg ber, du snart for det bedre. Hvis det ikke bliver bedre om 4 eller 5 dag, skal du til lægen. Gott kvöld. Getur þið hjálpað mér? Vinsamlegast. Ég í vafa rútuna mína. God aften. Ja, sig frem. Hvað vildi gerne vite? Gott kvöld. Getur þið hjálpað mér? Vinsamlegast. Ég í vafa rútuna mína. God aften. Ja, sig frem. Hvað vildi gerne vite? Ég með miða til Reykjavíkur. Það rútan klukkan 5:30, 17:30. Frá hvaða stoppistöð fer hún? Ég keypti miðan á netinu. Toget til Firenze klokken 17:30. Ventet jæblik, jeg tjekker. Ja, det Intercity-toget til Firenze Santa Maria Novella. Ég með miða til Reykjavíkur. Það rútan klukkan 5:30, 17:30. Frá hvaða stoppistöð fer hún? Ég keypti miðan á netinu. Toget til Firenze klokken 17:30. Ventet jæblik, jeg tjekker. Ja, det Intercity-toget til Firenze Santa Maria Novella. Já, það hún. Hvaða stoppistöð? Det afgår fra spor nummer 5. Det her i Stuytegen. Fylg skiltene mot afgang. Já, það hún. Hvaða stoppistöð? Det afgår fra spor nummer 5. Det her i Stuytegen. Fylg skiltene mot afgang. Stoppistöð 5, jarðhæð.
Frábært. Og fer þessi rúta beint til Reykjavíkur? Eða stoppar hún? Ég man það ekki. Dette tog stopper en gang. Det stopper ved Orvieto station. Stoppistöð 5, jarðhæð. Frábært. Og fer þessi rúta beint til Reykjavíkur? Eða stoppar hún? Ég man það ekki. Dette tog stopper en gang. Det stopper ved Orvieto station. Ok, stoppar á Selfossi. Og hvaða tíma kemur hún til Reykjavíkur? Cirka? Ankomsttiden i Firenze klokken 7:25 om aftenen, 19:25. Ok, stoppar á Selfossi. Og hvaða tíma kemur hún til Reykjavíkur? Cirka? Ankomsttiden i Firenze klokken 7:25 om aftenen, 19:25. Gott, tæpir 2 tímar. Þá hef ég tíma. Ég hef aðra spurningu, fyrst ég hér. Ja, sig frem. Gott, tæpir 2 tímar. Þá hef ég tíma. Ég hef aðra spurningu, fyrst ég hér. Ja, sig frem. Mig langar að vita hvað kostar miði til Akureyrar í næstu viku. Til Napoli. Hvilken dag i næste uke vil det reise? Og hvort? Kun enkeltbillet. Mig langar að vita hvað kostar miði til Akureyrar í næstu viku. Til Napoli. Hvilken dag i næste uke vil det reise? Og hvort? Kun enkeltbillet. Það væri á þriðjudagsmorgni. Og aðra leið í bili. Fint nok. Tirsdag morgen til Napoli det linto. Der det 2 klokken 8:00, et klokken 9:30, et klokken 11:00. Það væri á þriðjudagsmorgni. Og aðra leið í bili. Fint nok. Tirsdag morgen til Napoli det linto. Der det 2 klokken 8:00, et klokken 9:30, et klokken 11:00. Sú klukkan 9:30 gæti hendað. Hvað kostar venjulegur miði í þá rútu? Lintoget klokken 9:30 til Napoli, til næste tirsdag, koster cirka 650 kroner. Kvistek per denne. Priserne kan ændre sig. Sú klukkan 9:30 gæti hendað. Hvað kostar venjulegur miði í þá rútu? Lintoget klokken 9:30 til Napoli, til næste tirsdag, koster cirka 650 kroner. Kvistek per denne. Priserne kan ændre sig. Skilið, 9.500 krónur. Afsláttur fyrir ungt fólk eða námsmenn? Ég með ungmennakortið. Ja, med ungdomskort det rabat basisprisen. Det skal vise kortet, når det ber billetten måske i toget. Den endelige pris vil være lidt lavere. Skilið, 9.500 krónur. Afsláttur fyrir ungt fólk eða námsmenn? Ég með ungmennakortið. Ja, med ungdomskort det rabat basisprisen. Det skal vise kortet, når det ber billetten måske i toget. Den endelige pris vil være lidt lavere. Frábært. Þá kem ég kannski á morgun að kaupa hann með ungmennakortinu. Kærar þakkir fyrir allar upplýsingarnar. Selv tak. Husk, stod til Firenze i dag afgår fra spor 5. God rejse. Frábært. Þá kem ég kannski á morgun að kaupa hann með ungmennakortinu. Kærar þakkir fyrir allar upplýsingarnar. Selv tak. Husk, stod til Firenze i dag afgår fra spor 5. God rejse. Gott kvöld. Ég á bókun. Nafnið mitt Sóley Garcia. God aften, frøken Garcia. Velkommen til vores hotel. Jeg tjekker straks deres reservation. Gott kvöld. Ég á bókun. Nafnið mitt Sóley Garcia. God aften, frøken Garcia. Velkommen til vores hotel. Jeg tjekker straks deres reservation. Takk. Ég bókaði einstaklingsherbergi, fyrir 1, í 2 nætur. Ja, her den. Sofia Garcia, enkeltværelse.
Ankomst í dag, afreisindag. Det korrekt? Takk. Ég bókaði einstaklingsherbergi, fyrir einn, í 2 nætur. Ja, den. Sofia Garcia, enkeltværelse. Ankomst í dag, afreisindag. Det korrekt? Já, það er rétt. 2 nætur. Perfekt. For at registrere dem, har jeg brug for deres identitetskort eller pass. Takk. Já, það er rétt. 2 nætur. Perfekt. For at registrere dem, har jeg brug for deres identitetskort eller pass. Takk. Já, hér eru skilríkin mín. Mange takk. Jeg tjekker opplysningen. Meget fint. Deres værelse nummer 305. Det tredje sal. Her deres elektroniske englekort til værelset. Já, hér eru skilríkin mín. Mange takk. Jeg tjekker opplysningen. Meget fint. Deres værelse nummer 305. Det tredje sal. Her deres elektroniske englekort til værelset. Takk. Lyftan þarna megin? Ja, elevatorerne for enden. Til here. Værelse 305 gangen på tredje sal. Takk. Lyftan þarna megin? Ja, elevatorerne for enden. Til here. Værelse 305 gangen på tredje sal. Frábært. Mig langar að spyrja nokkra hluti varðandi hótelið. Selvfølgelig, sig frem. Hvað vildi gerne vite? Frábært. Mig langar að spyrja nokkra hluti varðandi hótelið. Selvfølgelig, sig frem. Hvað vildi gerne vite? Geturðu sagt mér lykilorðið til að nota Vivi hótelsins? Selvfølgelig. Netværkets navn hótel. Geturðu sagt mér lykilorðið til að nota Vivi hótelsins? Selvfølgelig. Netværkets navn hótel. Frábært, takk. Og hvar morgunmaturinn? Og hvaða tíma? Hann var innifalinn í verðinu, held ég. Ja, morgenmat inkluderet. Den serveres i salonen Mediterraneo. Den her i stuitegen, efter receptionen. Tidsrummet fra 7:30 til 10:30 om morgenen. Frábært, takk. Og hvar morgunmaturinn? Og hvaða tíma? Hann var innifalinn í verðinu, held ég. Ja, morgenmat inkluderet. Den serveres i salonen Mediterraneo. Den her i stuitegen, efter receptionen. Tidsrummet fra 7:30 til 10:30 om morgenen. Frá 7:30 til 10:30 á jarðhæð. Skilið. Eitt síðasta. Hárþurrka á baðherberginu í herberginu? Ja, alle værelser har stærk badeværelset. Det bekver ikke medbringe deres egen. Frá 7:30 til 10:30 á jarðhæð. Skilið. Eitt síðasta. Hárþurrka á baðherberginu í herberginu? Ja, alle værelser har stærk badeværelset. Det bekver ikke medbringe deres egen. Hvað gott. Þá hef ég minna dót í töskunni. Og líkamsræktarstöð á hótelinu? Ja, vi har et lille fitnesscenter på etage 1. Det bent fra klokken 7 om morgenen til klokken 10 om aftenen. Det kan komme inn med deres englekort til værelset. Hvað gott. Þá hef ég minna dót í töskunni. Og líkamsræktarstöð á hótelinu? Ja, vi har et lille fitnesscenter på etage 1. Det bent fra klokken 7 om morgenen til klokken 10 om aftenen. Det kan komme inn med deres englekort til værelset. Frábært, gott að vita. Jæja, ég held þetta sé allt í beili. Kærar þakkir fyrir upplýsingarnar. Selv takk, frøken Garcia. Det var en fornøjelse. Hvis det har brug for andet under oppholdet, ring 9 fra værelset. Jeg ønsker dem et godt opphold. Frábært, gott að vita.
Jæja, ég held þetta sé allt í byli. Kærar þakkir fyrir upplýsingarnar. Selv tak, fröken Garcia. Det var en fornøjelse. Hvis det har brug for andet under oppholdet, ring 9 fra værelset. Jeg ønsker dem et godt opphold. Afsakið, herra leiðsögumaður, má ég spyrja fljótra spurningar? Ja, selvfølgelig. Sig frem. Det i tvivl om forklaringen? Afsakið, herra leiðsögumaður, má ég spyrja fljótra spurningar? Ja, selvfølgelig. Sig frem. Det i tvivl om forklaringen? Já, ég skildi ekki alveg síðasta atriðið. Manninn sem lét byggja þessa höll. Geturðu endurtekið, vinsamlegast? Selvfølgelig. Jeg talte om Christian 4. Han var konge i det 1600-1500-tallet. I den period blev det vigtigste arbeider på denne bygning utført. Já, ég skildi ekki alveg síðasta atriðið. Manninn sem lét byggja þessa höll. Geturðu endurtekið, vinsamlegast? Selvfølgelig. Jeg talte om Christian 4. Han var konge i det 1600-1500-tallet. I den period blev det vigtigste arbeider på denne bygning utført. Cosimo de Medici, á 16. öld. Nú skil ég. Ég hafði skilið annan nafn. Bare rolig. Nogle gange med Sten forstår man ikke helt. Har det andre spørgsmål om ham eller palatset? Cosimo de Medici, á 16. öld. Nú skil ég. Ég hafði skilið annan nafn. Bare rolig. Nogle gange med Sten forstår man ikke helt. Har det andre spørgsmål om ham eller palatset? Já. Hefur þessi höll alltaf verið heimili mikilvægs manns? Eða var hún eitthvað annað áður? Godt spørgsmål. Förl her en gammel borg. Men den var forvalden. Det bygget dette nye palats bagefter. Já. Hefur þessi höll alltaf verið heimili mikilvægs manns? Eða var hún eitthvað annað áður? Godt spørgsmål. Förl her en gammel borg. Men den var forvalden. Det bygget dette nye palats bagefter. Hvað áhugavert. Svo þessi staður á sér mjög langa sögu. Ja, en meget lang historie. Hver del af dette palats vigtig. Det et af byens vigtigste steder. Hvað áhugavert. Svo þessi staður á sér mjög langa sögu. Ja, en meget lang historie. Hver del af dette palats vigtig. Det et af byens vigtigste steder. Mér líkar mjög vel við málverkin í loftinu. Eru þau upprunaleg frá þeim tíma? Ja, mange malerier i loftene original fra 1500 og 1600-tallet. Det blev lavet af meget berømte danske kunstnere. Mér líkar mjög vel við málverkin í loftinu. Eru þau upprunaleg frá þeim tíma? Ja, mange malerier i loftene original fra 1500 og 1600-tallet. Det blev lavet af meget berømte danske kunstnere. Þau eru gullfalleg. Má taka myndir hérna inni? Ja, tag billeder. Men uten at bruge blitz, tak. Blitzen delægger malerierne og genererer det andre mennesker. Þau eru gullfalleg. Má taka myndir hérna inni? Ja, tag billeder. Men uten at bruge blitz, tak. Blitzen delægger malerierne og genererer det andre mennesker. Skilið, án flass. Frábært. Hvað erum við lengi enn í þessum sal? Vi bliver her til minutter mere. Skriv vi ind og ser et andet meget stort og vigtigt rum. Skilið, án flass. Frábært. Hvað erum við lengi enn í þessum sal? Vi bliver her til minutter mere. Skriv vi ind og ser et andet meget stort og vigtigt rum. Ok. Og eftir heimsóknina, hvað flott að sjá hérna nálægt? Hefurðu einhver ráð? Her i nærheden ligger kongens have. Den meget smuk arkitektur, og der også den gamle Betel,
Med smgater og smykkeplatser. Ok. Og eftir heimsóknina, hvað flott að sjá hérna nálægt? Hefurðu einhver ráð? Her i nærheten ligger Kongens hav. Den meget smuk arkitektur, og der også den gamle Betel, med smgater og smykkeplatser. Ég skrifa hjá mér. Garðurinn og gamli bærin. Hljómar eins og góð hugmynd. Ja, det tog godt ting at gre her i nærheten efter besket. Har det andre tvivlsbruksm fornu? Ég skrifa hjá mér. Garðurinn og gamli bærin. Hljómar eins og góð hugmynd. Ja, det tog godt ting at gre her i nærheten efter besket. Har det andre tvivlsbruksm fornu? Nei, í bili allt skýrt. Kærar þakkir fyrir útskýringuna og ráðin. Selv tak. Det var en fornøjelse. Lad os fortsætte besket. Fylg med denne vei, tak. Nei, í bili allt skýrt. Kærar þakkir fyrir útskýringuna og ráðin. Selv tak. Det var en fornøjelse. Lad os fortsætte besket. Fylg med denne vei, tak. Afsakið, geturðu endurtekið? Ég heyrði ekki vel vegna hávaða frá vörubílnum. Ja, selvfølgelig. Jeg sagde, ved næste krits med liskrits, drei til here. Afsakið, geturðu endurtekið? Ég heyrði ekki vel vegna hávaða frá vörubílnum. Ja, selvfølgelig. Jeg sagde, ved næste krits med liskrits, drei til here. Við þessi umferðarljós hér. Á ég að beygja til hægri? Præcis. Sæt blinklyset til here. Kør lidt langsommere og kig i spejlet, for du drejer. Við þessi umferðarljós hér. Á ég að beygja til hægri? Præcis. Sæt blinklyset til here. Kør lidt langsommere og kig i spejlet, for du drejer. Ok, set stefnuljósið. Hægi á mér, lít í spegilinn. Það gangbraut strax eftir beygjuna. Korrekt. Vær meget opmærksom fotgængerfeltet. Hvis der en person, der kritser eller venter, skal du stoppe. Ok, set stefnuljósið. Hægi á mér, lít í spegilinn. Það gangbraut strax eftir beygjuna. Korrekt. Vær meget opmærksom fotgængerfeltet. Hvis der en person, der kritser eller venter, skal du stoppe. Allt í lagi. Það engin. Ég beygji núna. Meget godt. Roligt med rattet. Perfekt. Fortsæt nu ligget at denne vei. Allt í lagi. Það engin. Ég beygji núna. Meget godt. Roligt med rattet. Perfekt. Fortsæt nu ligget at denne vei. Ok. Heyrðu, ég verð svolítið stressuð þegar það mikil umferð, eins og áðan í hringtorkinu. Det normalt i starten, så vi. Rundkørsler med trafik lidt skræmmende. Du skal kigge godt efter, hold det tilbage og krænt, når det sikker plads. Ok. Heyrðu, ég verð svolítið stressuð þegar það mikil umferð, eins og áðan í hringtorkinu. Det normalt i starten, så vi. Rundkørsler med trafik lidt skræmmende. Du skal kigge godt efter, hold det tilbage og krænt, når det sikker plads. Já, ég reyni að horfa, en stundum veit ég ekki hvort ég hef tíma til að fara inn. Med velse bliver du mere sikker. Du vil se, at det langsomt bliver lettere. I dag klarede du det godt. Já, ég reyni að horfa, en stundum veit ég ekki hvort ég hef tíma til að fara inn. Med velse bliver du mere sikker. Du vil se, at det langsomt bliver lettere. I dag klarede du det godt. Takk. Hvað gerum við núna? Förum við beint áfram? Ja, fortsæt ligger til enden af vejen. Fortæller jeg dig det. Vi ver os lidt i parkering. Takk. Hvað gerum við núna? Förum við beint áfram? Ja, fortsæt ligger til enden af vejen. Fortæller jeg dig det. Vi ver os lidt i parkering. Ó nei.
Að leggja í stæði. Ég á ennþá erfitt med att átta mig á plássinu. Bara rolig. Det är därför vi ver oss. Find en lite plats pyrisit, längre fram. Ó nei. Að leggja í stæði. Ég á ennþá erfitt með að átta mig á plássinu. Bara rolig. Det är därför vi ver oss. Find en lite plats pyrisit, längre fram. Sjáðu, þarna laust stæði fyrir aftan bláa bílinn. Á ég að prófa þar? Ja, den plats är fin. Sätt blinklyset till höger. Stopp vid sidan av den bil, lite foran. Bein satt backa långsamt, lika som vi har gjort det andra gång. Sjáðu, þarna laust stæði fyrir aftan bláa bílinn. Á ég að prófa þar? Ja, den plats är fin. Sätt blinklyset till höger. Stopp vid sidan av den bil, lite foran. Bein satt backa långsamt, lika som vi har gjort det andra gång. Ókei, stefnuljós, ég stoppa. Ég bakka. Sný stýrinu. Þetta í lagi svona? Ja, du klarar det gott. Drej nu den anden väg. Roligt. Check spegeln. Perfekt. Red nu hjulen upp. Du har parkerat riktigt gott. Ókei, stefnuljós, ég stoppa. Ég bakka. Sný stýrinu. Þetta í lagi svona? Ja, du klarar det gott. Drej nu den anden väg. Roligt. Check spegeln. Perfekt. Red nu hjulen upp. Du har parkerat riktigt gott. Sem betur fer. Í þetta skipti gekk það vel. Takk fyrir þolinmæðina. Du klarade det riktigt gott, så vi. Ser du? Med velse lærer man det. Låt oss fortsätta lektionen. Sem betur fer. Í þetta skipti gekk það vel. Takk fyrir þolinmæðina. Du klarade det riktigt gott, så vi. Ser du? Med velse lærer man det. Låt oss fortsätta lektionen. Gott kvöld. Afsakið, geturðu aðstóða mig augnablik, vinsamlegast. God aften. Ja, sig frem. Letar det efter en bestämd. Gott kvöld. Afsakið, geturðu aðstóða mig augnablik, vinsamlegast. God aften. Ja, sig frem. Letar det efter en bestämd. Já, ég að leita að nýjustu bókinni eftir Halldór Laxness. Hún heitir Kristnihald undir jökli, held ég. Eigið þið hana? Palomar av Calvino. Ja, det är en novellesamling. Jag tror, vi har den. Já, ég að leita að nýjustu bókinni eftir Halldór Laxness. Hún heitir Kristnihald undir jökli, held ég. Eigið þið hana? Palomar av Calvino. Ja, det är en novellesamling. Jag tror, vi har den. Hvað gott. Gætirðu sagt mér hvar hún er? Ég leitaði en finn hana ekki. Normalt den i sektionen italienske nyheter. Eller i sektionen sklitteratur, under för Calvino. Kom med mig, jag fylgir dem. Hvað gott. Gætirðu sagt mér hvar hún er? Ég leitaði en finn hana ekki. Normalt den i sektionen italienske nyheter. Eller i sektionen sklitteratur, under för Calvino. Kom med mig, jag fylgir dem. Kærar þakkir. Ég las aðra bók eftir Laxness og fannst hún mjög góð. Mér langaði líka að lesa þessa. Det har det gjort rätt. Calvino skriver på en speciell det. Låt oss se. Här är Calvino-sektionen. Ja, se, här är Palomar. Kærar þakkir. Ég las aðra bók eftir Laxness og fannst hún mjög góð. Mér langaði líka að lesa þessa. Det har det gjort rätt. Calvino skriver på en speciell det. Låt oss se. Här är Calvino-sektionen. Ja, se, här är Palomar. Fullkomið. Ég var að leita að einmitt þessari.
Er þetta litla eða stóra útgáfan? Detta är den lille utgöv, paperback. Måske findes der också en stor utgöv, men leginu har vi kun denne. Fullkomið. Ég var að leita að einmitt þessari. Er þetta litla eða stóra útgáfan? Detta är den lille utgöv, paperback. Måske findes der också en stor utgöv, men leginu har vi kun denne. Ég vil frekar litlu útgáfuna. Hún er þægilegri. Frábært. Hvað kostar hún? Prisen står här. Den kostar 109,50 kronor. Ég vil frekar litlu útgáfuna. Hún er þægilegri. Frábært. Hvað kostar hún? Prisen står här. Den kostar 109,50 kronor. Mjög gott. Fyrst ég er hérna, langar mig að spyrja annað. Ég er að leita að glæpasögu í gjöf. En krimi. Har det en preference? Något i stil med Agatha Christie. Eller en moderne krimi. Mjög gott. Fyrst ég er hérna, langar mig að spyrja annað. Ég er að leita að glæpasögu í gjöf. En krimi. Har det en preference? Något i stil med Agatha Christie. Eller en moderne krimi. Viðkomandi hefur gaman af klassískum glæpasögum, eins og Agatha Christie, með leyndardómi til að leysa. Jeg forstår. Kan jeg anbefale ger av Jussi Adler-Olsen. Det er mysteri, og det foregår i Danmark. Eller ger av Sara Bleidel, som også foregår i Danmark. Viðkomandi hefur gaman af klassískum glæpasögum, eins og Agatha Christie, með leyndardómi til að leysa. Jeg forstår. Kan jeg anbefale ger av Jussi Adler-Olsen. Det er mysteri, og det foregår i Danmark. Eller ger af Sara Bleidel, som også foregår i Danmark. Arnaldur Indriðason eða Yrsa Sigurðardóttir. Ég þekki þá hana ekki mjög vel. Hverjum mælirðu með? Begge er gode. Måske gerne av Jussi Adler-Olsen, med Karl Mark, mere bermte. Det falder i godt gjort, hvis man kan lete den klassiske stil og Danmark. Arnaldur Indriðason eða Yrsa Sigurðardóttir. Ég þekki þá hana ekki mjög vel. Hverjum mælirðu með? Begge er gode. Måske gerne av Jussi Adler-Olsen, med Karl Mark, mere bermte. Det falder i godt gjort, hvis man kan lete den klassiske stil og Danmark. Mér líkar hugmyndin Ísland. Áttu einhverjar bækur eftir Arnald hérna? Ja, vi har mange bger afdeling til krimisektionen, under for Adler-Olsen. Hvis det vil, kan jeg vise dem, hvor sektionen er. Mér líkar hugmyndin Ísland. Áttu einhverjar bækur eftir Arnald hérna? Ja, vi har mange bger afdeling til krimisektionen, under for Adler-Olsen. Hvis det vil, kan jeg vise dem, hvor sektionen er. Já, takk. Ég kíki aðeins hvort ég finni eitthvað í gjöfina. Kærar þakkir fyrir ráðin. Selv tak. Det er det, vi er her for. Krimisektionen er i denne gang her. Já, takk. Ég kíki aðeins hvort ég finni eitthvað í gjöfina. Kærar þakkir fyrir ráðin. Selv tak. Det er det, vi er her for. Krimisektionen er i denne gang her. Góðan dag, komdu inn, vinsamlegast. Þú ert þvottavélatæknirinn, er það ekki? God dag. Ja, jeg er Karl, fra Teknisk Service. Er det så vi? Ringet det angående et problem med vaskemaskinen. Góðan dag, komdu inn, vinsamlegast. Þú ert þvottavélatæknirinn, er það ekki? God dag. Ja, jeg er Karl, fra Teknisk Service. Er det så vi? Ringet det angående et problem med vaskemaskinen. Já, það er ég. Já, þvottavélin hefur ekki virkað vel síðan í gær. Hún er hérna í eldhúsinu. Fint nok. Lad oss se, fortell mig præcis, hvað der sker. Hvað ger vaskemaskinen ikke? Já, það er ég. Já, þvottavélin hefur ekki virkað vel síðan í gær. Hún er hérna í eldhúsinu.
Fint nok. Lad oss fortell mig prices. Hvað sker? Hvað ger vaskemaskinen ekki? Vandamálið er að hún dælir ekki vatninu út. Hún klárar þvottinn, en fötin eru áfram blöyt inni með öllu vatninu. Ég forst, den pumpar ekki vandet ut. Har det prøvet kun at kretemme, eller centrifugeringsprogrammet? Vandamálið er að hún dælir ekki vatninu út. Hún klárar þvottinn, en fötin eru áfram blöyt inni með öllu vatninu. Ég forst, den pumpar ekki vandet ut. Har det prøvet kun at kretemme, eller centrifugeringsprogrammet? Já, ég prófaði að keyra bara vindinguna, en hún dælir samt ekki vatninu út. Og hún gefur líka frá sér skrítið hljóð þegar hún reynir að fara í gang. En merkelig lít. Som en í summen. Eller et slag. Já, ég prófaði að keyra bara vindinguna, en hún dælir samt ekki vatninu út. Og hún gefur líka frá sér skrítið hljóð þegar hún reynir að fara í gang. En merkelig lít. Som en í summen. Eller et slag. Meira eins og suð. Það virðist sem mótorinn vilji fara í gang en nær ekki að snúast eða dæla vatninu út. Ég veit ekki hvernig ég á að útskýra það vel. Ok, den summer og pumpar ekki ut. Har det tjekkit pumpens filter? Det sitter normalt nederst, bak en lillelgi. Meira eins og suð. Það virðist sem mótorinn vilji fara í gang en nær ekki að snúast eða dæla vatninu út. Ég veit ekki hvernig ég á að útskýra það vel. Ok, den summer og pumpar ekki ut. Har det tjekkit pumpens filter? Det sitter normalt nederst, bak en lillelgi. Já, ég athugaði sína í gær. Ég las á netinu að það gæti verið það. Ég hreinsaði sína, það voru peningar í henni. En ég prófaði aftur og hún virkar ekki. Hún dælir ekki vatninu út. Det var gott, det rensede filteret. Hvis den stadig ikke virker, det måske et problem med pumpen. Der pumper vandet ut. Måske den blokkeret eller i stikker. Já, ég athugaði sína í gær. Ég las á netinu að það gæti verið það. Ég hreinsaði sína, það voru peningar í henni. En ég prófaði aftur og hún virkar ekki. Hún dælir ekki vatninu út. Det var gott, det rensede filteret. Hvis den stadig ikke virker, det måske et problem med pumpen. Der pumper vandet ut. Måske den blokkeret eller i stikker. Útdælingardælan. Og hægt að gera við hana? Eða þetta alvarlegt vandamál? Normalt kan den repareres. Jeg skal afmontere pumpen for at tjekke den. Jeg ser, den blokkeret, eller pumpens motor i stikker. Hvis den i stikker, skal jeg skifte pumpen ut med en ny. Útdælingardælan. Og hægt að gera við hana? Eða þetta alvarlegt vandamál? Normalt kan den repareres. Jeg skal afmontere pumpen for at tjekke den. Jeg ser, den blokkeret, eller pumpens motor i stikker. Hvis den i stikker, skal jeg skifte pumpen ut med en ny. Og tekur langan tíma að athuga. Geturðu gert við hana í dag? Jeg begynner at afmontere pumpen med det samme. Hvis den kun blokkeret, reparerer jeg den måske med det samme. Hvis jeg skal skifte pumpen, afhænger det af, jeg har delen med mig, eller jeg skal bestille den. Og tekur langan tíma að athuga. Geturðu gert við hana í dag? Jeg begynner at afmontere pumpen med det samme. Hvis den kun blokkeret, reparerer jeg den måske med det samme. Hvis jeg skal skifte pumpen, afhænger det af, jeg har delen med mig, eller jeg skal bestille den. Ok. Og kostar mikið að skipta dælu? Bara til að fá hugmynd. At skifte pumpen koster cirka 811.000 kroner. Det afhænger af vaskemaskinens model. Jeg tjekker det grundigt først og fortæller dem den pris. Speslutter vi, hvað vikir, ok. Ok. Og kostar mikið að skipta dælu? Bara til að fá hugmynd. At skifte pumpen koster cirka 811.000 kroner. Det afhænger af vaskemaskinens model.
Jag tycker det grundigt först och fortäller dem den prispris. Spesluter vi, hvað vikir, okej. Já, takk. Ég vil frekar vita kostnaðinn áður. Þarftu pláss til að vinna? Þarf ég að færa eitthvað? Nej, jag tror, jag har plats nog här. Jag har kun bruk för en spand och några klut. Måske kommer det lite vand ut, när jag avmonterar pumpen. Já, takk. Ég vil frekar vita kostnaðinn áður. Þarftu pláss til að vinna? Þarf ég að færa eitthvað? Nej, jag tror, jag har plats nog här. Jag har kun bruk för en spand och några klut. Måske kommer det lite vand ut, när jag avmonterar pumpen. Frábært. Ég á fötur og tuskur hérna. Segðu mér ef þið vantar eitthvað. Fint nog. Spegender jag att arbeta. Jag ber snart att finna ut av, hvað det sker. Frábært. Ég á fötur og tuskur hérna. Segðu mér ef þið vantar eitthvað. Fint nog. Spegender jag att arbeta. Jag ber snart att finna ut av, hvað det sker. Bankar á dyrnar, Jóhann. Ertu heima? Það er Sóley, nágranninn á neðri hæðinni. Hej Sovi. Ja, kom bara int. Jag kvilade med läge ett jävlik. Hvortan ger det? Har du bruk för något? Bankar á dyrnar, Jóhann. Ertu heima? Það er Sóley, nágranninn á neðri hæðinni. Hej Sovi. Ja, kom bara int. Jag kvilade med läge ett jävlik. Hvortan ger det? Har du bruk för något? Hæ, Jóhann. Afsakið að ég trufla. Ég veit að þetta er hvíldartími. Bara rolig. Jag sov ikke. Jag svjertsin. Sig frem, hvað sker der? Hæ, Jóhann. Afsakið að ég trufla. Ég veit að þetta er hvíldartími. Bara rolig. Jag sov ikke. Jag svjertsin. Sig frem, hvað sker der? Þetta er smáatriði, en þú myndir gera mér mikinn greiða. Ég er að baka köku og tók eftir því núna að ég á ekki meiri sykur. Ah, sukkeret. Det är viktigt för kager. Bara rolig, det sker. Þetta er smáatriði, en þú myndir gera mér mikinn greiða. Ég er að baka köku og tók eftir því núna að ég á ekki meiri sykur. Ah, sukkeret. Det är viktigt för kager. Bara rolig, det sker. Já. Og ég nenni ekki niður í búð bara fyrir sykurinn. Átt þú smá sykur til að lána mér? Mig vantar það bil 1 glas. Ja, selvfølgelig har jag sukker. Jag hämtar lite till dig med det samme. Ett normalt glas, säger du. Já. Og ég nenni ekki niður í búð bara fyrir sykurinn. Átt þú smá sykur til að lána mér? Mig vantar það bil 1 glas. Ja, selvfølgelig har jag sukker. Jag hämtar lite till dig med det samme. Ett normalt glas, säger du. Já, venjulegt glas dugir til að klára kökuna. Á morgun kaupi ég nýjan pakka og kem með hann til þín. Ókei. Du behöver ikke give mig något tilbage, Sovi. Får lite sukker. Vänt ett sekund, jag utkennet och hämtar det. Já, venjulegt glas dugir til að klára kökuna. Á morgun kaupi ég nýjan pakka og kem með hann til þín. Ókei. Du behöver ikke give mig något tilbage, Sovi. Får lite sukker. Vänt ett sekund, jag utkennet och hämtar det. Í alvöru, Jóhann, þú ert mjög góður. Þú bjargar síðdeginu og kökunni. Här är det. Giver en beholder med sukker, är det nog? Í alvöru, Jóhann, þú ert mjög góður. Þú bjargar síðdeginu og kökunni. Här är det. Giver en beholder med sukker, är det nog? Já, fullkomið. Þessi sykur er meira en nóg. Kærar þakkir, í alvöru. Þú ert yndi. Selv tak, kære. Naboer hjälper hinanden med disse ting.
Det, vi hér for. Já, fullkomið. Þessi sigur meira en nóg. Kærar þakkir, í alvöru. Þú ert yndi. Selv tak, kære. Naboer hjälper hinanden med disse ting. Det, vi hér for. Þú hefur rétt fyrir þér. Ef þið vantar eitthvað, hvað sem bankaðu þá bara á dyrnar hjá mér. Allt í lagi. Tak, det vil jeg huske. Og hvordan bliver denne cage? Dufter den godt? Þú hefur rétt fyrir þér. Ef þið vantar eitthvað, hvað sem bankaðu þá bara á dyrnar hjá mér. Allt í lagi. Tak, det vil jeg huske. Og hvordan bliver denne cage? Dufter den godt? Hún ekki komin í ofnin ennþá. Það vantaði sykurinn þinn. En ég vona að hún verði góð. Ef þú vilt, kem ég með sneið til þín á eftir. Det ville være dejligt. Jeg elsker hjemmebagte kager. Jeg tager gerne imod. Hún ekki komin í ofnin ennþá. Það vantaði sykurinn þinn. En ég vona að hún verði góð. Ef þú vilt, kem ég með sneið til þín á eftir. Det ville være dejligt. Jeg elsker hjemmebagte kager. Jeg tager gerne imod. Þá erum við sammála. Ég kem með sneið til þín á eftir til að þakka þér. Super. Godt, spyr ég. Kagen bliver rigtig godt. Þá erum við sammála. Ég kem með sneið til þín á eftir til að þakka þér. Super. Godt, spyr ég. Kagen bliver rigtig godt. Takk aftur fyrir sykurinn, Jóhann. Þú hjálpaði mér mikið. Sjáumst á eftir. Selv tak, så vi. Held og lykke med kagen. Vi ses senere. Takk aftur fyrir sykurinn, Jóhann. Þú hjálpaði mér mikið. Sjáumst á eftir. Selv tak, så vi. Held og lykke med kagen. Vi ses senere. Afsakið, Davíð, 8 mínútu. Ég að trufla? Hej, så vi. Nej, bare rolig. Jeg var ved at afslutte en e-mail. Sig frem, har du brug for noget? Afsakið, Davíð, 8 mínútu. Ég að trufla? Hej, så vi. Nej, bare rolig. Jeg var ved at afslutte en e-mail. Sig frem, har du brug for noget? Já, ég að reyna að gera eitthvað í PowerPoint, forritinu fyrir kynningar. En ég veit ekki hvernig ég á að gera það. PowerPoint. Hvað vil du prægist gere? Lad os se, om jeg kan hjælpe dig. Já, ég að reyna að gera eitthvað í PowerPoint, forritinu fyrir kynningar. En ég veit ekki hvernig ég á að gera það. PowerPoint. Hvað vil du prægist gere? Lad os se, om jeg kan hjælpe dig. Ég vil setja lítið myndband inn í kynninguna. Myndbandið vistað á tölvunni minni. En ég finn ekki hvernig á að gera það. Indsætte en video fra computeren. Ja, det kan man godt. Du skal til menuen i Insight. Ég vil setja lítið myndband inn í kynninguna. Myndbandið vistað á tölvunni minni. En ég finn ekki hvernig á að gera það. Indsætte en video fra computeren. Ja, det kan man godt. Du skal til menuen i Insight. Já, ég fór í setja inn. En ég sé hvernig á að setja inn myndir, form, tákn. En ég sé ekki valmöguleikan fyrir myndband. Se, i menuen Insight, tilhjere, det en gruppe kaldet multimedie. Derinde muligheten i video. Já, ég fór í setja inn. En ég sé hvernig á að setja inn myndir, form, tákn. En ég sé ekki valmöguleikan fyrir myndband. Se, i menuen Insight, tilhjere, det en gruppe kaldet multimedie. Derinde muligheten i video. Leyfðu mér að sjá. Já. Hérna, markmiðlun og svo myndband. Ég hafði ekki séð það. Takk. Bare rolig, nogle gange mulighederne lidt skjulte.
Klik nu på video. Den spricker dig. Om du vill ha en video från psen eller en video från internetet. Leifðu mér að sjá. Já. Hérna, margmiðlun og svo myndband. Ég hafði ekki séð það. Takk. Bara rolig. Några gånger möjligheterna lite skyldig. Klik nu på video. Den spricker dig. Om du vill ha en video från psen eller en video från internetet. Já, það eru 2 valmöguleikar. Myndbandi mitt í tölvunni, svo ég veli myndband í þessari tölvu. Það ekki? Precis. Välj den möjlighet. Skriv du efter din video på computern och klickar på Insight. Videon skulle dyka upp sedan. Já, það eru 2 valmöguleikar. Myndbandi mitt í tölvunni, svo ég veli myndband í þessari tölvu. Það ekki? Precis. Välj den möjlighet. Skriv du efter din video på computern och klickar på Insight. Videon skulle dyka upp sedan. Ég prófa. Vel myndbandið. Já. Það komið inn. Það virðist virka. Perfekt. Nu kan du ändra störelsen och placeringen av videon. Läge som tycker med ett bild. Ég prófa. Vel myndbandið. Já. Það komið inn. Það virðist virka. Perfekt. Nu kan du ändra störelsen och placeringen av videon. Läge som tycker med ett bild. Stórkostlegt. Mér tókst ekki að gera þetta. Kærar þakkir, Davíð. Þú varst mjög hjálplegur. Selv tack, så vi kodliger. Vi hjälper hinanden. Några gånger dessa programmer lite svåra. Stórkostlegt. Mér tókst ekki að gera þetta. Kærar þakkir, Davíð. Þú varst mjög hjálplegur. Selv tack, så vi kodliger. Vi hjälper hinanden. Några gånger dessa programmer lite svåra. Já, það rétt. Og veistu hvort myndbandið fer sjálfkrafa í gangi í kynningunni? Eða þarf ég að smella? Normalt skal du klicka på videon för att starta den. Men hvis du väljer videon, dyker det en ny menu uppvärst. Video verkar eller avspelning. Där kan du välja om den skal starta av sig själv eller med ett klick. Já, það rétt. Og veistu hvort myndbandið fer sjálfkrafa í gangi í kynningunni? Eða þarf ég að smella? Normalt skal du klicka på videon för att starta den. Men hvis du väljer videon, dyker det en ny menu uppvärst. Video verkar eller avspelning. Där kan du välja om den skal starta av sig själv eller med ett klick. Ókei. Ég skoða þá valmyndi spilun. Það gagnlegt að vita. Takk. Ja, där kan du ändra forskjellige ting vid videon. Hvis du har andre tvivlsspørsmål med PowerPoint, se bare til. Ókei. Ég skoða þá valmyndi spilun. Það gagnlegt að vita. Takk. Ja, där kan du ändra forskjellige ting vid videon. Hvis du har andre tvivlsspørsmål med PowerPoint, se bare til. Frábært. Kærar þakkir aftur fyrir hjálpina þína. Þú hjálpaði mér mikið. Selv tack, så Jag glad för att ha kunnat hjälpa dig. God arbetslist med presentationen. Frábært. Kærar þakkir aftur fyrir hjálpina þína. Þú hjálpaði mér mikið. Selv tack, så Jag glad för att ha kunnat hjälpa dig. God arbetslist med presentationen. Góðan dag. Mér langar í upplýsingar til að skipuleggja frí. God dag. Fint nok, kom in och säg dem, tack. Har det allerede en idiom, hvort det vil hen? Eller hvort? Góðan dag. Mér langar í upplýsingar til að skipuleggja frí. God dag. Fint nok, kom in och säg dem, tack. Har det allerede en idiom, hvort det vil hen? Eller hvort? Við erum að hugsa að fara í viku til Kanaríeyja í ágúst. Ég og sambýlismaður minn.
Sardinien i august ett gott valg. Det varmt. Här i preferenser för ett område. Nord, syd, eller väst. Við erum að hugsa að fara í viku til Kanaríeyja í ágúst. Ég og sambýlismaður minn. Sardinien i august ett gott valg. Det varmt. Här i preferenser för ett område. Nord, syd, eller väst. Við vitum það ekki alveg. Við erum að leita að stað með fallegum ströndum. En við viljum líka skoða eitthvað eða ganga. Ekki bara strönd. Jag förstår. Ser Costa Smeralda mot nord eller det sydliga Sardinien goda möjligheter. Det smyckestrand, dejlig städer att beske och natur. Alkero mot väster och smyck. Við vitum það ekki alveg. Við erum að leita að stað með fallegum ströndum. En við viljum líka skoða eitthvað eða ganga. Ekki bara strönd. Jag förstår. Ser Costa Smeralda mot nord eller det sydliga Sardinien goda möjligheter. Det smyckestrand, dejlig städer att beske och natur. Alkero mot väster och smyck. Kanski Maspalomas. Staðurinn frægur fyrir strendurnar. Hvers konar tilboð hafið þið fyrir viku á Maspalomas í ágúst? August hi säsong. Normalt har vi pakke med flygfrakt Benham och hotell i 7 nätter. Vi kanske efter hoteller på Costa Smeralda eller i syd, som Villasimis. Kanski Maspalomas. Staðurinn frægur fyrir strendurnar. Hvers konar tilboð hafið þið fyrir viku á Maspalomas í ágúst? August hi säsong. Normalt har vi pakke med flygfrakt Benham och hotell i 7 nätter. Vi kanske efter hoteller på Costa Smeralda eller i syd, som Villasimis. Við viljum frekar Maspalomas, held ég. Við erum að leita að góðu hóteli, með sundlaug og nálægt ströndinni. Ekki lúksus, en hreint og þægilegt. Perfekt. Jag kanske efter 3 eller 4 stjärnigt hoteller på Costa Smeralda. Det har smyckestrand och faciliteter. Skeri morgenmat och aftensmat inkluderat. Eller kun morgenmat. Við viljum frekar Maspalomas, held ég. Við erum að leita að góðu hóteli, með sundlaug og nálægt ströndinni. Ekki lúksus, en hreint og þægilegt. Perfekt. Jag kanske efter 3 eller 4 stjärnigt hoteller på Costa Smeralda. Det har smyckestrand och faciliteter. Skeri morgenmat och aftensmat inkluderat. Eller kun morgenmat. Kanski morgunmatur og kvöldmatur innifalinn fínt. Þá erum við róleg á kvöldin. Fint nog. Stjäcker jag nu. Jag har en pakke till den anden uke i august. Flyg Benhavnolbia. 7 nätter på 4 stjärnigt hotell på Costa Smeralda. Morgenmat och aftensmat inkluderat. Och transport från lufthamn till hotell. Det kostar cirka 8.500 kronor per person. Kanski morgunmatur og kvöldmatur innifalinn fínt. Þá erum við róleg á kvöldin. Fint nog. Stjäcker jag nu. Jag har en pakke till den anden uke i august. Flyg Benhavnolbia. 7 nätter på 4 stjärnigt hotell på Costa Smeralda. Morgenmat och aftensmat inkluderat. Och transport från lufthamn till hotell. Det kostar cirka 8.500 kronor per person. 125.000 krónur á mann. Það lokaverðið? Eða eru aðrir skattar? Detta den endelige pris per person. Lufthamnskatter allir inkluderat. Det ett särskilt tillbud. Vi har läge nu. 125.000 krónur á mann. Það lokaverðið? Eða eru aðrir skattar? Detta den endelige pris per person. Lufthamnskatter allir inkluderat. Det ett särskilt tillbud. Vi har läge nu. Og hvernig hótelið? Hefur það góða dóma? Það á góðum stað? Ja, detta hotell mycket populärt bland kunden. Det ligger tätt på en smyckstrand, cirka 10 minuters gång. Det har pools och god faciliteter. Hvis det vill, kan jag visa dem några bilder på computern. Og hvernig hótelið?
Hefur það góða dóma? Er það á góðum stað? Ja, detta hotell mycket populärt bland kunderna. Det ligger tätt på en smugstrand, cirka 10 minuters gång. Det har pools och god faciliteter. Hvis de vill, kan jag visa dem några bilder på computeren. Já, takk. Mig langar að sjá nokkra myndir. Og hvað innifalið í morgunmat og kvöldmat? Eru drykkir innifaldir? Morgenmat och aftensmat buffet, med stort utvalg. Drikkevarer till aftensmat normalt icke inkluderat. Det betales separat. Vandermske inkluderat. Det skal ég tjekka för detta hotell. Já, takk. Mig langar að sjá nokkra myndir. Og hvað innifalið í morgunmat og kvöldmat? Eru drykkir innifaldir? Morgenmat och aftensmat buffet, med stort utvalg. Drikkevarer till aftensmat normalt icke inkluderat. Det betales separat. Vandermske inkluderat. Det skal ég tjekka för detta hotell. Skilið. Pakkinn virðist áhugaverður. Getum við líka leigt bíl í gegnum ykkur? Til að keyra aðeins eyjuna. Ja, selvfølgelig. Vi kan tilbyde en leiebil for hele uken. Vi samarbeider med forskellige firmaer og kan finne en god pris på en lille eller mellomstor bil. Skilið. Pakkinn virðist áhugaverður. Getum við líka leigt bíl í gegnum ykkur? Til að keyra aðeins eyjuna. Ja, selvfølgelig. Vi kan tilbyde en leiebil for hele uken. Vi samarbeider med forskellige firmaer og kan finne en god pris på en lille eller mellomstor bil. Frábært. Þá vil ég fá þessar upplýsingar og myndirnar af hótelinu. Svo ég geti rætt þetta við sambýlismann minn í kvöld. Geturðu prentað út yfirlit yfir verðið og hótelið fyrir mig? Selvfølgelig. Jeg forbereder strax et ark med alle detaljerne pakken til Sardinien. Pris, hotell, datoer. Hvis beslutter eller har andre spørsmål, kan jeg komme tilbake her eller ring. Frábært. Þá vil ég fá þessar upplýsingar og myndirnar af hótelinu. Svo ég geti rætt þetta við sambýlismann minn í kvöld. Geturðu prentað út yfirlit yfir verðið og hótelið fyrir mig? Selvfølgelig. Jeg forbereder strax et ark med alle detaljerne pakken til Sardinien. Pris, hotell, datoer. Hvis beslutter eller har andre spørsmål, kan jeg komme tilbake her eller ring. Afsakið, geturðu hjálpað mér? Vinsamlegast. Ég svolítið týnd. Ja, seg frem. Hvað har det brug for? Leter det eftir et bestemt rum? Afsakið, geturðu hjálpað mér? Vinsamlegast. Ég svolítið týnd. Ja, seg frem. Hvað har det brug for? Leter det eftir et bestemt rum? Já, ég að leita að salnum með málverkum eftir Caravaggio. Ég hef séð aðra sali, en ég veit ekki hvar frægustu málverkin hans eru. Ah, Caravaggios malerier. Selvfølgelig. Det skal opp i første sal. Fylg dette galleri til enden. Gis opp at hovedtrappen. På første sal, drei til høyre. Caravaggio-salen der. Já, ég að leita að salnum með málverkum eftir Caravaggio. Ég hef séð aðra sali, en ég veit ekki hvar frægustu málverkin hans eru. Ah, Caravaggios malerier. Selvfølgelig. Det skal opp i første sal. Fylg dette galleri til enden. Gis opp at hovedtrappen. På første sal, drei til høyre. Caravaggio-salen der. Önnur hæð, til hægri. Frábært. Takk. Safnið mjög stórt. Ja, det et stort. Men det skilti. Fylg skiltene Caravaggio eller italiensk maleri 1600-tallet. Önnur hæð, til hægri. Frábært. Takk. Safnið mjög stórt. Ja, det et stort. Men det skilti. Fylg skiltene Caravaggio eller italiensk maleri 1600-tallet. Takk.
Önnur spurning. Má ég taka myndir í þeim sölum? Ja, tæki bilder i nästan hela museet, också i Caravaggio-salen. Men husk, utan att bruka blitz. Takk. Önnur spurning. Má ég taka myndir í þeim sölum? Ja, tæki bilder i nästan hela museet, också i Caravaggio-salen. Men husk, utan att bruka blitz. Skilið, ekkert flass. Allt í lagi. Og veistu hvort það er leiðsögn á ítölsku sem byrjar fljótlega? Jeg tror, den næste gøjte til turp dansk starter en halv time, klokken 6. Man des her i stuitegen, ved den store statu. Skilið, ekkert flass. Allt í lagi. Og veistu hvort það er leiðsögn á ítölsku sem byrjar fljótlega? Jeg tror, den næste gøjte til turp dansk starter en halv time, klokken 6. Man des her i stuitegen, ved den store statu. Klukkan 6. Kannski hef ég tíma til að sjá smá Caravaggio áður. Eru leiðsagnirnar ókeypis með aðgangsmiðanum að safninu? Normalt ja, det generelle tur inkluderet i billetten. Men sprikvet informationsskranken får en sikkerhetsskilt. Måske det anderledes i dag. Klukkan 6. Kannski hef ég tíma til að sjá smá Caravaggio áður. Eru leiðsagnirnar ókeypis með aðgangsmiðanum að safninu? Normalt ja, det generelle tur inkluderet i billetten. Men sprikvet informationsskranken får en sikkerhetsskilt. Måske det anderledes i dag. Ókei, ég spyr þá í upplýsingunum. Eitt síðasta. Hvar eru salernin á þessari hæð? På denne stuiteg toiletterne for enden av denne gang, til venstre. Teit kavien. Ókei, ég spyr þá í upplýsingunum. Eitt síðasta. Hvar eru salernin á þessari hæð? På denne stuiteg toiletterne for enden av denne gang, til venstre. Teit kavien. Ah. Er líka kaffihús? Ég hafði ekki séð það. Ja, der en kavie med borte utenfor i stuitegen. Kviste vil kvile dem litt edlef noget efter at have sett Caravaggio. Ah. Er líka kaffihús? Ég hafði ekki séð það. Ja, der en kavie med borte utenfor i stuitegen. Kviste vil kvile dem litt edlef noget efter at have sett Caravaggio. Frábært, takk. Kannski fer ég þangað á eftir. Kærar þakkir fyrir allar upplýsingarnar. Þú varst mjög vingjarnlegur. Selv tak. Jeg ber, det nýte besket museet og Caravaggios verker. Frábært, takk. Kannski fer ég þangað á eftir. Kærar þakkir fyrir allar upplýsingarnar. Þú varst mjög vingjarnlegur. Selv tak. Jeg ber, det nýte besket museet og Caravaggios verker. Örugglega já. Takk aftur. Selv tak. Kviste har brug for andet. Sprek mine kolleger i uniform. Örugglega já. Takk aftur. Selv tak. Kviste har brug for andet. Sprek mine kolleger i uniform. Gott kvöld. Mig langar að spyrja nokkura spurninga bókasafnið. God aften. Sig frem, hvordan kan ég hjælpe dem? Gott kvöld. Mig langar að spyrja nokkura spurninga bókasafnið. God aften. Sig frem, hvordan kan ég hjælpe dem? Fyrst af öllu, langar mig að vita hvað þarf til að skrá mig. Ég flutti hinga nálægt nýlega og langar að nota bókasafnið. Hvor dejligt. Det meget nemt at melde sig ind, og det gratis. Det skal bare medbringe et identitetsbevis, som fax, sikkerhetskortet. Og det skal udfylde deres oplysninger på en blanket, som vi giver dem her. Fyrst af öllu, langar mig að vita hvað þarf til að skrá mig. Ég flutti hinga nálægt nýlega og langar að nota bókasafnið. Hvor dejligt. Det meget nemt at melde sig ind, og det gratis. Det skal bare medbringe et identitetsbevis, som fax, sikkerhetskortet. Og det skal udfylde deres oplysninger på en blanket, som vi giver dem her. Bara skilríkin og fylla út eyðublaðið. Þarf ekki mynd.
Nej, det krävs ikke ett bild. Dokumentet och den utfyllde blanket nog. Vi laver strax ett nærkort til dem. Bara skilríkin og fylla út eyðublaðið. Þarf ekki mynd. Nej, det krävs ikke ett bild. Dokumentet och den utfyllde blanket nog. Vi laver strax ett nærkort til dem. Frábært. Þá kem ég með skilríkin næst. Og með skírteininu, hvað má ég taka margar bækur að láni? Med nærkortet kan delne op til 6 materialer at gangen. Det kan være bøger, tidsskrifter, filmpetur eller musikter. Frábært. Þá kem ég með skilríkin næst. Og með skírteininu, hvað má ég taka margar bækur að láni? Med nærkortet kan delne op til 6 materialer at gangen. Det kan være bøger, tidsskrifter, filmpetur eller musikter. 6 einingar. Frábært. Og hvað má ég hafa þær lengi? For bøger, film og musik varer net 21 dag, allt 3 uger. For tidsskrifter net i den korter, 7 dags. 6 einingar. Frábært. Og hvað má ég hafa þær lengi? For bøger, film og musik varer net 21 dag, allt 3 uger. For tidsskrifter net i den korter, 7 dags. 3 vikur fyrir bækur. Og má ég endurnýja lánið ef ég ekki búin að lesa? Ja, det kan fornil net i ytterligere 3 uger. Men kun hvis ingen andre har reserveret den bog. Det kan forni hjemmefra, på internettet, eller via telefon, eller ved at komme herhen. 3 vikur fyrir bækur. Og má ég endurnýja lánið ef ég ekki búin að lesa? Ja, det kan fornil net i ytterligere 3 uger. Men kun hvis ingen andre har reserveret den bog. Det kan forni hjemmefra, på internettet, eller via telefon, eller ved at komme herhen. Stórkostlegt. Að endurnýja á netinu mjög þægilegt. Kærar þakkir. Hinn spurningin leita bókum. Sig frem. Leter det efter en bestämd bok? Eller ett ämne? Stórkostlegt. Að endurnýja á netinu mjög þægilegt. Kærar þakkir. Hinn spurningin leita bókum. Sig frem. Leter det efter en bestämd bok? Eller ett ämne? Ég að leita að bókum sögu Íslands á 20. öld, 1900. En auðlesnum bókum, ekki of erfiðum. Eigið þið eitthvað? Ja, selvfølgelig. Vi har en meget stor historieafdeling. Gerne Italiens historie Strepantensal. Der det sorteret efter tid. Skefter delen 1900-tallet. Ég að leita að bókum sögu Íslands á 20. öld, 1900. En auðlesnum bókum, ekki of erfiðum. Eigið þið eitthvað? Ja, selvfølgelig. Vi har en meget stor historieafdeling. Gerne Italiens historie Strepantensal. Der det sorteret efter tid. Skefter delen 1900-tallet. 3. hæð, sögudeild. Mælirðu með einhverjum höfundi eða auðlesnum titli til að byrja með? Se, der bøger af Paul Ginsborg eller Dennis Max-Smith, som god og lette at læse det italienske 1900-tal. Eller skefter generelle bøger Italiens historie og læskapitlerne den period. Hvis det vil, kan jeg hjælpe dem med at skabe computeren. 3. hæð, sögudeild. Mælirðu með einhverjum höfundi eða auðlesnum titli til að byrja með? Se, der bøger af Paul Ginsborg eller Dennis Max-Smith, som god og lette at læse det italienske 1900-tal. Eller skefter generelle bøger Italiens historie og læskapitlerne den period. Hvis det vil, kan jeg hjælpe dem med at skabe computeren. Já, takk. Ef við getum kíkt aðeins í tölvuna, þá hjálpar það mér að skrifa niður nokkra titla. Selvfølgelig. Kom herhen til computeren. Vi skriver historie Italien 1900-tallet. Lad os se, hvad vi finder. Se, denne bog af Paul Ginsborg, Italiens historie fra efterkrigstiden til i dag, ser perfekt ud til dem.
Och vi har lite exemplarer. Já, takk. Ef við getum kíkt aðeins í tölvuna, þá hjálpar það mér að skrifa niður nokkra titla. Selvfølgelig. Kom herhen til computeren. Vi skriver History Italien 1900-tallet. Lad oss se hvað vi finder. Se, denne bog af Paul Ginsborg, Italiens historie fra efterkrigstiden til i dag, ser perfekt ut til dem. Og vi har lite exemplarer. Frábært, ég skrifa þennan titil. Kærar þakkir fyrir alla hjálpina. Þú varst mjög vingjarnlegur. Ég kem fljótlega aftur með skilríkin. Selv tak. Vi glad for at dem som nilner. Hvis det har brug for andet, når det kommer tilbage, vi her. Begensing. Frábært, ég skrifa þennan titil. Kærar þakkir fyrir alla hjálpina. Þú varst mjög vingjarnlegur. Ég kem fljótlega aftur með skilríkin. Selv tak. Vi glad for at dem som nilner. Hvis det har brug for andet, når det kommer tilbage, vi her. Begensing. Afsakið, geturðu komið augnablik, vinsamlegast. Mig langar að spyrja eitt á matseðlinum. Ja, sig frem. Det i tvivl retten? Har I allerede valgt, hvað þið vil spise? Afsakið, geturðu komið augnablik, vinsamlegast. Mig langar að spyrja eitt á matseðlinum. Ja, sig frem. Det i tvivl retten? Har I allerede valgt, hvað þið vil spise? Við erum að skoða matseðlinn. En fyrst vildi ég segja eitthvað mikilvægt. Ég með ofnæmi fyrir netum, sérstaklega valnetum og möndlum. Okay, tak for det sagde det. Allergi over fornder. Vi sikkert det strax ikke kennet og meget opmærksom. Við erum að skoða matseðlinn. En fyrst vildi ég segja eitthvað mikilvægt. Ég með ofnæmi fyrir netum, sérstaklega valnetum og möndlum. Okay, tak for det sagde det. Allergi over fornder. Vi sikkert det strax ikke kennet og meget opmærksom. Takk. Ég var að skoða þennan rétt. Salat með geitaosti og hunangsósu. Inniheldur þessi sósa eða salatið hnetur? Stundum eru valhnetur settar út í. Salaten med geitaost. Ventet jæblik, ég spyrker ikke kennet for at være 100 sikker. Nogle gange der ting i dressingen, man ikke kan se. Et jæblik. Takk. Ég var að skoða þennan rétt. Salat með geitaosti og hunangsósu. Inniheldur þessi sósa eða salatið hnetur? Stundum eru valhnetur settar út í. Salaten med geitaost. Ventet jæblik, ég spyrker ikke kennet for at være 100 sikker. Nogle gange der ting i dressingen, man ikke kan se. Et jæblik. Já, vinsamlegast, spurði í eldhúsinu. Ég vil frekar vera viss. Kommer tilbage fra kennet, jeg har taft med kokken. Salaten indeholder ikke der. Men i honningdressingen der meget fint hakkete valder. Já, vinsamlegast, spurði í eldhúsinu. Ég vil frekar vera viss. Kommer tilbage fra kennet, jeg har taft med kokken. Salaten indeholder ikke der. Men i honningdressingen der meget fint hakkete valder. Ó, sem betur fer að ég spurði. Þá get ég ekki borðað þetta salat með þeirri sósu. Nei, den dressing ikke godt for dem. Det jeg ked af. Men vi kan tilberede salaten med en anden dressing. For eksempel en normal dressing med olie og eddik. Eller kun med olie og salt. Hvis det foretrekker det. Ó, sem betur fer að ég spurði. Þá get ég ekki borðað þetta salat með þeirri sósu. Nei, den dressing ikke godt for dem. Det jeg ked af. Men vi kan tilberede salaten med en anden dressing. For eksempel en normal dressing med olie og eddik. Eller kun med olie og salt. Hvis det foretrekker det. Já. Getið þið útbúið það með annari sósu? Það væri fullkomið. Mér finnst geitaostur mjög góður.
Ja, inte ett problem. Vi kan leva en simpel dressing med olja och balsamiköttik. Som det företräcker. Getosten är fin. Já. Getið þið útbúið það með annari sósu? Það væri fullkomið. Mér finnst geitostur mjög góður. Ja, inte ett problem. Vi kan leva en simpel dressing med olja och balsamiköttik. Som det företräcker. Getosten är fin. Þá það fullkomið svona. Með olíu og balsamikettiki. Kærar þakkir fyrir að bjóða upp á annað. Själv tack. Det är viktigt för oss att veta om det är allergier. Och till huvudrätt, har det allerede tänkt något? Har det andra tvivlsspörsmål om ingredienserna? Þá það fullkomið svona. Með olíu og balsamikettiki. Kærar þakkir fyrir að bjóða upp á annað. Själv tack. Det är viktigt för oss att veta om det är allergier. Och till huvudrätt, har det allerede tänkt något? Har det andra tvivlsspörsmål om ingredienserna? Ég var að hugsa grillaðan lax með grænmeti. Inniheldur sá réttur skrýtnar sósur eða faldar hnetur. Den grillade lax laver vi simpelt. Grillet med olivenolja, salt och peper. Gertsagerni är söjterigt med olja. Det är ingen söjser med der ellemælk. Det är en sikkerhet. Ég var að hugsa grillaðan lax með grænmeti. Inniheldur sá réttur skrýtnar sósur eða faldar hnetur. Den grillade lax laver vi simpelt. Grillet med olivenolja, salt och peper. Gertsagerni är söjterigt med olja. Det är ingen söjser med der ellemælk. Det är en sikkerhet. Stórkostlegt. Þá ég búin að ákveða mig. Ég tek geitaostasalatið án hunangsósunar, en með olíu og balsamikettiki. Og sem aðalétt, grillaðan lax með grænmeti. Perfekt. Jag skriver. Special salat utan der olja och balsamico och grillet lax med gertsager. Och att dricka. Stórkostlegt. Þá ég búin að ákveða mig. Ég tek geitaostasalatið án hunangsósunar, en með olíu og balsamikettiki. Og sem aðalétt, grillaðan lax með grænmeti. Perfekt. Jag skriver. Special salat utan der olja och balsamico och grillet lax med gertsager. Och att dricka. Flösku af venjulegu vatni, takk. Fint nog. Vand utan brus. Jag bringer strax bestillingen ut i kennet och säger att det skall vara mycket uppmärksam på deras allergi. Flösku af venjulegu vatni, takk. Fint nog. Vand utan brus. Jag bringer strax bestillingen ut i kennet och säger att det skall vara mycket uppmärksam på deras allergi. Kærar þakkir fyrir athyglina og fyrir að ganga úr skugga þetta. Ég mjög ánægð. Själv tack. Det är vårt arbete. Vi önskar att det spiser gott och säkert. Jag bringer strax vandet. Kærar þakkir fyrir athyglina og fyrir að ganga úr skugga þetta. Ég mjög ánægð. Själv tack. Det är vårt arbete. Vi önskar att det spiser gott och säkert. Jag bringer strax vandet. Gott kvöld. Mig vantar ný gleraugu og langar að skoða umgerðir. God aften. Fint nog. Det är kommit till det rätta sted. Har det allerede en recept fra genlagen? Eller har det bruk för en synstest? Gott kvöld. Mig vantar ný gleraugu og langar að skoða umgerðir. God aften. Fint nog. Det är kommit till det rätta sted. Har det allerede en recept fra genlagen? Eller har det bruk för en synstest? Ég með lyfseðil frá lækninum. Hann mánaðargamall. Svo mig vantar bara umgjörðina og glerin. Perfekt. Vilken typ ställ letar des efter? Har det preferenser? Stil, material, farve. Ég með lyfseðil frá lækninum. Hann mánaðargamall. Svo mig vantar bara umgjörðina og glerin. Perfekt. Vilken typ ställ letar des efter? Har det preferenser?
Stíl, material, farfi. Núna er ég með málmgleraugu. Þunn. Mér langar að prófa eitthvað öðruvísi. Kannski plastgleraugu, en ekki mjög stór eða þung. Jeg forstår. Plastikbriller, men lett og ikke for stor. Vi har mange stannesteder. Det kan kigge her i denne sektion. Det er forskellige merker og stilarter. Núna er ég með málmgleraugu. Þunn. Mér langar að prófa eitthvað öðruvísi. Kannski plastgleraugu, en ekki mjög stór eða þung. Jeg forstår. Plastikbriller, men lett og ikke for stor. Vi har mange stannesteder. Det kan kigge her i denne sektion. Det er forskellige merker og stilarter. Takk. Mér líka þessi bláu. Heldurðu að þau fari mér vel? Má ég máta þau? Ja, selvfølgelig. Prøv dem bare. Lad oss se. Den blyfarve klæder dem godt. Formen er moderne, men ikke overdreven. Jeg synes, det klæder dem ret godt. Takk. Mér líka þessi bláu. Heldurðu að þau fari mér vel? Má ég máta þau? Ja, selvfølgelig. Prøv dem bare. Lad oss se. Den blyfarve klæder dem godt. Formen er moderne, men ikke overdreven. Jeg synes, det klæder dem ret godt. Já. Ég veit ekki hvort þau eru svolítið stór fyrir andliti mitt. Tja, det dækker ingen godt. Det er vigtigt. Måske kan vi finde en lignende form, men lidt mindre, hvis det ikke flere dem tilpas. Se disse andre i skilpaddefarve. Det ligner, men er lidt mindre. Já. Ég veit ekki hvort þau eru svolítið stór fyrir andliti mitt. Tja, det dækker ingen godt. Det er vigtigt. Måske kan vi finde en lignende form, men lidt mindre, hvis det ikke flere dem tilpas. Se disse andre i skilpaddefarve. Det ligner, men er lidt mindre. Leifðu mér að sjá þessi. Mátar önnur gleraugu, já. Þessi passa mér kannski betur í stærð. Mér líka skjaldbökuliturinn. Eru þau þung? Disse er lavet af plastik af god kvalitet. Det er ret lette. Prøv dem, det vil mærke, at det ikke vejer meget. Det er behageligt at have hele dagen. Leifðu mér að sjá þessi. Mátar önnur gleraugu, já. Þessi passa mér kannski betur í stærð. Mér líka skjaldbökuliturinn. Eru þau þung? Disse er lavet af plastik af god kvalitet. Det er ret lette. Prøv dem, det vil mærke, at det ikke vejer meget. Det er behageligt at have hele dagen. Já, það er rétt. Þau eru létt. Ég held mér líki þessi betur. Og hvers konar gler mælirðu með? Ég er nærsýn og með smá sjónskekkju. Til dem anbefaler jeg organiske glas. Det er lettere og mere modstandsdygtig. Og det er meget vigtigt at en antirefleksbehandling. Já, það er rétt. Þau eru létt. Ég held mér líki þessi betur. Og hvers konar gler mælirðu með? Ég er nærsýn og með smá sjónskekkju. Til dem anbefaler jeg organiske glas. Det er lettere og mere modstandsdygtig. Og det er meget vigtigt at en antirefleksbehandling. Til hvers er glampavörnin? Den fjerner det irriterende refleksioner på glasset. Stesser bedre, bliver mindre træt især ved computer og kunstigt lys, og brillerne er pæner. I dag er det meget nyttigt. Til hvers er glampavörnin? Den fjerner det irriterende refleksioner på glasset. Stesser bedre, bliver mindre træt især ved computer og kunstigt lys, og brillerne er pæner. I dag er det meget nyttigt. Ég skil. Já, ég vinn mikið við tölvu, svo ég hef áhuga. Kostar þessi meðhöndlun mikið meira? Den koster lidt mere, men forskellen mærkes. Det er bedre, og det er mere behageligt. Vi kan også lave tindere glas, hvis deres styrke er her. Ser det lettere? Ég skil. Já,
Ég vinn mikið við tölvu, svo ég hef áhuga. Kostar þessi meðhöndlun mikið meira? Den koster lite mer, men forskellen märkes. Det är bättre, och det är mer behagligt. Vi kan också leva tindere glas, hvis deres styrke här. Ser det lättare? Ég ekki með háan styrk. Ég held 2 í næssinni. Þarf ég þunn gler? Med 2 är det normala glas allerid fint. Det är inte nödvändigt att gräta tinder. Men hvis det vill ha maximal lätthet, kan vi gräta det. Låt mig se recepten. Ja, med denne styrke vill det normal organiske glas med antireflex vara helt fint. Ég ekki með háan styrk. Ég held 2 í næssinni. Þarf ég þunn gler? Med 2 är det normala glas allerid fint. Det är inte nödvändigt att gräta tinder. Men hvis det vill ha maximal lätthet, kan vi gräta det. Låt mig se recepten. Ja, med denne styrke vill det normal organiske glas med antireflex vara helt fint. Fullkomið þá. Hvað kostar þessi gleraugu fullbúin? Með þessari skjaldbökulituðu umgjörð og þessum plastglerjum með glampavörn. Detta ställ kostar 850 kronor. Det to organiske glas med antireflex till deres styrke kostar 1100 kronor. Allt det 1950 kronor. Fullkomið þá. Hvað kostar þessi gleraugu fullbúin? Með þessari skjaldbökulituðu umgjörð og þessum plastglerjum með glampavörn. Detta ställ kostar 850 kronor. Det to organiske glas med antireflex till deres styrke kostar 1100 kronor. Allt det 1950 kronor. Skilið, 28.000 krónur. Og hvað tekur langan tíma að fá þau tilbúin ef ég panta þau í dag? Normalt, hvis vi bestiller glassene i dag, brillarna klar 3 eller 4 arbeidsdag. Vi ringer till dem, när det ankommer. Skilið, 28.000 krónur. Og hvað tekur langan tíma að fá þau tilbúin ef ég panta þau í dag? Normalt, hvis vi bestiller glassene i dag, brillarna klar 3 eller 4 arbeidsdag. Vi ringer till dem, när det ankommer. Góðan dag, tannlæknir. Ég hér í árlegu eftirliti. God dag, Sophie. Kom bara in och säg dem här i stolen. Hvortan det? Har de haft gener seiten sitste besk? Góðan dag, tannlæknir. Ég hér í árlegu eftirliti. God dag, Sophie. Kom bara in och säg dem här i stolen. Hvortan det? Har de haft gener seiten sitste besk? Almennt líður mér vel. En undanfarna daga hef ég fundið fyrir smá óþægindum í tönn niðri, hægra megin. Ubehag. Kan det beskriva det bättre? Det smärta? Följsamhet. Almennt líður mér vel. En undanfarna daga hef ég fundið fyrir smá óþægindum í tönn niðri, hægra megin. Ubehag. Kan det beskriva det bättre? Det smärta? Följsamhet. Það ekki mikill verkur. Þetta meira skrítin viðkvæmni þegar ég drekk mjög kalda eða mjög heita drykki. Og stundum þegar ég tygg harða hluti finn ég fyrir smá sting. Följsamhet over for kulde, varme og vedtygning. Kan det huske, om vi lavete en fyllning i den tand? Það ekki mikill verkur. Þetta meira skrítin viðkvæmni þegar ég drekk mjög kalda eða mjög heita drykki. Og stundum þegar ég tygg harða hluti finn ég fyrir smá sting. Följsamhet over for kulde, varme og vedtygning. Kan det huske, om vi lavete en fyllning i den tand? Ég held það. Fyrir ári síðan settirðu fyllingu í tönn þeim megin. En ég veit ekki hvort það var nákvæmlega svo. Och stjäcker jag det omrte grundigt. Lägg dem lite ned. Bind munnen helt upp, tack. Jag kickar med spelet och instrumentet. Ég held það. Fyrir ári síðan settirðu fyllingu í tönn þeim megin. En ég veit ekki hvort það var nákvæmlega svo. Och stjäcker jag det omrte grundigt. Lägg dem lite ned. Bind munnen helt upp, tack.
Ég kíkir mitt speilit og instrumentið. Leifðu mér að sjá. Hér er fyllingin sem við settum. Hún virðist í lagi. Prófum með smá köldu lofti. Segðu mér ef þú finnur fyrir óþægindunum. Ja, lägg der. Ég mærkið stikkið með den kolde luft. Leifðu mér að sjá. Hér er fyllingin sem við settum. Hún virðist í lagi. Prófum með smá köldu lofti. Segðu mér ef þú finnur fyrir óþægindunum. Ja, lägg der. Ég mærkið stikkið með den kolde luft. Allt í lagi. Kannski er fyllingin nálægt tauginni og þess vegna finnur við fyrir viðkvæmni. Eða kannski er lítil sprunga í tönninni sem sést ekki. Eða gómurinn er svolítið viðkvæmur þarna. Og hvað kann man gera? Skal fyllningin fjernes? Allt í lagi. Kannski er fyllingin nálægt tauginni og þess vegna finnur við fyrir viðkvæmni. Eða kannski er lítil sprunga í tönninni sem sést ekki. Eða gómurinn er svolítið viðkvæmur þarna. Og hvað kann man gera? Skal fyllningin fjernes? Fyrst tökum við litla röntgenmynd af þeirri tönn. Þannig sjáum við hvernig hún er að innan. Við sjáum hvort það er tannskemmd undir fyllingunni eða vandamál við rótina. Et röntgenbild. Og det ont. Fyrst tökum við litla röntgenmynd af þeirri tönn. Þannig sjáum við hvernig hún er að innan. Við sjáum hvort það er tannskemmd undir fyllingunni eða vandamál við rótina. Et röntgenbild. Og det ont. Nei, það er alls ekki vont. Ég set lítinn nema inn í munnin í sekundu. Ég undirbý þig. Meget fint. Lat oss bildet. Se, röntgenbildet er intet hull undir fyllningen. Der er ingen problemer við róten. Nerven ser ut til að hafa det gott. Nei, það er alls ekki vont. Ég set lítinn nema inn í munnin í sekundu. Ég undirbý þig. Meget fint. Lat oss bildet. Se, röntgenbildet er intet hull undir fyllningen. Der er ingen problemer við róten. Nerven ser ut til að hafa det gott. Af hverju finn ég þá fyrir óþægindum? Sannsynligvis det tandfsomhet. Måske fordi fyllningen dýp, eller tandktet fusomt. Vi kan prøve at prøve en speciell lag mot fusomhet. Og ég anbefaler dem en tandpasta til fusomme tænder. Af hverju finn ég þá fyrir óþægindum? Sannsynligvis det tandfsomhet. Måske fordi fyllningen dýp, eller tandktet fusomt. Vi kan prøve at prøve en speciell lag mot fusomhet. Og ég anbefaler dem en tandpasta til fusomme tænder. Lakk. Og hjálpar það? Ja, lakken beskýter tanden og reducerer fusomheten. Og tandpastaen hjálper og med at blokkere den fornemmelse, derne nerven. Lakk. Og hjálpar það? Ja, lakken beskýter tanden og reducerer fusomheten. Og tandpastaen hjálper og med at blokkere den fornemmelse, derne nerven. Jæja, ef þú heldur að það geti batnað. Prófum við. Ég vil freka þetta en að snerta fyllinguna aftur. Lat oss prøve stan først. Det det nemmeste. Jeg prøver lakken nu og giver dem en prøve på tandpastan. Bruk den i 2 uker. Quiz uppehægget fortsetter. Kom tilbage. Ser vi på andre muligheter. Jæja, ef þú heldur að það geti batnað. Prófum við. Ég vil freka þetta en að snerta fyllinguna aftur. Lat oss prøve stan først. Det det nemmeste. Jeg prøver lakken nu og giver dem en prøve på tandpastan. Bruk den i 2 uker. Quiz uppehægget fortsetter. Kom tilbage. Ser vi på andre muligheter. Hæ, afsakið, getur þú hjálpað mér að velja íþróttaskó? Hei, ja, selvfølgelig. Leter du efter sko til en bestemt sport? Uppi, gang, fitness. Hæ, afsakið, getur þú hjálpað mér að velja íþróttaskó? Hei, ja, selvfølgelig. Leter du efter sko til en bestemt sport? Uppi, gang, fitness.
Mig langar að byrja að hlaupa smá. 2 í viku. En ég veit ekki hvers konar skó þarf. Ég hleyp á götu eða í garði. Super idiot beinte til B. Tilbyg geti elleri park krævisl besko med god stabsorbering. Det beskiter benin oftern. Mig langar að byrja að hlaupa smá. 2 í viku. En ég veit ekki hvers konar skó þarf. Ég hleyp á götu eða í garði. Super idiot beinte til B. Tilbyg geti elleri park krævisl besko med god stabsorbering. Det beskiter benin oftern. Dempun. Hafa allir hlaupaskór dempun? Ja, allel besko har det. Men det findes forskellige typer. Det også viktigt at vite, hvordan du lander foten, neutral, pronation, supination for at velge den riktige sko og indskatter. Dempun. Hafa allir hlaupaskór dempun? Ja, allel besko har det. Men det findes forskellige typer. Det også viktigt at vite, hvordan du lander foten, neutral, pronation, supination for at velge den riktige sko og indskatter. Hvernig ég stíg í fótinn? Ég hef ekki hugmynd. Hvernig get ég vita það? Vi kan lave en her. Guden skop denne platform, ser vi. Eller vi kan se, hvordan dine gamle sko slitt. Men til at starte med, hvis du ikke har problemer, kan vi finde en neutral sko med god stabsorbering. Hvernig ég stíg í fótinn? Ég hef ekki hugmynd. Hvernig get ég vita það? Vi kan lave en her. Guden skop denne platform, ser vi. Eller vi kan se, hvordan dine gamle sko slitt. Men til at starte med, hvis du ikke har problemer, kan vi finde en neutral sko med god stabsorbering. Ég vil frekar prófa hlutlausan skó. Já. Hvaða merkjum eða tegundum mælirðu með? Til að byrja með. Sem kosta ekki mikið. Til at starte med har mærker som Asics, Nike, Adidas eller New Balance gode modeller til en mellemgod pris. For eksempel disse Asics skærpelse eller disse Nike Pegasus god til folk med neutral landing. Ég vil frekar prófa hlutlausan skó. Já. Hvaða merkjum eða tegundum mælirðu með? Til að byrja með. Sem kosta ekki mikið. Til at starte med har mærker som Asics, Nike, Adidas eller New Balance gode modeller til en mellemgod pris. For eksempel disse Asics skærpelse eller disse Nike Pegasus god til folk med neutral landing. Asics skærpelse eða Nike Pegasus. Hver munurinn? Det ligner hinanden med hensyn til stabsorbering. Asics måske lidt bredere. Nike Pegasus meget brugt, lette og komfortable. Du skal prøve dem og se, hvordan du har det i dem. Asics skærpelse eða Nike Pegasus. Hver munurinn? Det ligner hinanden med hensyn til stabsorbering. Asics måske lidt bredere. Nike Pegasus meget brugt, lette og komfortable. Du skal prøve dem og se, hvordan du har det i dem. Má ég máta báða? Hvaða númer á ég að taka? Venjulega nota ég 38. Ja, selvfølgelig. Prøv dem. Tilber det bedst at tage en halv eller en hel størrelse større end din normal størrelse. Stærne har plads. Jeg henter 38,5 og 39 af begge til dig. Má ég máta báða? Hvaða númer á ég að taka? Venjulega nota ég 38. Ja, selvfølgelig. Prøv dem. Tilber det bedst at tage en halv eller en hel størrelse større end din normal størrelse. Stærne har plads. Jeg henter 38,5 og 39 af begge til dig. Okay, takk. Máta skóna, jæja. Þessi Nike Pegasus númer 39 virðast mjög þægilegir. Fóturinn passar vel í þá. Pegasus plejer at være populære. Flertu, at foten sitter fast, men med plads foran til tæerne. Okay, takk. Máta skóna, jæja. Þessi Nike Pegasus númer 39 virðast mjög þægilegir. Fóturinn passar vel í þá.
Pegasus player att vara populär. Flertu, att foten sitter fast, men med plats foran til tærne. Já, ég held það. Þeir þrengja ekki og ég get hreyft tærnar. Og dempunin í lagi til að byrja að hlaupa? Ja, det har god stabsorpering. Nok til at beinde at til gaten uten problemer. Det sko, det passer til mange mennesker. Já, ég held það. Þeir þrengja ekki og ég get hreyft tærnar. Og dempunin í lagi til að byrja að hlaupa? Ja, det har god stabsorpering. Nok til at beinde at til gaten uten problemer. Det sko, det passer til mange mennesker. Þá held ég að ég taki þessa Nike Pegasus númer 39. Áttu bara þennan bláa lit. I størrelse 39 av denne model har jeg denne blå og en sort model med lyserte detaljer. Hvis du vil, kan jeg vise deg den sorte. Þá held ég að ég taki þessa Nike Pegasus númer 39. Áttu bara þennan bláa lit. I størrelse 39 av denne model har jeg denne blå og en sort model med lyserte detaljer. Hvis du vil, kan jeg vise deg den sorte. Nei, mér líkar blái liturinn. Ég tek þessa. Hvað kosta þeir? Disse koster legene 899,95 kroner. Det en lille rabatt. Nei, mér líkar blái liturinn. Ég tek þessa. Hvað kosta þeir? Disse koster legene 899,95 kroner. Det en lille rabatt. Frábært. Þá tek ég þá. Kærar þakkir fyrir hjálpina og ráðin. Þú varst mjög vingjarnlegur. Selv tak. Det var en fornøjelse. Jeg ber, du bliver glad for at be i disse sko. Du vil se, det dejligt. Frábært. Þá tek ég þá. Kærar þakkir fyrir hjálpina og ráðin. Þú varst mjög vingjarnlegur. Selv tak. Det var en fornøjelse. Jeg ber, du bliver glad for at be i disse sko. Du vil se, det dejligt. Góðan dag. Ég hér vegna óskilamunadeildarinnar. God dag. Ja. Tror det har mistet noget i bussen eller her på stationen. Góðan dag. Ég hér vegna óskilamunadeildarinnar. God dag. Ja. Tror det har mistet noget i bussen eller her på stationen. Já, ég held ég hafi týnt trefli. Ég glemdi honum í rútunni í gær síðdegis. Trklæde. Kan det huske, hvordan trklædet ser ut? Og hvilken bus var det? Já, ég held ég hafi týnt trefli. Ég glemdi honum í rútunni í gær síðdegis. Trklæde. Kan det huske, hvordan trklædet ser ut? Og hvilken bus var det? Já. Þetta ullartrefill. Hann blár og langur. Ég var í rútunni sem kom frá Akureyri. Hún kom hingað í gær klukkan 6:18:00. Bussen fra Bologna klokken 18:00. Ok. Kan det huske, hvor det satt i bussen? Já. Þetta ullartrefill. Hann blár og langur. Ég var í rútunni sem kom frá Akureyri. Hún kom hingað í gær klukkan 6:18:00. Bussen fra Bologna klokken 18:00. Ok. Kan det huske, hvor det satt i bussen? Ég sat miðja rútuna, við gluggann, hægra megin. Ég held að trefillin hafi verið á sætinu við hliðina á mér. Ok. Tjöfrene tjekker alltid bussen. Det bringer fundne ting hertil. Jeg tjekker, om deres trklæde her. Ég sat miðja rútuna, við gluggann, hægra megin. Ég held að trefillin hafi verið á sætinu við hliðina á mér. Ok. Tjöfrene tjekker alltid bussen. Det bringer fundne ting hertil. Jeg tjekker, om deres trklæde her. Ok, ég vona að þú finnir hann. Þetta mikilvæg gjöf fyrir mig. Jeg forstår. Lad oss se. Trklæder.
Vi fant flere trklæder í ger. Har deres trklæde et merke? Eller et spesielt mønster? Ok, ég vona að þú finnir hann. Þetta er mikilvæg gjöf fyrir mig. Jeg forstår. Lad oss se. Trklæder. Vi fant flere trklæder í ger. Har deres trklæde et merke? Eller et spesielt mønster? Nei, það er ekkert merki. Þetta er blár trefill, venjulegur, án mynsturs. Se her. Her har jeg et bult ulltrklæde. Vi fant det í ger. Måske er det dette. Nei, það er ekkert merki. Þetta er blár trefill, venjulegur, án mynsturs. Se her. Her har jeg et bult ulltrklæde. Vi fant det í ger. Måske er det dette. Já. Ég held þetta sé hann. Hvað gott. Ég er ánægð. Gott, det var heldig. Nogle gange finder vi det mistede ting. For at give dem trklædet, skal det skrive deres oplysninger på dette ark. Det skal også beskrive trklædet. Já. Ég held þetta sé hann. Hvað gott. Ég er ánægð. Gott, det var heldig. Nogle gange finder vi det mistede ting. For at give dem trklædet, skal det skrive deres oplysninger på dette ark. Det skal også beskrive trklædet. Já, auðvitað. Ég skrifa strax. Þarf ég skilríkin mín? Ja, takk. Jeg skal se deres sygesikringskort for at tjekke deres oplysninger. Já, auðvitað. Ég skrifa strax. Þarf ég skilríkin mín? Ja, takk. Jeg skal se deres sygesikringskort for at tjekke deres oplysninger. Hér eru skilríkin mín og útfyllta blaðið. Perfekt, så virkar sia. Allt er korrekt. Her er deres trklæde. Jeg er glad for at det fandt det. Hér eru skilríkin mín og útfyllta blaðið. Perfekt, så virkar sia. Allt er korrekt. Her er deres trklæde. Jeg er glad for at det fandt det. Kærar þakkir. Þú ert mjög vingjarnlegur. Takk fyrir vinnuna ykkar. Selv takk. Vi er her for at hjælpe. Det er dejligt, når folk finder deres ting igen. Kærar þakkir. Þú ert mjög vingjarnlegur. Takk fyrir vinnuna ykkar. Selv takk. Vi er her for at hjælpe. Det er dejligt, når folk finder deres ting igen. Já. Kærar þakkir aftur fyrir tíma þinn. Selv takk. God dag. Pas ikke at miste det igen. Já. Kærar þakkir aftur fyrir tíma þinn. Selv takk. God dag. Pas ikke at miste det igen. Gott kvöld. Ég kom til að sækja kápu. Ég skildi hana eftir hér í síðustu viku. God aften. Fint nok. Har det kvitteringen. Den seddel vi gav dem. Gott kvöld. Ég kom til að sækja kápu. Ég skildi hana eftir hér í síðustu viku. God aften. Fint nok. Har det kvitteringen. Den seddel vi gav dem. Já, hérna er hún. Númerið er 147. Perfekt. Med nummeret finder jeg den med det samme. 147. Vent et øjeblik, mens jeg leter efter den. Er det en lang frakke? Beige. Já, hérna er hún. Númerið er 147. Perfekt. Med nummeret finder jeg den med det samme. 147. Vent et øjeblik, mens jeg leter efter den. Er det en lang frakke? Beige. Já, einmitt. Ljósbrún ullarkápa. Her er den. Den er inte i denne plastikpås. Tjek venligst, om alt er i orden. Já, einmitt. Ljósbrún ullarkápa. Her er den. Den er inte i denne plastikpås. Tjek venligst, om alt er i orden. Leifðu mér að sjá.
Athugar kápuna, já, hún virðist hrein. Hún vel straujuð. Það voru engir blettir, það þurfti bara að hreinsa hana aðeins. Supers. Den blivit riktigt fin. Den ser ut som ny. Leifðu mér að sjá. Athugar kápuna, já, hún virðist hrein. Hún vel straujuð. Það voru engir blettir, það þurfti bara að hreinsa hana aðeins. Supers. Den blivit riktigt fin. Den ser ut som ny. Já, ég sé munin. Hvað á ég að borga? Ég man ekki verðið. Jeg tjekker psettlen. Rensning af uldfrakki. Det bliver 120 krónur. Já, ég sé munin. Hvað á ég að borga? Ég man ekki verðið. Jeg tjekker psettlen. Rensning af uldfrakki. Det bliver 120 krónur. 1800 krónur. Allt í lagi. Má ég borga með korti? Ja, selvfølgelig. Det kan betale med et kort eller kontant. Som det foretrekker. 1800 krónur. Allt í lagi. Má ég borga með korti? Ja, selvfølgelig. Det kan betale med et kort eller kontant. Som det foretrekker. Þá borga ég með korti. Takk. Perfekt. Hold kortet hen til terminalen her. Takk. Intas pinkoden. Þá borga ég með korti. Takk. Perfekt. Hold kortet hen til terminalen her. Takk. Intas pinkoden. Búið. Búin að borga. Fint nok. Betaling gennemft. Her deres kåpe af kvitteringen. Vil det hav, at jeg fjerner plastikken, eller tæker det den med stand. Búið. Búin að borga. Fint nok. Betaling gennemft. Her deres kåpe af kvitteringen. Vil det hav, at jeg fjerner plastikken, eller tæker det den med stand. Nei, láttu plasti vera á. Takk. Svo hún óhrengist ekki á leiðinni. Som den sker. Her deres frakki. Nei, láttu plasti vera á. Takk. Svo hún óhrengist ekki á leiðinni. Som den sker. Her deres frakki. Kærar þakkir fyrir þjónustuna. Hún kom mjög vel út. Ég ánægð. Selv tak. Vi glad. Hvis det tilfreds. Hvis det har brug for hjælp med andet tid, ved det, hvor det finder os. Kærar þakkir fyrir þjónustuna. Hún kom mjög vel út. Ég ánægð. Selv tak. Vi glad. Hvis det tilfreds. Hvis det har brug for hjælp med andet tid, ved det, hvor det finder os. Já, ég kem örugglega aftur hingað. Gott kvöld. Og til dem. Tak for det kom. Farvel. Já, ég kem örugglega aftur hingað. Gott kvöld. Og til dem. Tak for det kom. Farvel. Afsakið, geturðu komið augnablik, vinsamlegast. Ja, sig frem. Sker det mere? Måske en dessert. Afsakið, geturðu komið augnablik, vinsamlegast. Ja, sig frem. Sker det mere? Måske en dessert. Já, ég var að hugsa að fá mér eftirrétt. En ég veit ekki hver ég á að velja af matseðlinum. Ah, desserten. Vi har meget lækre desserter i dag. Har det allerede set menuen? Det noget, det kan lide. Já, ég var að hugsa að fá mér eftirrétt. En ég veit ekki hver ég á að velja af matseðlinum. Ah, desserten. Vi har meget lækre desserter i dag. Har det allerede set menuen? Det noget, det kan lide. Já, ég búin að sjá hann. Mér líst vel á ostakökuna og heimagerða karamellubúðingin. En ég veit ekki hvorn ég á að velja. Det to meget lækre desserter. Vi laver dem begge her, i vores gen. Det hemmelavet. Já, ég búin að sjá hann.
Mér líst vel á ostakökuna og heimagerða karamellubúðingin. En ég veit ekki hvort ég á að velja. Det tó mikill lækri desserter. Vi laver dem begge her, í vorsken. Det hemmelavitt. Eru þeir heimagerðir? Gott. Hvorum mælirðu með? Hvaða eftirrétt biður fólk mest um? Tja, begge mikill populær. Cheesecakeen mikill kremet. Den har en kiksebund, og oven puttervirt fruktmarmelad. Eru þeir heimagerðir? Gott. Hvorum mælirðu með? Hvaða eftirrétt biður fólk mest um? Tja, begge mikill populær. Cheesecakeen mikill kremet. Den har en kiksebund, og oven puttervirt fruktmarmelad. Ostakakan hljómar mjög vel. Og hvernig karamellubúðingurinn? Kreme karamell den klassiske hemmelavitte pudding. Med karamell oven. Det en delikat, traditionell dessert. Måske en meira klassisk smak. Ostakakan hljómar mjög vel. Og hvernig karamellubúðingurinn? Kreme karamell den klassiske hemmelavitte pudding. Med karamell oven. Det en delikat, traditionell dessert. Måske en meira klassisk smak. Það erfitt að velja. Mér líst vel á báða. Karamellubúðingurinn mjög sætur? Den som en kreme karamell skal være. Men ikke for meget. Den afbalanseret, med den rette mængde sukker. Það erfitt að velja. Mér líst vel á báða. Karamellubúðingurinn mjög sætur? Den som en kreme karamell skal være. Men ikke for meget. Den afbalanseret, með den rette mængde sukker. Og eigið þið aðra heimagerða eftirrétti? Kannski eitthvað sem ekki á matseðlinum. Sérréttur dagsins. Tja, í dag har vi også lidt hemmelavitt suppa ingles. Det lidt tilbægsfrækir, og den var rigtig lækker. Og eigið þið aðra heimagerða eftirrétti? Kannski eitthvað sem ekki á matseðlinum. Sérréttur dagsins. Tja, í dag har vi også lidt hemmelavitt suppa ingles. Det lidt tilbægsfrækir, og den var rigtig lækker. Sherrybúðingur. Mér finnst sherrybúðingur mjög góður. Eigið þið ennþá? Ja, ég tror, vi stadig har en 11 portioner. Den meget godt. Sherrybúðingur. Mér finnst sherrybúðingur mjög góður. Eigið þið ennþá? Ja, ég tror, vi stadig har en 11 portioner. Den meget godt. Þá ég ekki lengur í vafa. Ef það til sherrybrauð, þá tek ég 1 skammt. Takk. Það minnir mig á þegar ég var lítil. Fremragende valg. Vi laver den meget godt. Skal ég kun bringe suppa ingles? Eller vildi hafa litt fuldeskum elleris til? Þá ég ekki lengur í vafa. Ef það til sherrybrauð, þá tek ég 1 skammt. Takk. Það minnir mig á þegar ég var lítil. Fremragende valg. Vi laver den meget godt. Skal ég kun bringe suppa ingles? Eller vildi hafa litt fuldeskum elleris til? Nei, bara sherrybrauð eitt og sér. Takk. Svo ég finni bragðið vel. Perfekt. Sen hemmelavitt suppa inglesi til dem. Skal andi til bordet? Nei, bara sherrybrauð eitt og sér. Takk. Svo ég finni bragðið vel. Perfekt. Sen hemmelavitt suppa inglesi til dem. Skal andi til bordet? Nei, þetta nóg fyrir mig. Ég held að vinir mínir vilja ekki meira. Takk kærlega fyrir ráðlegginguna. Selv takk. Jeg bringer den straks. Det vil se, den meget godt. Nei, þetta nóg fyrir mig. Ég held að vinir mínir vilja ekki meira. Takk kærlega fyrir ráðlegginguna. Selv takk. Jeg bringer den straks. Det vil se, den meget godt. Heyrðu, afsakið. Gætirðu komið augnablik, vinsamlegast. Þessi bensíndæla virkar ekki.
Jag kommer med detsamma. Hvað skiptir? Hvilken pump det? Heyrðu, afsakið. Gætirðu komið augnablik, vinsamlegast. Þessi bensíndæla virkar ekki. Jag kommer med detsamma. Hvað skiptir? Hvilken pump det? Þetta númer 4. Ég setti kortið í til að borga. Ég valdi 9, 10 og 5 oktan bensín. En ég íti á dæluna og ekkert kemur út. Lad oss se. Pumpe nummer 4. Har det tagit pistolen korrekt? Har det satt den in i bilens tank? Þetta númer 4. Ég setti kortið í til að borga. Ég valdi 9, 10 og 5 oktan bensín. En ég íti á dæluna og ekkert kemur út. Lad oss se. Pumpe nummer 4. Har det tagit pistolen korrekt? Har det satt den in i bilens tank? Já, auðvitað. Dælan ofan í, en ég íti og ekkert bensín kemur. Skjárinn segir tilbúið, en hún virkar ekki. Hvor märkligt. Lad mig tjekka något till pumpens panel. Tryck pistolen igen. Tack. Já, auðvitað. Dælan ofan í, en ég íti og ekkert bensín kemur. Skjárinn segir tilbúið, en hún virkar ekki. Hvor märkligt. Lad mig tjekka något till pumpens panel. Tryck pistolen igen. Tack. Ég íti. Ekkert, það kemur enn ekkert. Och. Några gånger blockerar det. Pröv att sätta pistolen till bägge plats. Vänt ett par sekunder. Pröv så att ta den igen och trycka. Ég íti. Ekkert, það kemur enn ekkert. Och. Några gånger blockerar det. Pröv att sätta pistolen till bägge plats. Vänt ett par sekunder. Pröv så att ta den igen och trycka. Allt í lagi. Ég set dæluna aftur. Ég bíð. Ég tek hana aftur. Ég íti. Ekkert, það eins. Hún virkar ekki. Har denne pumpe måske et problem? Eller måske det ikke mere af den type bensin. Har det prøvet en anden pumpe? Allt í lagi. Ég set dæluna aftur. Ég bíð. Ég tek hana aftur. Ég íti. Ekkert, það eins. Hún virkar ekki. Har denne pumpe måske et problem? Eller måske det ikke mere af den type bensin. Har det prøvet en anden pumpe? Nei, ég kom beint að þessari númer 4. Okay, bare rolig. Vi annullerer denne operation. Prøv at tanke ved pumpe nummer 5. Den ligger ved siden af. Den virker fint. Nei, ég kom beint að þessari númer 4. Okay, bare rolig. Vi annullerer denne operation. Prøv at tanke ved pumpe nummer 5. Den ligger ved siden af. Den virker fint. Á númer 5. Þarf ég að setja kortið aftur þar? Ja. Den tidligere operation annulleret. Fordi det ikke fik bensin. Start forfra ved pumpe 5 med deres kort. Á númer 5. Þarf ég að setja kortið aftur þar? Ja. Den tidligere operation annulleret. Fordi det ikke fik bensin. Start forfra ved pumpe 5 med deres kort. Allt í lagi. Ég prófa þá númer 5. Vonandi virkar hún. Ja, nummer 5 virker. Den blev brugt for lidt siden. Hvis det har problemer, skald mig, men det tror jeg ikke. Allt í lagi. Ég prófa þá númer 5. Vonandi virkar hún. Ja, nummer 5 virker. Den blev brugt for lidt siden. Hvis det har problemer, skald mig, men det tror jeg ikke. Okay, takk. Ég fer að dælu 5. Et minut senere, fra pumpe 5, hej. Denne virker. Der kommer bensin ut nu. Okay, takk. Ég fer að dælu 5. Et minut senere, fra pumpe 5, hej.
Denne virker. Der kommer bensin ut nu. Frábært. Ég ánægður. Stundum gerist þetta með suma bíla. Afsakaðu vandræðin. Det griker något. Tack för hjälpen. Nu virker den. Frábært. Ég ánægður. Stundum gerist þetta með suma bíla. Afsakaðu vandræðin. Det griker något. Tack för hjälpen. Nu virker den. Verði þér að góðu. Þegar þú ert búinn, settu þá dæluna vel aftur á sinn stað og þú getur farið. Fortsæt. Mange tack igen. Farvel. Verði þér að góðu. Þegar þú ert búinn, settu þá dæluna vel aftur á sinn stað og þú getur farið. Fortsæt. Mange tack igen. Farvel. Góðan dag. Komdu endilega inn, vinsamlegast. Ég Sóley Garðarsdóttir. Ég hringdi út af bilaða ísskápnum. God dag, Sofia. Jag Marco, teknikeren. Ja, jag fick att vit, att kläskapet icke klär ordentligt. Det riktigt? Hvor kläskapet? Góðan dag. Komdu endilega inn, vinsamlegast. Ég Sóley Garðarsdóttir. Ég hringdi út af bilaða ísskápnum. God dag, Sofia. Jag Marco, teknikeren. Ja, jag fick att vit, att kläskapet icke klär ordentligt. Det riktigt? Hvor kläskapet? Já, það vandamálið. Hann hérna í eldhúsinu. Komdu bara inn. Fint nog. Låt oss se, fortell mig, vad det har bemärket. Sedan korten har det varit stan. Já, það vandamálið. Hann hérna í eldhúsinu. Komdu bara inn. Fint nog. Låt oss se, fortell mig, vad det har bemärket. Sedan korten har det varit stan. Ég held síðan í gær síðdegis. Ég sá að hlutirnir í ísskápnum, í neðri hlutanum, voru ekki mjög kaldir. Kläskapsdelen klär icke. Och den värsta del, fryseren, virker den fint. Laver den is. Ég held síðan í gær síðdegis. Ég sá að hlutirnir í ísskápnum, í neðri hlutanum, voru ekki mjög kaldir. Kläskapsdelen klär icke. Och den värsta del, fryseren, virker den fint. Laver den is. Já, það það skrítnasta. Frystirinn virkar vel. Hlutirnir eru frosnir. Það bara ískápshlutin sem kælir ekki. Jag förstår. Fryser och, kläskap nej. Har det märkelig lite. Eller klär motoren hela tiden. Já, það það skrítnasta. Frystirinn virkar vel. Hlutirnir eru frosnir. Það bara ískápshlutin sem kælir ekki. Jag förstår. Fryser och, kläskap nej. Har det märkelig lite. Eller klär motoren hela tiden. Tja, kannski smá skrítið hljóð í honum. Eins og suð sem herra en venjulega. Ég veit ekki hvort mótorinn stoppar. Okej, hilit och ingen kulde i kläskapet. Har det vet någon temperaturknapper. Tja, kannski smá skrítið hljóð í honum. Eins og suð sem herra en venjulega. Ég veit ekki hvort mótorinn stoppar. Okej, hilit och ingen kulde i kläskapet. Har det vet någon temperaturknapper. Nei, ég snerti ekkert. Hitastigið alltaf það sama, 4 eða 5 gráður. Okej. Ut fra symptomerne det måske ett problem med no frost-systemet. Quiz deres kläskap no frost. Några gånger blockerar isen det. Därför kulden fra fryseren till kläskapet. Nei, ég snerti ekkert. Hitastigið alltaf það sama, 4 eða 5 gráður. Okej. Ut fra symptomerne det måske ett problem med no frost-systemet. Quiz deres kläskap no frost. Några gånger blockerar isen det. Därför kulden fra fryseren till kläskapet. Sjálfafrýmandi kerfið. Já,
Ég held að ísskápurinn minn sé þannig. Og hægt að gera við það? Ja, normalt ja. Man skal slukke kläskapet mange timer for att smelte isen. Eller jag kan prøve att se indeni, om ventilatoren virker. Ventilatoren frer kulden runt. Sjálfafrýmandi kerfið. Já, ég held að ísskápurinn minn sé þannig. Og hægt að gera við það? Ja, normalt ja. Man skal slukke kläskapet mange timer for att smelte isen. Eller jag kan prøve att se indeni, om ventilatoren virker. Ventilatoren frer kulden runt. Slökkva á öllu. Þarf ég að taka allan matinn úr? Ja, att slukke det hele den bestemte, kvis dereris. Tag maten ut, træk stikket ut og lat det spente 24 timer. Men først prøver jeg at se på ventilatoren. Måske problemet kun en delagt ventilator. Slökkva á öllu. Þarf ég að taka allan matinn úr? Ja, att slukke det hele den bestemte, kvis dereris. Tag maten ut, træk stikket ut og lat det spente 24 timer. Men først prøver jeg at se på ventilatoren. Måske problemet kun en delagt ventilator. Ok, ef þú getur kíkt fyrst á viftuna það betra. Og ef hún biluð? Kostar mikið að gera við hana? Kvis dete ventilatoren, dereri stikker, skal den skiftes. Delen kostar cirka 500-600 kronor. Plus arbeidet. Allt kostar reparationen cirka 1000-1200 kronor, mere eller mindre. Ok, ef þú getur kíkt fyrst á viftuna það betra. Og ef hún biluð? Kostar mikið að gera við hana? Kvis dete ventilatoren, dereri stikker, skal den skiftes. Delen kostar cirka 500-600 kronor. Plus arbeidet. Allt kostar reparationen cirka 1000-1200 kronor, mere eller mindre. Ég skil. Ég vil frekar láta gera við hann en kaupa nýjan ísskáp. Þarftu að færa ísskápinn til að kíkja? Ja, jeg skal flytte det litt vekk fra veggen for at se bak. Og måske skal jeg fjerne en del inte i fryseren. Vil det hjelpe mig med at flytte det forsiktigt? Ég skil. Ég vil frekar láta gera við hann en kaupa nýjan ísskáp. Þarftu að færa ísskápinn til að kíkja? Ja, jeg skal flytte det litt vekk fra veggen for at se bak. Og måske skal jeg fjerne en del inte i fryseren. Vil det hjelpe mig med at flytte det forsiktigt? Já, auðvitað. Við færum hann saman. Ég vona að þú finnir vandamálið og gerir við það fljótlega. Jeg mitt bedste. Først tjekker jeg grundigt og forteller dem hvað det og hvað det koster. Speslutter vi. Já, auðvitað. Við færum hann saman. Ég vona að þú finnir vandamálið og gerir við það fljótlega. Jeg mitt bedste. Først tjekker jeg grundigt og forteller dem hvað det og hvað det koster. Speslutter vi. Góðan dag. Ég vildi fá upplýsingar viðburð, vinsamlegast. Miðaldahátíð. God dag. Sig frem, hvilket arrangement interesserer dem? Vi har forskellige aktiviteter. Góðan dag. Ég vildi fá upplýsingar viðburð, vinsamlegast. Miðaldahátíð. God dag. Sig frem, hvilket arrangement interesserer dem? Vi har forskellige aktiviteter. Ég las á skilti að það væri miðaldamarkaður í bænum. En ég skrifaði ekki niður dagsetningarnar. Geturðu gefið mér upplýsingar? Ah, ja, middelaldermarkedet. Det arrangeres af kommunen hvert. Vil det vite datorerne og hvor det finder sted? Ég las á skilti að það væri miðaldamarkaður í bænum. En ég skrifaði ekki niður dagsetningarnar. Geturðu gefið mér upplýsingar? Ah, ja, middelaldermarkedet. Det arrangeres af kommunen hvert. Vil det vite datorerne og hvor det finder sted? Já, takk. Hvaða daga hann í ár? Middelaldermarkedet næste weekend. Fredag eftermiddag.
lørdag hele dagen og søndag formiddag. Já, takk. Hvaða daga er hann í ár? Middelaldermarkedet næste weekend. Fredag eftermiddag, lørdag hele dagen og søndag formiddag. Föstudag, laugardag og sunnudag. Frábært. Og hvar er hann haldinn? Á hvaða svæði? Det afholdes i den gamle Betel. På Vetorvet, ved Husplatsen, og i det omkringliggende gater. Det forbereder alt som i middelalderen. Föstudag, laugardag og sunnudag. Frábært. Og hvar er hann haldinn? Á hvaða svæði? Det afholdes i den gamle Betel. På Vetorvet, ved Husplatsen, og i det omkringliggende gater. Det forbereder alt som i middelalderen. Á Ingólfstorgi. Gott. Og hvað byrjar hann? Fredag eftermiddag starter det omkring klokken 6:18:00. Lørdag er det bent fra klokken 11 formiddagen til klokken 10 eller 11 aftenen. Søndag fra klokken 11 til middag eller tidlig eftermiddag. Á Ingólfstorgi. Gott. Og hvað byrjar hann? Fredag eftermiddag starter det omkring klokken 6:18:00. Lørdag er det bent fra klokken 11 formiddagen til klokken 10 eller 11 aftenen. Søndag fra klokken 11 til middag eller tidlig eftermiddag. Skilið. Og kostar inn á markaðinn. Nej, indgangen er gratis. Det kan grund, kigge på kunstnerværksboderne, se dekorationerne. Alt er gratis. Skilið. Og kostar inn á markaðinn. Nej, indgangen er gratis. Det kan grund, kigge på kunstnerværksboderne, se dekorationerne. Alt er gratis. Það er frábært. Og eru venjulega sýningar. Eða eitthvað að sjá. Ja, selvfølgelig. Der er alltid folk klætt ut som i middelalderen. Der spiller musik. Der er falkeshows. Folk, der utfører gamle håndverk. Nogle gange middelalderlege. Der er et program med titlen. Það er frábært. Og eru venjulega sýningar. Eða eitthvað að sjá. Ja, selvfølgelig. Der er alltid folk klætt ut som i middelalderen. Der spiller musik. Der er falkeshows. Folk, der utfører gamle håndverk. Nogle gange middelalderlege. Der er et program med titlen. Eru þið með þessa dagskrá hérna? Eða hvar get ég fundið hana? Ja, vi har ark her med programmet. Derste tiderne for aktiviteterne og et lille kort over markedet. Tag bare et ark. Eru þið með þessa dagskrá hérna? Eða hvar get ég fundið hana? Ja, vi har ark her med programmet. Derste tiderne for aktiviteterne og et lille kort over markedet. Tag bare et ark. Já, takk, ég tek blað. Frábært, þá sé ég tímasetningarnar á því sem ég hef áhuga á. Prices. Der straft. Har det brug for andre oplysninger? Måske hvordan man kommer dertil. Já, takk, ég tek blað. Frábært, þá sé ég tímasetningarnar á því sem ég hef áhuga á. Prices. Der straft. Har det brug for andre oplysninger? Måske hvordan man kommer dertil. Nei, ég veit hvar Ingólfstorg er. Ég fer gangandi. Ég held að ég hafi allar upplýsingar með blaðinu. Fint nok. Spør vi, det kan lede middelaldermarkedet. Quiz det beslutter at tage afsted. Der plejer at være en god atmosfære. Nei, ég veit hvar Ingólfstorg er. Ég fer gangandi. Ég held að ég hafi allar upplýsingar með blaðinu. Fint nok. Spør vi, det kan lede middelaldermarkedet. Quiz det beslutter at tage afsted. Der plejer at være en god atmosfære. Örugglega. Þetta hljómar mjög áhugavert. Takk kærlega fyrir upplýsingarnar og blaðið. Selv tak. Det er det, vi er her for. God dag. Örugglega.
Þetta hljómar mjög áhugavert. Takk kærlega fyrir upplýsingarnar og blaðið. Selv tak. Det, vi här för. God dag. Hæ, góðan dag. Geturðu afgreitt mig þegar þú hefur tíma? Vinsamlegast. God dag. Ja, sig frem. Hvað skal ég finna frem til dem í dag? Hæ, góðan dag. Geturðu afgreitt mig þegar þú hefur tíma? Vinsamlegast. God dag. Ja, sig frem. Hvað skal ég finna frem til dem í dag? Ég vildi fá ferskan lýsu. Ertu með góða lýsu til að grilla? Se, denne kulmule ankom í morges. Den meget frisk. Den perfekt til grillen. Hvor meget vildi hav? Cirka. Ég vildi fá ferskan lýsu. Ertu með góða lýsu til að grilla? Se, denne kulmule ankom í morges. Den meget frisk. Den perfekt til grillen. Hvor meget vildi hav? Cirka. Gefðu mér 2 fallegar sneiðar. Ekki of þunnar. Við erum 2. Perfekt. Ég skærir to skíver frá mittestykket. Det den bedste del. Skærir skívern det finstan í tykkelsen. Gefðu mér 2 fallegar sneiðar. Ekki of þunnar. Við erum 2. Perfekt. Ég skærir to skíver frá mittestykket. Det den bedste del. Skærir skívern det finstan í tykkelsen. Já, svona eru þær fullkomnar. Geturðu fjarlægt miðbeinið? Vinsamlegast. Heima viljum við frekar án beins. Ja, selvfølgelig. Ég fjerner strax mitterbenet frá begge skíver. Sharde to rene fileter. Klar til tilberedning. Já, svona eru þær fullkomnar. Geturðu fjarlægt miðbeinið? Vinsamlegast. Heima viljum við frekar án beins. Ja, selvfølgelig. Ég fjerner strax mitterbenet frá begge skíver. Sharde to rene fileter. Klar til tilberedning. Frábært, það er miklu þægilegra. Seturðu þau á bakka fyrir mig? Vinsamlegast. Ja, ég lægir dem på en bakke. Pænt anrettet. Anrette fisken, værsgo. Skirte andet. Harde brug for citron. Frábært, það er miklu þægilegra. Seturðu þau á bakka fyrir mig? Vinsamlegast. Ja, ég lægir dem på en bakke. Pænt anrettet. Anrette fisken, værsgo. Skirte andet. Harde brug for citron. Nei, ég á sítrónu heima. En fyrst ég er hér, áttu líka skeljar. Mér langar að gera þorskinn með skeljum og steinselju. Ja, ég har hjertemuslingir. Se hvor gode det levende. Hvor mange vildi have? Et kvart kilo. Et halvt kilo. Nei, ég á sítrónu heima. En fyrst ég er hér, áttu líka skeljar. Mér langar að gera þorskinn með skeljum og steinselju. Ja, ég har hjertemuslingir. Se hvor gode det levende. Hvor mange vildi have? Et kvart kilo. Et halvt kilo. Ég held að 250 grömm dugi til að gera sósuna fyrir 2. Perfekt. Set kvart kilo hjertemuslingir. Ég lægir dem í netbús, sharde det gott. Ég held að 250 grömm dugi til að gera sósuna fyrir 2. Perfekt. Set kvart kilo hjertemuslingir. Ég lægir dem í netbús, sharde det gott. Frábært. Þá er ég búin að fá allt. Þorsk og skeljar. Hvað borga ég? Lad oss se. Det to skíver kulmule uten ben cirka 600 gram, og et kvart kilo hjertemuslingir. Det bliver 148 krónir í allt. Frábært. Þá er ég búin að fá allt. Þorsk og skeljar. Hvað borga ég? Lad oss se. Det to skíver kulmule uten ben cirka 600 gram, og et kvart kilo hjertemuslingir. Det bliver 148 krónir í allt. Allt í lagi. Gjörðu svo vel,
2200 krónur. Tack. Här är deras bittepeng, 2 kronor. Och deras indb. Välbekomme med den friske fisk. Allt í lagi. Gjörðu svo vel, 2200 krónur. Tack. Här är deras bittepeng, 2 kronor. Och deras indb. Välbekomme med den friske fisk. Kærar þakkir til þín. Þetta verður allt ljómandi gott. Góðan dag. Och till dem. God dag. Tack för det handlet här. Kærar þakkir til þín. Þetta verður allt ljómandi gott. Góðan dag. Och till dem. God dag. Tack för det handlet här. Ítir á hjálparnappin, halló. Er einhver þarna? Ég er í vandræðum hér við útkeysluna úr bílastæðinu. Ja, jag hör dem. Jag är från kontrollkontoret. Hvað sker þér? Ítir á hjálparnappin, halló. Er einhver þarna? Ég er í vandræðum hér við útkeysluna úr bílastæðinu. Ja, jag hör dem. Jag är från kontrollkontoret. Hvað sker þér? Ég borgaði meðan fyrir 5 mínútum í sjálfsalanum. En núna set ég meðan hér í vélina við útkeysluna og hún les hann ekki. Hún skilar honum tilbaka. Har det betalt, och den läser ikke billetten. Är det säkert, det sätter den i den riktig väg. Och i den riktig sprække. Ég borgaði meðan fyrir 5 mínútum í sjálfsalanum. En núna set ég meðan hér í vélina við útkeysluna og hún les hann ekki. Hún skilar honum tilbaka. Har det betalt, och den läser ikke billetten. Är det säkert, det sätter den i den riktig väg. Och i den riktig sprække. Já, já. Ég setti hann inn eins og örin sýnir. Ég hef prófað margoft. En vélinn tekur hann ekki og sláin fer ekki upp. Och. Några gång sker det, quiz billetten är lite beskadigit. Kan det upplysa nummerplaten på deras spil? Tack. Já, já. Ég setti hann inn eins og örin sýnir. Ég hef prófað margoft. En vélinn tekur hann ekki og sláin fer ekki upp. Och. Några gång sker det, quiz billetten är lite beskadigit. Kan det upplysa nummerplaten på deras spil? Tack. Já, númerið mitt eru 123. Ab 12345. Väntet jävlig, jag tjeckar i computeren, om det har betalt. Ja, här kan jag se, att det betalte för 6 minuter sedan. Det är korrekt. Já, númerið mitt eru 123. Ab 12345. Väntet jävlig, jag tjeckar i computeren, om det har betalt. Ja, här kan jag se, att det betalte för 6 minuter sedan. Det är korrekt. Sérðu? Ég borgaði. Af hverju opna vélinn þá ekki slána? Måske har automaten, der läser billetter här vid utkslen, ett problem lägenu. Bara rolig, jag bnir bommen för dem hervra. Sérðu? Ég borgaði. Af hverju opna vélinn þá ekki slána? Måske har automaten, der läser billetter här vid utkslen, ett problem lägenu. Bara rolig, jag bnir bommen för dem hervra. Já. Geturðu opnað hana þaðan? Ja, jag bnir den strax för dem. Vänt ett sekund. Bommen skulle gå upp nu. Get den upp. Já. Geturðu opnað hana þaðan? Ja, jag bnir den strax för dem. Vänt ett sekund. Bommen skulle gå upp nu. Get den upp. Já. Hún að fara upp. Sem betur fer. Ég hélt ég yrði föst hérna. Nej, bara rolig. Det är alltid en lösning. Quiz automaten ikke virker, kan vi binne, quiz vi ser, att betalingen är genomförd. Já. Hún að fara upp. Sem betur fer. Ég hélt ég yrði föst hérna. Nej, bara rolig.
Det alltid en lösning. Hvis automaten ikke virker, kan vi begynne, hvis vi ser at betalingen genomfört. Ég þakka þér kærlega fyrir. Það voru aðri bílar fyrir aftan og ég var farin að hafa áhyggjur. Bara rolig, det ting, det sker med maskiner. Det kan krevd, när det vill. Ég þakka þér kærlega fyrir. Það voru aðri bílar fyrir aftan og ég var farin að hafa áhyggjur. Bara rolig, det ting, det sker med maskiner. Det kan krevd, när det vill. Frábært. Kærar þakkir fyrir skjóta hjálp. Selv tak. God dag. Kör försiktigt. Frábært. Kærar þakkir fyrir skjóta hjálp. Selv tak. God dag. Kör försiktigt. Sömuleiðis. Vertu sæll. Farvel. Sömuleiðis. Vertu sæll. Farvel. Afsakið, þjálfari. Áttu lausa stund þegar þú getur? Mig langar að spyrja þig að einu. Hej Sovi, ja, seg frem. Ég har ett ledigt ögonblick nu. Hvað har du brug for? Afsakið, þjálfari. Áttu lausa stund þegar þú getur? Mig langar að spyrja þig að einu. Hej Sovi, ja, seg frem. Ég har ett ledigt ögonblick nu. Hvað har du brug for? Það varðandi skriðsundi mitt. Ég búin að synda í smá tíma. En ég ekki viss að ég andi rétt. Stundum fæ ég vatn í mig eða verð mjög þreytt. Veiftrækningin král mycket viktig, ja. Trekker du alltid veiret til den samme side? Eller skifter du side? Það varðandi skriðsundi mitt. Ég búin að synda í smá tíma. En ég ekki viss að ég andi rétt. Stundum fæ ég vatn í mig eða verð mjög þreytt. Veiftrækningin král mycket viktig, ja. Trekker du alltid veiret til den samme side? Eller skifter du side? Ég reyni að anda við þriðja hvert handtak, skipti hlið. En ég á erfitt með að samræma það vel. Að trekke veiret við hvert tredje armtag gott. Det symmetrisk. Men i starten det svært. Kan du summe en baninu? Ser ég, hvordan du summer? Sum róligt. Ég reyni að anda við þriðja hvert handtak, skipti hlið. En ég á erfitt með að samræma það vel. Að trekke veiret við hvert tredje armtag gott. Det symmetrisk. Men i starten det svært. Kan du summe en baninu? Ser ég, hvordan du summer? Sum róligt. Ok. Syndir eina ferð, hvernig gekk? Sástu eitthvað? Ja. Armtaget ett gott. Men du drejer hovedet for meget, när du trekker veiret. Du kikker nästan upp i loftet. Och du lyfter hovedet meget upp av vandet. Ok. Syndir eina ferð, hvernig gekk? Sástu eitthvað? Ja. Armtaget ett gott. Men du drejer hovedet for meget, när du trekker veiret. Du kikker nästan upp i loftet. Och du lyfter hovedet meget upp av vandet. Sný ég mikið. Og lyfti höfðinu. Ég vissi það ekki. Ja. Du skal kun dreje hovedet litt. Nok til at munnen kommer upp av vandet. Du skal kikke til siden, ikke uppåt. Og hovedet skal forblive lege med kroppen, ikke lyfte det. Tenk på at holde en kind og nede i vandet, når du trekker veiret. Sný ég mikið. Og lyfti höfðinu. Ég vissi það ekki. Ja. Du skal kun dreje hovedet litt. Nok til at munnen kommer upp av vandet. Du skal kikke til siden, ikke uppåt. Og hovedet skal forblive lege med kroppen, ikke lyfte det. Tenk på at holde en kind og nede i vandet, når du trekker veiret. Snúa bara svolítið, án þess að lyfta höfðinu. Hljómar erfitt. Det kræver velse. Prøv at puste luften ut under vandet, for du drejer for at trekke veiret. Så når du drejer,
Skal du kun hurtigt tæki luft inn með munden. Snúa bara svolítið, án þess að lyfta höfðinu. Hljómar erfitt. Det kræver velse. Prøv at puste luften ut under vandet, for du drejer for at trække vejret. Som du drejer, skal du kun hurtigt tæki luft inn með munden. Blása loftinu út undir vatni. Ég reyni að gera það. Og hvað ef ég prófa að anda við annað hvert handtak? Alltaf sömu megin, til að byrja með. Ja, at trække vejret ved hvert andet armtag lettere i starten for at finde rytmen. Vælg den side, det mest behagelig for dig. Træk altid vejret til den side ved hvert andet armtag. Når du har lært det godt, kan du prøve at skifte til hvert tredje. Blása loftinu út undir vatni. Ég reyni að gera það. Og hvað ef ég prófa að anda við annað hvert handtak? Alltaf sömu megin, til að byrja með. Ja, at trække vejret ved hvert andet armtag lettere i starten for at finde rytmen. Vælg den side, det mest behagelig for dig. Træk altid vejret til den side ved hvert andet armtag. Når du har lært det godt, kan du prøve at skifte til hvert tredje. Ég held ég prófi það. Anda við annað hvert hægra megin. Mér finnst það þægilegra. Og varðandi áhöldin. Hvenær nota ég sundbrettið eða sundkútin? Pullbúi sættis mellem benen. Den nyttig til kun at fokusere på armen og vejrtrækningen, uden at bruge benen. Platen god til kun at træne benen. Eller til at hjælpe dig med at holde dig oven vand, mens du ved vejrtrækning. Du kan bruge dem lidt under træningen. Ég held ég prófi það. Anda við annað hvert hægra megin. Mér finnst það þægilegra. Og varðandi áhöldin. Hvenær nota ég sundbrettið eða sundkútin? Pullbúi sættis mellem benen. Den nyttig til kun at fokusere på armen og vejrtrækningen, uden at bruge benen. Platen god til kun at træne benen. Eller til at hjælpe dig med at holde dig oven vand, mens du ved vejrtrækning. Du kan bruge dem lidt under træningen. Okay, kannski nota ég sundkútin til að prófa að anda við annað hvert handtak. Án þess að þreyta mig á fótunum. Hvar eru áhöldin? Det i dobbeltvogn, for enden af bassinet. Tæt banen. Du kan tage dem og lægge dem tilbage der, når du færdig. Okay, kannski nota ég sundkútin til að prófa að anda við annað hvert handtak. Án þess að þreyta mig á fótunum. Hvar eru áhöldin? Det i dobbeltvogn, for enden af bassinet. Tæt banen. Du kan tage dem og lægge dem tilbage der, når du færdig. Frábært. Þá held ég áfram að synda og reyni að fylgja ráðunum þínum öndunina. Kærar þakkir fyrir tíma þinn og fyrir að horfa á mig. Selv tak, så vi. Det det, vi her for. Du skal bare ved dig lidt at gangen. Være tilmådig. Hvis du har andre tvivlsspørgsmål enn anden dag, sig det til mig. Frábært. Þá held ég áfram að synda og reyni að fylgja ráðunum þínum öndunina. Kærar þakkir fyrir tíma þinn og fyrir að horfa á mig. Selv tak, så vi. Det det, vi her for. Du skal bare ved dig lidt at gangen. Være tilmådig. Hvis du har andre tvivlsspørgsmål enn anden dag, sig det til mig. Ég geri það. Takk aftur. Fortsæt med at summe godt. Ég geri það. Takk aftur. Fortsæt med at summe godt. Hæ, gott kvöld. Afsakið, geturðu hjálpað mér að finna eitt? God aften. Ja, sig frem. Hvað leter det efter? Hæ, gott kvöld. Afsakið, geturðu hjálpað mér að finna eitt? God aften. Ja, sig frem. Hvað leter det efter? Ég að leita að segli á ísskápinn. En ég vil segul með Hallgrímskirkju. Ég hef séð marga segla, en ekki þann með kirkjunni. En magnet med den gamle bro. Ja, normalt har vi forskellige typer med broen. Har det kigget grundigt, hvor alle magneterne ved indgangen.
Ég að leita að segli á ískápinn. En ég vil segul með Hallgrímskirkju. Ég hef séð marga segla, en ekki þann með kirkjunni. En magnet med den gamle bro. Ja, normalt har vi forskellige typer med broen. Har det kikket grundigt, hvor alle magneterne ved inngangen? Já, ég skoðaði þar og líka í hillunni í endan. En ég sé hörpuna, ráðhúsið, aðrar teikningar. En ég finn ekki kirkjuna. Hvor merkeligt. Lad os se, jeg tjekker et øjeblik. Det har ret. Det ser ut til, at vi ikke har flere magneter med broen liggende. Måske har vi solgt dem alle. Já, ég skoðaði þar og líka í hillunni í endan. En ég sé hörpuna, ráðhúsið, aðrar teikningar. En ég finn ekki kirkjuna. Hvor merkeligt. Lad os se, jeg tjekker et øjeblik. Det har ret. Det ser ut til, at vi ikke har flere magneter med broen liggende. Måske har vi solgt dem alle. Ó, hvað synd. Mér langaði einmitt í þann fyrir vin minn. Hann safnar seglum með brúm. Veistu hvort aðrir seglar koma fljótlega? Det ber jeg. Normalt kommer der nye varer hver eller hver anden uke. Måske har vi dem igen i næste uke. Skal det absolut være broen? Eller noget lignende også okay? Ó, hvað synd. Mér langaði einmitt í þann fyrir vin minn. Hann safnar seglum með brúm. Veistu hvort aðrir seglar koma fljótlega? Det ber jeg. Normalt kommer der nye varer hver eller hver anden uke. Måske har vi dem igen i næste uke. Skal det absolut være broen? Eller noget lignende også okay? Ég vildi frekar brúna. En ef hún ekki til? Áttu annan fallegan segul? Sem táknar borgina? En sem svolítið öðruvísi en venjulega? Se her, vi har nogle nye hindlavete magneter. Det lavet av keramik, hindmalete av lokale kunstnverkere. Det en med en og det farverik hus. Den meget flott og anderledes. Ég vildi frekar brúna. En ef hún ekki til? Áttu annan fallegan segul? Sem táknar borgina? En sem svolítið öðruvísi en venjulega? Se her, vi har nogle nye hindlavete magneter. Det lavet av keramik, hindmalete av lokale kunstnverkere. Det en med en og det farverik hus. Den meget flott og anderledes. Úr handmálum leir. Geturðu sýnt mér hann? Ja, se, det disse her. Ser det denne med en og husene? Den laver vi kun til denne butik. Úr handmálum leir. Geturðu sýnt mér hann? Ja, se, det disse her. Ser det denne med en og husene? Den laver vi kun til denne butik. Ah, hann mjög fallegur. Það rétt, hann öðruvísi. Hann handgerður. Mér líkar hann. Ja, det meget populær. Det også et flott mynd om byen. Ah, hann mjög fallegur. Það rétt, hann öðruvísi. Hann handgerður. Mér líkar hann. Ja, det meget populær. Det også et flott mynd om byen. Ég held að þessi gæti fallið vini mínum í geð, jafnvel þótt það sé ekki brú. Hvað kostar þessi leirsegull? Disse hindmalete keramikmagneter koster 55 kroner. Det koster lidt mere end det andre, for det hindlavet. Ég held að þessi gæti fallið vini mínum í geð, jafnvel þótt það sé ekki brú. Hvað kostar þessi leirsegull? Disse hindmalete keramikmagneter koster 55 kroner. Det koster lidt mere end det andre, for det hindlavet. Mér finnst það sanngjarnt verð ef hann handgerður. Þá já, ég tek þennan með ánum og húsunum. Fremragende valg. Har det brug for andet? Måske et postkort. Mér finnst það sanngjarnt verð ef hann handgerður. Þá já, ég tek þennan með ánum og húsunum. Fremragende valg. Har det brug for andet? Måske et postkort. Nei,
Takk. Bara segulinn. Fint nok. Spliver det 55 krónur. Har det brug for en gavepose? Nei, takk. Bara segulinn. Fint nok. Spliver det 55 krónur. Har det brug for en gavepose? Nei, það þarf ekki. Takk. Gjörðu svo vel. Peningarnir. Takk. Her deres magnet. Pænt pakketind. God aften. Nei, það þarf ekki. Takk. Gjörðu svo vel. Peningarnir. Takk. Her deres magnet. Pænt pakketind. God aften. Góðan dag. Sjáðu, ég kom með þessa skó. Mér langar að vita hvort hægt sé að gera við þá. God dag. Lad oss se. Vis mig skoene. Hvað problemet með dem? Góðan dag. Sjáðu, ég kom með þessa skó. Mér langar að vita hvort hægt sé að gera við þá. God dag. Lad oss se. Vis mig skoene. Hvað problemet með dem? Á þessum skó sýnir, hællappinn slitinn. Maður finnur fyrir naglanum þegar maður gengur. Og það líka lítið eftir á hinum skónum. Ja, ég ser det. Hælvlikken helt slitnet, og den anden også næsten færdig. Det kan repareres. Det en normal reparation. Intet problem. Á þessum skó sýnir, hællappinn slitinn. Maður finnur fyrir naglanum þegar maður gengur. Og það líka lítið eftir á hinum skónum. Ja, ég ser det. Hælvlikken helt slitnet, og den anden også næsten færdig. Det kan repareres. Det en normal reparation. Intet problem. Hvað gott. Þá hægt að setja nýja hælappa? Ég hélt ég hefði skemmt hælinn. Nei, hælen ser fin ut. Vi skal bare fjerne den gamle del og smet. Sætter vi to nye hælvlikker af godt gummip. Skoene bliver som nye. Hvað gott. Þá hægt að setja nýja hælappa? Ég hélt ég hefði skemmt hælinn. Nei, hælen ser fin ut. Vi skal bare fjerne den gamle del og smet. Sætter vi to nye hælvlikker af godt gummip. Skoene bliver som nye. Frábært. Og hvað kostar að setja 2 nýja hælappa? At skifte hælvlikkerne begge sko koster 80 krónur. Frábært. Og hvað kostar að setja 2 nýja hælappa? At skifte hælvlikkerne begge sko koster 80 krónur. 1200 krónur. Mér finnst það gott verð. Og fyrst ég hér, geturðu líka skoða sólan á þessum hinum skó. Sýnir annan skó, ég held hann sé að losna aðeins á tánni. Lad oss se dennisl. Ja, ég kan se, den littels her. Det kan vi også reparere. Vi skal rense grundigt, pøfre en speciel skålim og sætte den under press. Sitter den godt fast. 1200 krónur. Mér finnst það gott verð. Og fyrst ég hér, geturðu líka skoða sólan á þessum hinum skó. Sýnir annan skó, ég held hann sé að losna aðeins á tánni. Lad oss se dennisl. Ja, ég kan se, den littels her. Det kan vi også reparere. Vi skal rense grundigt, pøfre en speciel skålim og sætte den under press. Sitter den godt fast. Festist hann vel? Mun það endast? Ja, ja. Vi bruger stærk, professionelle leim. Hvis vi renser og limer godt, gyslen ikke stervra igen. Festist hann vel? Mun það endast? Ja, ja. Vi bruger stærk, professionelle leim. Hvis vi renser og limer godt, gyslen ikke stervra igen. Frábært. Og hvað kostar að líma þennan sólenda? At leimdensl koster 40 krónur. Frábært. Og hvað kostar að líma þennan sólenda? At leimdensl koster 40 krónur. Ok. Þá, 1200 krónur fyrir hælana á fyrri skónum. Og 600 krónur fyrir að líma sólan á þessum.
Samtals 1800 krónur. Prices. 110 krónir for att reparera bägge par skó. Ok. Þá, 1200 krónur fyrir hælana á fyrri skónum. Og 600 krónur fyrir að líma sólan á þessum. Samtals 1800 krónur. Prices. 110 krónir for att reparera bägge par skó. Þá það fullkomið. Ég vil láta gera við þá. Ég skil þá eftir núna. Hvenær verða þeir tilbúnir? Vi har mycket arbete liggande. Kviste efterlader dem idag. Kan det vara klar torsdag eftermiddag eller fredag morgon? Þá það fullkomið. Ég vil láta gera við þá. Ég skil þá eftir núna. Hvenær verða þeir tilbúnir? Vi har mycket arbete liggande. Kviste efterlader dem idag. Kan det vara klar torsdag eftermiddag eller fredag morgon? Fimmtudag síðdegis eða föstudag. Það hendar mér. Gefurðu mér kvittun til að sækja þá? Ja, självförkelig. Skriv deras namn och telefonnummer här. Jag giver dem denne kvittering med ett nummer och datorn. Vi ringer. Kviste klar. Fimmtudag síðdegis eða föstudag. Það hendar mér. Gefurðu mér kvittun til að sækja þá? Ja, självförkelig. Skriv deras namn och telefonnummer här. Jag giver dem denne kvittering med ett nummer och datorn. Vi ringer. Kviste klar. Frábært. Skrifar upplýsingar, Sóley Garcia. Þá kem ég að sækja þá á föstudagsmorgni, til dæmis. Ja, fredag morgon det helt säkert klar. Här deras kvittering. Vi ses på fredag. Frábært. Skrifar upplýsingar, Sóley Garcia. Þá kem ég að sækja þá á föstudagsmorgni, til dæmis. Ja, fredag morgon det helt säkert klar. Här deras kvittering. Vi ses på fredag. Hæ, gott kvöld. Ég kom til að sækja sjóngleraugun mín. Ég pantaði þau í síðustu viku. God aften. Fint nok. Vilket namn stod brillorna i? Hæ, gott kvöld. Ég kom til að sækja sjóngleraugun mín. Ég pantaði þau í síðustu viku. God aften. Fint nok. Vilket namn stod brillorna i? Á nafni Sóley Garcia. Þið sögðu mér að þau yrðu tilbúin í dag. Sofia Jensen. Ja, jag har dem klar här. Plastikbrillor i skilpaddefarfi. Ikke. Á nafni Sóley Garcia. Þið sögðu mér að þau yrðu tilbúin í dag. Sofia Jensen. Ja, jag har dem klar här. Plastikbrillor i skilpaddefarfi. Ikke. Já, það eru þau. Hvað gott. Má ég máta þau augnablik, vinsamlegast. Til að sjá hvernig þau fara mér og hvort ég sé vel. Ja, självförkelig. Sätt dem här foran spejlet. Kviste vill. Varsågod. Giver brillen. Já, það eru þau. Hvað gott. Má ég máta þau augnablik, vinsamlegast. Til að sjá hvernig þau fara mér og hvort ég sé vel. Ja, självförkelig. Sätt dem här foran spejlet. Kviste vill. Varsågod. Giver brillen. Takk. Leyfðu mér að sjá. Mátar þau, já, mér líkar hvernig þau fara mér. Og ég sé. Já, ég sé mjög vel, allt skýrt. Super. Styrken den riktig fra deres recept. Generer det dem någon steder? Strammer det? Takk. Leyfðu mér að sjá. Mátar þau, já, mér líkar hvernig þau fara mér. Og ég sé. Já, ég sé mjög vel, allt skýrt. Super. Styrken den riktig fra deres recept. Generer det dem någon steder? Strammer det? Tja, núna þegar ég máta þau almennilega, finnst mér þau þrengja örlítið hérna, fyrir aftan hægra eyrað. Bara smá. Bara rolig. Det kan nemt justeres.
Några gånger skall vi justera stängerna lite i starten. Låt mig brillorna ett ögonblick. Jag ber hér stangligt, sten ikke generer dem. Tja, núna þegar ég máta þau almennilega, finnst mér þau þrengja örlítið hérna, fyrir aftan hægra eyrað. Bara smá. Bara rolig, det kan nemt justeras. Några gånger skall vi justera stängerna lite i starten. Låt mig brillorna ett ögonblick. Jag ber hér stangligt, sten ikke generer dem. Ókei, takk. Þetta bara örlítið, en ef það hægt að laga það, þá það betra. Selvfølgelig. Brillorna skal være behagelige at have på hele dagen. Justere stangen, lad oss se. Prøv igen nu. Ókei, takk. Þetta bara örlítið, en ef það hægt að laga það, þá það betra. Selvfølgelig. Brillorna skal være behagelige at have på hele dagen. Justere stangen, lad oss se. Prøv igen nu. Leyfðu mér að sjá. Mátar þau aftur, já. Núna þetta miklu betra. Ég finn ekki lengur fyrir þrýstingnum fyrir aftan eyrað. Fullkomið. Det ég glad for. Några gånger en lille justering nog. Andet. Sitter det gott på næsen? Leyfðu mér að sjá. Mátar þau aftur, já. Núna þetta miklu betra. Ég finn ekki lengur fyrir þrýstingnum fyrir aftan eyrað. Fullkomið. Det ég glad for. Några gånger en lille justering nog. Andet. Sitter det gott på næsen? Já, þau sitja vel á nefinu. Valda ekki óþægindum. Ég held þau séu fullkomin núna. Fint noks. Skal det take dem med? Skal det betale något? Eller har det allerede betalt det hele? Já, þau sitja vel á nefinu. Valda ekki óþægindum. Ég held þau séu fullkomin núna. Fint noks. Skal det take dem med? Skal det betale något? Eller har det allerede betalt det hele? Þegar þú pantaði þau lagðir þau inn innborgun. Það eru eftir 14.000 krónur til að borga. Det riktigt. Okej, betalar jag nu de 950 kronor. Det mangler. Kan jag betala med kort? Þegar þú pantaði þau lagðir þau inn innborgun. Það eru eftir 14.000 krónur til að borga. Det riktigt. Okej, betalar jag nu de 950 kronor. Det mangler. Kan jag betala med kort? Já, auðvitað. Þú getur borgað með korti hérna. Perfekt. Betalar med kort, färdig. Giver det mig oss etuiet och kluten till att putstem? Já, auðvitað. Þú getur borgað með korti hérna. Perfekt. Betalar med kort, färdig. Giver det mig oss etuiet och kluten till att putstem? Já, auðvitað. Hér hart hulstur til að vernda þau. Og sérstakur örtröfeklútur. Ég mæli með að þrífa þau alltaf með klútnum eða með vatni og mildri sápu. Aldrei með fötunum þínum. Okej, det skal jag huske. Mange tack för allt. För justeringen och för hjälpen. Jag mycket glad för mina nya brillor. Já, auðvitað. Hér hart hulstur til að vernda þau. Og sérstakur örtröfeklútur. Ég mæli með að þrífa þau alltaf með klútnum eða með vatni og mildri sápu. Aldrei með fötunum þínum. Okej, det skal jag huske. Mange tack för allt. För justeringen och för hjälpen. Jag mycket glad för mina nya brillor. Afsakið. Augnablik, vinsamlegast. Má ég spyrja spurningar? Ja, säg frem. Har det problemer med billetten? Afsakið. Augnablik, vinsamlegast. Má ég spyrja spurningar? Ja, säg frem. Har det problemer med billetten? Nei, miðinn í lagi. Ég í vafa ferðina. Sjáðu, ég þarf að fara til Hveragerðis. Stoppar þessi rúta í Hveragerði?
Låt mig se deres bildet. Ja, det skal til Kie. Dette tog et regionaltog. Det krev til Roskilde. For at komme til Kie skal det stav i Roskilde. Der skal det skifte tog. Nei, miðinn í lagi. Ég í vafa ferðina. Sjáðu, ég þarf að fara til Hveragerðis. Stoppar þessi rúta í Hveragerði? Låt mig se deres bildet. Ja, det skal til Kie. Dette tog et regionaltog. Det krev til Roskilde. For at komme til Kie skal det stav i Roskilde. Der skal det skifte tog. Þarf ég að skipta rútu á Selfossi? Ég vissi það ekki. Ég hélt að þessi rúta færi beint. Nei, der ingen direkte tog til Kie herfra. Alle, der skal mot Sydsjetland, skal skifte tog i Roskilde. Þarf ég að skipta rútu á Selfossi? Ég vissi það ekki. Ég hélt að þessi rúta færi beint. Nei, der ingen direkte tog til Kie herfra. Alle, der skal mot Sydsjetland, skal skifte tog i Roskilde. Sem betur fer að ég spurði. Og langt þangað til við komum til Selfoss? Der cirka 20 minutter, mere eller mindre. Det sidste stopp for dette tog. Vi sikkert det overhittaleren, når vi ankommer. Sem betur fer að ég spurði. Og langt þangað til við komum til Selfoss? Der cirka 20 minutter, mere eller mindre. Det sidste stopp for dette tog. Vi sikkert det overhittaleren, når vi ankommer. 20 mínútur. Ok. Og fer rútan til Hveragerðis frá sömu stöð á Selfossi? Ja. Det et lokaltog, mindre. Det forbinder Roskilde med Bjernep Sydsjetland, som Kie. 20 mínútur. Ok. Og fer rútan til Hveragerðis frá sömu stöð á Selfossi? Ja. Det et lokaltog, mindre. Det forbinder Roskilde med Bjernep Sydsjetland, som Kie. Ég skil. Og veistu hvort ég þarf að bíða lengi eftir hinni rútunni? Eða fara þær oft? Normalt det god forbindelse. Ofte venter det dette togs ankomst, for det avgår mot Sydsjetland. Jeg tror ikke, det skal vente mere enn 10 eller 15 minutter. Ég skil. Og veistu hvort ég þarf að bíða lengi eftir hinni rútunni? Eða fara þær oft? Normalt det god forbindelse. Ofte venter det dette togs ankomst, for det avgår mot Sydsjetland. Jeg tror ikke, det skal vente mere enn 10 eller 15 minutter. 10 eða 15 mínútna bið, það í lagi. Og veistu frá hvaða stoppistu rútan til Hveragerðis fer venjulega, á Selfossi? Normalt avgår det fra spår 3. Det et lille spår, det bruger til den linje. Men det ankommer til Roskilde, skip skærmene eller sprikkpersonalet på stationen for at være sikker. 10 eða 15 mínútna bið, það í lagi. Og veistu frá hvaða stoppistu rútan til Hveragerðis fer venjulega, á Selfossi? Normalt avgår det fra spår 3. Det et lille spår, det bruger til den linje. Men det ankommer til Roskilde, skip skærmene eller sprikkpersonalet på stationen for at være sikker. Stoppistu 3 venjulega, en ég athuga þar. Frábært. Prices. Stavi Roskilde. Finn spår 3. Der tækir det lokaltoget til Kie. Stoppistu 3 venjulega, en ég athuga þar. Frábært. Prices. Stavi Roskilde. Finn spår 3. Der tækir det lokaltoget til Kie. Nú skil ég vel. Kærar þakkir fyrir útskýringuna. Ef ég hefði ekki spurt hefði ég kannski haldið áfram eða ekki vita hvað ég ætti að gera. Selv tak. Det det, vi her for. Det viktigt at spyrk, hvis man i tvivl skift. God reise. Nú skil ég vel. Kærar þakkir fyrir útskýringuna. Ef ég hefði ekki spurt hefði ég kannski haldið áfram eða ekki vita hvað ég ætti að gera. Selv tak. Det det,
Vi är här för. Det är viktigt att sprik, quiz man är I tvivel om skift. God reise. Takk. Sömuleiðis. Takk aftur. Selv takk. Takk. Sömuleiðis. Takk aftur. Selv takk. Hæ, góðan dag. Mér langaði í upplýsingar námskeið sem þið haldið hér. God dag. Sig frem, vilket kursus interesserar dem? Vi har forskellige kurser. Hæ, góðan dag. Mér langaði í upplýsingar námskeið sem þið haldið hér. God dag. Sig frem, vilket kursus interesserar dem? Vi har forskellige kurser. Ég sá auglýsingu námskeið í stafræni ljósmyndun fyrir byrjendur. Veistu hvort það eru enn laus pláss? Kurset I digital fotografering. Ja, det startede for 2 uker siden. Jeg tjekker, om der stadig plats. Ja, se, der kun en ledig plats tilbage. Hvilket held? Ég sá auglýsingu námskeið í stafræni ljósmyndun fyrir byrjendur. Veistu hvort það eru enn laus pláss? Kurset I digital fotografering. Ja, det startede for 2 uker siden. Jeg tjekker, om der stadig plats. Ja, se, der kun en ledig plats tilbage. Hvilket held? 1 pláss. Hvað gott. Og hvað þarf ég að gera til að skrá mig? Det skal utfylde denne tilmeldingsblanket med deres opplysninger. Og betale kursusgebyret. 1 pláss. Hvað gott. Og hvað þarf ég að gera til að skrá mig? Det skal utfylde denne tilmeldingsblanket med deres opplysninger. Og betale kursusgebyret. Þarf að borga. Ég hélt það væri ókeypis. Nogle kurser gratis. Men dette fotokursus koster lidt. På grund av materialer og underviseren. Det koster 300 kroner for hele kvartalet. Þarf að borga. Ég hélt það væri ókeypis. Nogle kurser gratis. Men dette fotokursus koster lidt. På grund av materialer og underviseren. Det koster 300 kroner for hele kvartalet. 4.500 krónur fyrir önnina. Mér finnst það gott verð. Og hvaða daga námskeiðið? Og hvaða tíma? Det tirsdag eftermiddag, fra klokken 18 til 20 om aftenen. Det 2 timer om uken. 4.500 krónur fyrir önnina. Mér finnst það gott verð. Og hvaða daga námskeiðið? Og hvaða tíma? Det tirsdag eftermiddag, fra klokken 18 til 20 om aftenen. Det 2 timer om uken. Þriðjudagar frá 6 til 8. Tíminn henda mér fullkomlega. Og hvenær byrjaði það? Misti ég af mörgum tímum? Det startede for 2 tirsdag siden. Det har kun misset 2 lektioner. Den første lektion handlet om kameraet. Den anden om objektivtyper. Underviseren kan give dem et resume av de lektioner. Þriðjudagar frá 6 til 8. Tíminn henda mér fullkomlega. Og hvenær byrjaði það? Misti ég af mörgum tímum? Det startede for 2 tirsdag siden. Det har kun misset 2 lektioner. Den første lektion handlet om kameraet. Den anden om objektivtyper. Underviseren kan give dem et resume av de lektioner. Ok, bara 2 tímar. Ég held ég geti náð því upp. Þarf ég sérstaka myndavél fyrir námskeiðið? Der kræves ikke et professionelt kamera. Det kan starte med et godt kompaktkamera. Eller enda med en smartphone. Der har manuelle indstillinger. Underviseren tilpasser sig elevernes kameraer. Ok, bara 2 tímar. Ég held ég geti náð því upp. Þarf ég sérstaka myndavél fyrir námskeiðið? Der kræves ikke et professionelt kamera. Det kan starte med et godt kompaktkamera. Eller enda med en smartphone. Der har manuelle indstillinger. Underviseren tilpasser sig elevernes kameraer. Ég á kompakt myndavél með nokkrum handvirkum stillingum.
Ég held hún hendi vel till att börja med. Helt säkert ja. Det viktigaste är att lära hvordan lyset fungerar, hvordan man tager gode bilder. Det kan man greie med nästan alla kamerar. Ég á kompakt myndavél með nokkrum handvirkum stillingum. Ég held hún hendi vel till att börja med. Helt säkert ja. Det viktigaste är att lära hvordan lyset fungerar, hvordan man tager gode bilder. Det kan man greie med nästan alla kamerar. Þá hef ég mikinn áhuga á að skrá mig. Má ég fylla út blaðið núna og borga? Ja, selvfølgelig. Tag tilmeldingsblanketten. Utfyll den med deres upplysningar. Skann betalite 300 krónur her. Kontant eller med kort. Þá hef ég mikinn áhuga á að skrá mig. Má ég fylla út blaðið núna og borga? Ja, selvfølgelig. Tag tilmeldingsblanketten. Utfyll den med deres upplysningar. Skann betalite 300 krónur her. Kontant eller með kort. Frábært. Fyllir út blaðið, hér útfyllta blaðið. Ég borga með korti, takk. Fint nok. Behandler betalingen, færdig. Sette tilmeldt fotokurset. Det starter næste tirsdag klokken 18. Her deres kvittering. Frábært. Fyllir út blaðið, hér útfyllta blaðið. Ég borga með korti, takk. Fint nok. Behandler betalingen, færdig. Sette tilmeldt fotokurset. Det starter næste tirsdag klokken 18. Her deres kvittering. Stórkostlegt. Kærar þakkir fyrir allar upplýsingarnar og fyrir síðasta plássið. Ég mjög ánægð. Selv tak. Vi ber, det bliver glad for kurset og lærer mange ting. Velkommen til centret. Stórkostlegt. Kærar þakkir fyrir allar upplýsingarnar og fyrir síðasta plássið. Ég mjög ánægð. Selv tak. Vi ber, det bliver glad for kurset og lærer mange ting. Velkommen til centret. Góðan dag. Afsakið, mig vantar þig þegar þú getur. Þetta svolítið áríðandi. God dag. Ja, se frem hurtigt. Mange mennesker liggende. Hvað har det brug for? Góðan dag. Afsakið, mig vantar þig þegar þú getur. Þetta svolítið áríðandi. God dag. Ja, se frem hurtigt. Mange mennesker liggende. Hvað har det brug for? Mig vantar 10 leitljósrit af þessum 5 blaðsíðum. Sýnir síðurnar, þetta fyrir mikilvægt verkefni. Til farve kopiera 5 sider. Forstet. Andet. Mig vantar 10 leitljósrit af þessum 5 blaðsíðum. Sýnir síðurnar, þetta fyrir mikilvægt verkefni. Til farve kopiera 5 sider. Forstet. Andet. Já. Mig vantar líka að láta gormabinda allt skjalið, þetta hérna. Með plastgormi. Ég þarf að skila því í dag síðdegis. Ok, 10 farve kopier af 5 sider. Og en innbinding med spiral. Dokumentet, der skal innbindes, allir printet og í orden. Já. Mig vantar líka að láta gormabinda allt skjalið, þetta hérna. Með plastgormi. Ég þarf að skila því í dag síðdegis. Ok, 10 farve kopier af 5 sider. Og en innbinding med spiral. Dokumentet, der skal innbindes, allir printet og í orden. Já, það allt hérna, í röð. Þetta 80 síður í svarthvítu. Fyrir utan þessar 5 síður sem ég vil í leit. Forstet. Så vi skal lave 10 farve kopier af de 5 sider. Og innbindi deres original dokument med spiralen. Já, það allt hérna, í röð. Þetta 80 síður í svarthvítu. Fyrir utan þessar 5 síður sem ég vil í leit. Forstet. Så vi skal lave 10 farve kopier af de 5 sider. Og innbindi deres original dokument med spiralen. Já, einmitt.
Mig vantar 50 blöð í lit, 10 ljósrit af hverri af 5 síðum. Og svo, sér, vil ég láta gormabinda þetta upprunalega skjal sem ég gef þér. Setja gorminn. Och. Nu förstod jag det gott. 50 farvefotokopier. Och inbinde denne bunke original ark med spiral. Riktigt. Já, einmitt. Mig vantar 50 blöð í lit, 10 ljósrit af hverri af 5 síðum. Og svo, sér, vil ég láta gormabinda þetta upprunalega skjal sem ég gef þér. Setja gorminn. Och. Nu förstod jag det gott. 50 farvefotokopier. Och inbinde denne bunke original ark med spiral. Riktigt. Já, einmitt. Afsakið ef ég útskýrði ekki vel áðan. Hvað kostar þetta allt? Farvefotokopier kostar 4 krónor stycket. 50 kopier 200 krónor. Inbinding med spiral kostar 30 krónor. Allt þetta 230 krónor. Já, einmitt. Afsakið ef ég útskýrði ekki vel áðan. Hvað kostar þetta allt? Farvefotokopier kostar 4 krónor stycket. 50 kopier 200 krónor. Inbinding med spiral kostar 30 krónor. Allt þetta 230 krónor. 3.500 krónur. Allt í lagi. Og hvað tekur langan tíma að gera þetta? Ég þarf þetta fyrir síðdegið í dag. Vi har mycket arbete liggende. Farvekopierna laver vi rätt hurtigt. Myske 15-20 minuter. Inbindingen också hurtig. 3.500 krónur. Allt í lagi. Og hvað tekur langan tíma að gera þetta? Ég þarf þetta fyrir síðdegið í dag. Vi har mycket arbete liggende. Farvekopierna laver vi rätt hurtigt. Myske 15-20 minuter. Inbindingen också hurtig. Getur allt verið tilbúið á hálftíma? Cirka? Ja, jag tror att en halvtimme eller hist 40 minuter kan det have det hele klar. Vill det vänta här? Eller foretrækker det att komma tillbaka senare? Getur allt verið tilbúið á hálftíma? Cirka? Ja, jag tror att en halvtimme eller hist 40 minuter kan det have det hele klar. Vill det vänta här? Eller foretrækker det att komma tillbaka senare? Ég vil freka bíða hér, ef það ekki vandamál. Svo ég viss að fá þetta á réttum tíma. Gef ég þér blöðin til að ljósrita núna? Ja, lad mig det 5 ark till farvekopieren. Och bunken, der skal inbindes. Det kan betala nu, hvis det vill, eller senare när det händer det. Ég vil freka bíða hér, ef það ekki vandamál. Svo ég viss að fá þetta á réttum tíma. Gef ég þér blöðin til að ljósrita núna? Ja, lad mig det 5 ark till farvekopieren. Och bunken, der skal inbindes. Det kan betala nu, hvis det vill, eller senare när det händer det. Ég borga strax, þá það frágengið. Gjörðu svo vel, 3.500 krónur í peningum. Perfekt. Sventen halvtim, ser det klar. Det kan vänta den stolter, hvis det vill. Ég borga strax, þá það frágengið. Gjörðu svo vel, 3.500 krónur í peningum. Perfekt. Sventen halvtim, ser det klar. Det kan vänta den stolter, hvis det vill. Kærar þakkir. Ég bíð hérna. Fint nok. Vi laver det med det samme. Kærar þakkir. Ég bíð hérna. Fint nok. Vi laver det med det samme. Afsakið, gætirðu hjálpað mér með tölvu númer 5, vinsamlegast. Ég í vandræðum. Hej, ja. Hvað sker med computer 5? Virker den ikke ordentligt? Afsakið, gætirðu hjálpað mér með tölvu númer 5, vinsamlegast. Ég í vandræðum. Hej, ja. Hvað sker med computer 5? Virker den ikke ordentligt? Hún virkar.
En ég reyni að tengjast internetinu og það tekst ekki. Ég veit ekki hvort það er við netið eða vafrinn. Låt oss se. Har det interstet adgangskoden til bibliotekets wifi-nettverk? Någle gang skal den interstes igen. Hún virkar. En ég reyni að tengjast internetinu og það tekst ekki. Ég veit ekki hvort það er við netið eða vafrinn. Låt oss se. Har det interstet adgangskoden til bibliotekets wifi-nettverk? Någle gang skal den interstes igen. Nei, hún bað mig ekki lykilorð. Tákn netsins með gulu merki. Og forritið segir að það sé engin nettenging. Jeg forstår. Computeren ikke forbundet til nettverket. Jeg kommer et øjeblik og kigger. Måske den blevet afbrudt. Eller det et problem med denne computer. Nei, hún bað mig ekki lykilorð. Tákn netsins með gulu merki. Og forritið segir að það sé engin nettenging. Jeg forstår. Computeren ikke forbundet til nettverket. Jeg kommer et øjeblik og kigger. Måske den blevet afbrudt. Eller det et problem med denne computer. Ok, takk. Það svo nálægt glugganum. Låt oss se. Ja, det sant. Den sikker begrænset forbindelse. Jeg prøver at genstarte nettverksforbindelsen. Klikker på computeren. Ok, takk. Það svo nálægt glugganum. Låt oss se. Ja, det sant. Den sikker begrænset forbindelse. Jeg prøver at genstarte nettverksforbindelsen. Klikker på computeren. Heldurðu að það virki svona? Ég þarf að leita að efni á netinu fyrir námskeið. Någle gange virker det. Låt oss vente et minut. Nei, det ser ikke ut til. Den forbinder. Jeg tjekker nettverksinstillingen. Heldurðu að það virki svona? Ég þarf að leita að efni á netinu fyrir námskeið. Någle gange virker det. Låt oss vente et minut. Nei, det ser ikke ut til. Den forbinder. Jeg tjekker nettverksinstillingen. Þetta vandamál með allar tölvurnar eða bara þessa? Nei, nettverket fungerer fint. Det andre computer forbundet. Det kun et problem med denne computer. Måske kablet satt forkert. Þetta vandamál með allar tölvurnar eða bara þessa? Nei, nettverket fungerer fint. Det andre computer forbundet. Det kun et problem med denne computer. Måske kablet satt forkert. Svekkjandi. Og hvað get ég gert? Á ég að færa mig yfir á aðra tölvu? Jeg prøver en sidste ting. At genstarte hele computeren. Någle gang, ved genstart, genopptaker den forbindelsen. Har det benet noget vigtigt? Svekkjandi. Og hvað get ég gert? Á ég að færa mig yfir á aðra tölvu? Jeg prøver en sidste ting. At genstarte hele computeren. Någle gang, ved genstart, genopptaker den forbindelsen. Har det benet noget vigtigt? Nei, ég hef ekki opnað neitt mikilvægt ennþá. Þú getur endurræst án vandræða. Ok. Genstarter vi. Genstarter computeren, låt oss be. Den virker, når den tænder igen. Det tager et par minutter. Nei, ég hef ekki opnað neitt mikilvægt ennþá. Þú getur endurræst án vandræða. Ok. Genstarter vi. Genstarter computeren, låt oss be. Den virker, når den tænder igen. Det tager et par minutter. Ok, við bíðum. Vonum það besta. Computeren genstarter, låt oss se forbindelsen nu. Ja. Nu ja. Nu det internetforbindelse. Nettverksikonet i orden. Ok, við bíðum. Vonum það besta. Computeren genstarter, låt oss se forbindelsen nu. Ja. Nu ja. Nu det internetforbindelse. Nettverksikonet i orden. Sem betur fer. Hvílíkur léttir.
Ég þurfti internetið í dag. Några gånger är det nog bara att genstarta för att lösa dessa problemer. Pröv nu att binda browseren. Den burde virka fint. Sem betur fer. Hvílíkur léttir. Ég þurfti internetið í dag. Några gånger är det nog bara att genstarta för att lösa dessa problemer. Pröv nu att binda browseren. Den burde virka fint. Já, nú hleyður hún síðurnar. Fullkomið. Kærar þakkir fyrir tíma þinn og hjálpina. Þú varst mjög vingjarnlegur. Selv tack. Jag är glad för det blevlst. Quiz det har andra problemer. Skald mig. God arbetslist. Já, nú hleyður hún síðurnar. Fullkomið. Kærar þakkir fyrir tíma þinn og hjálpina. Þú varst mjög vingjarnlegur. Selv tack. Jag är glad för det blevlst. Quiz det har andra problemer. Skald mig. God arbetslist. Góðan dag. Mér vantar hjálp við að kaupa nokkra hluti. Ég þarf að hengja upp málverk. God dag. Sig frem. Vad har det prijs bruk för? Op vilken type väg skall det hänga maleriet upp? Det är viktigt att veta. Góðan dag. Mér vantar hjálp við að kaupa nokkra hluti. Ég þarf að hengja upp málverk. God dag. Sig frem. Vad har det prijs bruk för? Op vilken type väg skall det hänga maleriet upp? Det är viktigt att veta. Ég vil hengja upp frekar þungt málverk. Það vegur 5 kíló, kannski meira. Veggurinn úr steypu, venjulegur húsveggur. Okej, ett tungt maleri på en murstensvägg. Det har bruk för några goda rafplugs och skruer. Ikke vad som helst duer. Ég vil hengja upp frekar þungt málverk. Það vegur 5 kíló, kannski meira. Veggurinn úr steypu, venjulegur húsveggur. Okej, ett tungt maleri på en murstensvägg. Det har bruk för några goda rafplugs och skruer. Ikke vad som helst duer. Mig grunaði það. Þess vegna kom ég að spyrja. Hvers konar tappa og skrúfur mælirðu með? Till en murstensvägg och den vägter det bäst att bruk en god nylon rafplug. För exempel nummer 6 eller enda nummer 8. Ser det mer sikkert? Mig grunaði það. Þess vegna kom ég að spyrja. Hvers konar tappa og skrúfur mælirðu með? Till en murstensvägg och den vägter det bäst att bruk en god nylon rafplug. För exempel nummer 6 eller enda nummer 8. Ser det mer sikkert? Tappi númer 6 eða 8. Hver munurinn? Rafplug 8 lite större och håller mer vikt än 6 är. Till 5 kilo 6 måske nog. Men med 8 är det mer sikker. Hvor mange hudler vill det bora i väggen? Ett eller två. Tappi númer 6 eða 8. Hver munurinn? Rafplug 8 lite större och håller mer vikt än 6 är. Till 5 kilo 6 måske nog. Men med 8 är det mer sikker. Hvor mange hudler vill det bora i väggen? Ett eller två. Málverkið með krókað aftan. Ég held það dugi eitt gat í miðjunni, ekki satt. Quizmaleriet väger 5 kilo. Anbefaler jag att sätta två upphängningspunkter. Ikke kunjet. Fordelesvægten. Och det är mer sikkert. Att det ikke falter ned. Sæt två rafplugs och två skruer. Litt atskilt. Málverkið með krókað aftan. Ég held það dugi eitt gat í miðjunni, ekki satt. Quizmaleriet väger 5 kilo. Anbefaler jag att sätta två upphängningspunkter. Ikke kunjet. Fordelesvægten. Och det är mer sikkert. Att det ikke falter ned. Sæt två rafplugs och två skruer. Litt atskilt. 2 punktar. Góð ráðlegging. Ég hafði ekki hugsað út í það. Þá já, betra 2. Svo, mig vantar 2 plastappa númer 8. Prijs. Två nylon rafplugs nummer 8. Och det skal också bruk två passande skruer till det rafplugs. Normalt skruer 4,5 eller 5 i diameter.
og langi nóg til að gott undir rárplugin. A. 2 punktar. Góð ráðlegging. Ég hafði ekki hugsað út í það. Þá já, betra 2. Svo, mig vantar 2 plastappa númer 8. Prices. Tó nýlón rárplugs nummer 8. Og det skal også bruk tó passende skruer til det rárplugs. Normalt skruer 4,5 eller 5 i diameter. Og langi nóg til að gott undir rárplugin. Skrúfur 5 í þvermál. Og hvað langar? Hvís rárplug 8 4 tím lang, 40. Skal skruen væri 5 eller 5,5 tím lang, 50 eller 55. Sprik eftir skruer 5x50. For eksempel. Skrúfur 5 í þvermál. Og hvað langar? Hvís rárplug 8 4 tím lang, 40. Skal skruen væri 5 eller 5,5 tím lang, 50 eller 55. Sprik eftir skruer 5x50. For eksempel. 2 tappar númer 8 og 2 skrúfur 5x50. Ok, ég skrifaði það niður. Og til að gera götin í vegginn fyrir tappa númer 8. Hvaða bor þarf ég í borvélina? Hvís det brukir rárplugs 8. Skal det bruk et murbor eller mustensbor af samme nummer. 8. Det skal være et murbor. Ikke et jern eller træbor. 2 tappar númer 8 og 2 skrúfur 5x50. Ok, ég skrifaði það niður. Og til að gera götin í vegginn fyrir tappa númer 8. Hvaða bor þarf ég í borvélina? Hvís det brukir rárplugs 8. Skal det bruk et murbor eller mustensbor af samme nummer. 8. Det skal være et murbor. Ikke et jern eller træbor. Steinbor númer 8. Ég á borvél heima, en ég veit ekki hvort ég á þann bor. Seljið þið staka bora? Ja, selvfølgelig. Vi har enkelte bor i alle størrelser til mur. Jeg kan give dem et godt 8 bor. Steinbor númer 8. Ég á borvél heima, en ég veit ekki hvort ég á þann bor. Seljið þið staka bora? Ja, selvfølgelig. Vi har enkelte bor i alle størrelser til mur. Jeg kan give dem et godt 8 bor. Frábært. Þá vantar mig 2 plastappa númer 8, 2 skrúfur 5x50 og steinbor númer 8. Fint nok. Jeg finder det frem til dem med det samme. Rárplugs og skruer sælgerfi og ilsvægt. Kun tó, skirte andet. Måske et vaterpass til at hænge maleriet leik. Frábært. Þá vantar mig 2 plastappa númer 8, 2 skrúfur 5x50 og steinbor númer 8. Fint nok. Jeg finder det frem til dem med det samme. Rárplugs og skruer sælgerfi og ilsvægt. Kun tó, skirte andet. Måske et vaterpass til at hænge maleriet leik. Ég á lítið hallamál heima. Ég held ég sé komin með allt með þessu. Hvað kostar þetta allt? Det tó rárplugs og det tó skruer ilsvægt, plus 8 boret, koster cirka 45 krónur. Mindre en 50 krónur. Ég á lítið hallamál heima. Ég held ég sé komin með allt með þessu. Hvað kostar þetta allt? Det tó rárplugs og det tó skruer ilsvægt, plus 8 boret, koster cirka 45 krónur. Mindre en 50 krónur. Frábært verð. Þá tek ég þetta allt. Kærar þakkir fyrir ráðlegginguna. Ég vissi ekki hver ég ætti að kaupa. Selv tak. Det det. Vi her for. God arbejdslist med maleriet. Brug beskitelsesbriller. Når det bruger boremaskinen. Frábært verð. Þá tek ég þetta allt. Kærar þakkir fyrir ráðlegginguna. Ég vissi ekki hver ég ætti að kaupa. Selv tak. Det det. Vi her for. God arbejdslist med maleriet. Brug beskitelsesbriller. Når det bruger boremaskinen. Afsakið. Þjónn, þegar þú getur, vinsamlegast. Við viljum borga reikningin. Ja, jeg kommer med det samme. I færdig? Var allt í orden? Afsakið. Þjónn, þegar þú getur, vinsamlegast. Við viljum borga reikningin. Ja, jeg kommer med det samme.
Er í færdig? Var allt í orden? Já, allt mjög gott, takk. Við erum búin. Færðu okkur reikningin þegar þú getur. Perfekt. Ég bringer den strax. Bringer regningin, væsko. Det bliver 640 krónir í allt. Já, allt mjög gott, takk. Við erum búin. Færðu okkur reikningin þegar þú getur. Perfekt. Ég bringer den strax. Bringer regningin, væsko. Det bliver 640 krónir í allt. Takk. Heyrðu, ein spurning. Getum við borgað sitt í hvoru lagi? Við erum 4. Betal separat. Hvortan vil í kredit? Skal hver betal for det? Det har spist. Eller deler við totalen með 4. Takk. Heyrðu, ein spurning. Getum við borgað sitt í hvoru lagi? Við erum 4. Betal separat. Hvortan vil í kredit? Skal hver betal for det? Det har spist. Eller deler við totalen með 4. Ef það er ekki vandamál, viljum við frekar skipta heildarupphæðinni með 4. Það er auðveldara. Ok, dele með 4. Ja, det är simplere. Lad oss se, 640 krónir delt með 4 personer. Det bliver 160 krónir per person. Passer det stan? Ef það er ekki vandamál, viljum við frekar skipta heildarupphæðinni með 4. Það er auðveldara. Ok, dele með 4. Ja, det är simplere. Lad oss se, 640 krónir delt með 4 personer. Det bliver 160 krónir per person. Passer det stan? Já, fullkomið. 2400 krónur á mann. Kærar þakkir fyrir sveigjanleikan. Ok. Skal I betale mig en gangen? Starter det? Já, fullkomið. 2400 krónur á mann. Kærar þakkir fyrir sveigjanleikan. Ok. Skal I betale mig en gangen? Starter det? Já. Ég borga með korti. Takið þið kort. Ja, selvfølgelig. Vi tager imod kort. Henter betalingsterminal, hold eller inside her. Takk. Já. Ég borga með korti. Takið þið kort. Ja, selvfølgelig. Vi tager imod kort. Henter betalingsterminal, hold eller inside her. Takk. Búið. Ég er búin að borga. Fint nok, takk. Næste. Henvender sig til en anden ven. Búið. Ég er búin að borga. Fint nok, takk. Næste. Henvender sig til en anden ven. Vinur borgar, ég borga með peningum. Gjörðu svo vel. 2400 krónur. Takk. Jeg giver dem 40 krónir tilbage. Næste. Takk. Vinur borgar, ég borga með peningum. Gjörðu svo vel. 2400 krónur. Takk. Jeg giver dem 40 krónir tilbage. Næste. Takk. Önnur vinkona borgar, ég líka með korti. Perfekt. Behandler betalingen, færdig. Smangler kun den sidste. Önnur vinkona borgar, ég líka með korti. Perfekt. Behandler betalingen, færdig. Smangler kun den sidste. Síðasti vinur borgar, ég líka með peningum. Gjörðu svo vel. 2400 krónur sléttar. Super. Har I betalt det hele? Mange takk. Har I brug for andet? Síðasti vinur borgar, ég líka með peningum. Gjörðu svo vel. 2400 krónur sléttar. Super. Har I betalt det hele? Mange takk. Har I brug for andet? Nei, ekkert annað. Takk. Þetta var allt mjög gott.
Vi komum örugglega aftur. Vi är glad för att de kunde leda dit. Vi ber att se er snart igen. God aften till er alle. Nei, ekkert annað. Takk. Þetta var allt mjög gott. Vi komum örugglega aftur. Vi är glad för att de kunde leda dit. Vi ber att se er snart igen. God aften till er alle. Gott kvöld. Ég kom til að sækja silkikjól. Ég skildi hann eftir í síðustu viku. Nafnið mitt Sóley Garcia. God aften, Sofia. Ja, jag har deres silkekjol här. Den är klar. Varsågod. Gott kvöld. Ég kom til að sækja silkikjól. Ég skildi hann eftir í síðustu viku. Nafnið mitt Sóley Garcia. God aften, Sofia. Ja, jag har deres silkekjol här. Den är klar. Varsågod. Takk. Leifðu mér að sjá. Ég athuga hann aðeins áður en ég fer með hann. Ja, självförkelig. Kej bara roligt den. Takk. Leifðu mér að sjá. Ég athuga hann aðeins áður en ég fer með hann. Ja, självförkelig. Kej bara roligt den. Tja. Athugar kjólinn, afsakið, en ég held að bletturinn sé ekki farinn. Sérðu hann? Hérna á pilsinu. Ég kom með hann vegna þessa bletts. Låt oss se. Kikar pletten, ja, jag kan se. Den stadig är lite synlig. Var det en svær plet? Myske ving. Tja. Athugar kjólinn, afsakið, en ég held að bletturinn sé ekki farinn. Sérðu hann? Hérna á pilsinu. Ég kom með hann vegna þessa bletts. Låt oss se. Kikar pletten, ja, jag kan se. Den stadig är lite synlig. Var det en svær plet? Myske ving. Já, þetta var rauðvín. Ég sagði það þegar ég kom með hann. Ég bað að reyna að ná honum úr varlega. Kjóllinn viðkvæmur. Ja, jag husker noten. Vi lavede en speciell behandling for vindsilke. Men några gånger gamle pletter ikke 100 första gång. Det avhänger av stoffet. Já, þetta var rauðvín. Ég sagði það þegar ég kom með hann. Ég bað að reyna að ná honum úr varlega. Kjóllinn viðkvæmur. Ja, jag husker noten. Vi lavede en speciell behandling for vindsilke. Men några gånger gamle pletter ikke 100 första gång. Det avhänger av stoffet. Ég skil að það erfitt. En mér var sagt að það yrði reynt. Og bletturinn sést enn mjög vel. Ég vonaði að hann kæmi betur út. Jag först, det skuffet. Några gånger kräver disse pletter en annan behandling. Sterkere. Ég skil að það erfitt. En mér var sagt að það yrði reynt. Og bletturinn sést enn mjög vel. Ég vonaði að hann kæmi betur út. Jag först, det skuffet. Några gånger kräver disse pletter en annan behandling. Sterkere. Og hægt að prófa að hreinsa hann aftur? Eða ekkert annað hægt að gera? Vi kan pröva att leva en annan behandling pletten. Och vaska den igen. Utan omkostninger för dem, självförkelig. Og hægt að prófa að hreinsa hann aftur? Eða ekkert annað hægt að gera? Vi kan pröva att leva en annan behandling pletten. Och vaska den igen. Utan omkostninger för dem, självförkelig. Hreinsið þið hann aftur ókeypis? Og heldurðu að hann verði betri þannig? Jag kan ikke lova det 100. Det avhänger av pletten. Men några gånger med ett annat forsk ses pletten mycket mindre. Eller helt veik. Vi kan pröva. Hreinsið þið hann aftur ókeypis? Og heldurðu að hann verði betri þannig? Jag kan ikke lova det 100. Det avhänger av pletten. Men några gånger med ett annat forsk ses pletten mycket mindre. Eller helt veik. Vi kan pröva. Jæja, ef þið haldið að það geti batnað, þá þykki ég að prófa aftur.
Á ég þá að skilja hann eftir hér? Ja, kvisti inni, efterlatt kjolen igen. Vi laver en anden behandling pletten og vasker den igen. Jæja, ef þið haldið að það geti batnað, þá þykki ég að prófa aftur. Á ég þá að skilja hann eftir hér? Ja, kvisti inni, efterlatt kjolen igen. Vi laver en anden behandling pletten og vasker den igen. Allt í lagi. Og hvenær verður hann tilbúin í þetta skiptið? Laat oss för ett par dag. För att behandla den roligt. Den kunde vara klar torsdag eftermiddag. Passar det dem? Allt í lagi. Og hvenær verður hann tilbúin í þetta skiptið? Laat oss för ett par dag. För att behandla den roligt. Den kunde vara klar torsdag eftermiddag. Passar det dem? Já, á fimmtudag síðdegis get ég komið að sækja hann. Gefurðu mér nýja kvittun? Eða gildir svo sama? Nej, der krävs ikke en ny kvittering. Vi har allerede noteret allt. Kom torsdag eftermiddag og sprik efter Sofie Jensens kjol til genbehandling. Já, á fimmtudag síðdegis get ég komið að sækja hann. Gefurðu mér nýja kvittun? Eða gildir svo sama? Nej, der krävs ikke en ny kvittering. Vi har allerede noteret allt. Kom torsdag eftermiddag og sprik efter Sofie Jensens kjol til genbehandling. Ok, frábært. Þá vona ég að bletturinn fari í þetta skiptið. Takk fyrir athyglina og fyrir að hreinsa hann aftur. Selv tak. Vilket våres bäste. Vi beklagar problemet. Vi ber, det bliver glad på torsdag. Vi ses på torsdag. Ok, frábært. Þá vona ég að bletturinn fari í þetta skiptið. Takk fyrir athyglina og fyrir að hreinsa hann aftur. Selv tak. Vilket våres bäste. Vi beklagar problemet. Vi ber, det bliver glad på torsdag. Vi ses på torsdag. Góðan dag. Ég hjá óskilamunadeildinni. Ég held ég hafi týnt bakboka í gær í rútu. God dag. Ok. Hvilket tog tror det mistet denne? Og hvilken reise foretog det? Góðan dag. Ég hjá óskilamunadeildinni. Ég held ég hafi týnt bakboka í gær í rútu. God dag. Ok. Hvilket tog tror det mistet denne? Og hvilken reise foretog det? Það var rútan frá Reykjavík. Hún kom hingað á bussi í gær, sunnudag, í kringum 6 að kvöldi 18:00. Intercity-toget fra Odense klokken 18:00 ligger. Og hvordans ryggsekken ut, som det mistet. Kan det beskrive den? Það var rútan frá Reykjavík. Hún kom hingað á bussi í gær, sunnudag, í kringum 6 að kvöldi 18:00. Intercity-toget fra Odense klokken 18:00 ligger. Og hvordans ryggsekken ut, som det mistet. Kan det beskrive den? Já, þetta er lítill bakpoki, úr taugi. Hann er dökkblár. Hann er ekki stór. Ég nota hann daglega. Lille ryggsäck, märkebel, av stoff. Hafði den ett märke? Eller något speciellt till att genkänna den? En glering. Já, þetta er lítill bakpoki, úr taugi. Hann er dökkblár. Hann er ekki stór. Ég nota hann daglega. Lille ryggsäck, märkebel, av stoff. Hafði den ett märke? Eller något speciellt till att genkänna den? En glering. Já, það var lítil málniklakippa á honum. Í laginu eins og Eiffelturnin. Hún var fest við rennilásin. En glering med Eiffeltnet. Det hjälper. Och kan det huske, hvað der var i ryggsäcken? Cirka. Já, það var lítil málniklakippa á honum. Í laginu eins og Eiffelturnin. Hún var fest við rennilásin. En glering med Eiffeltnet. Det hjälper. Och kan det huske,
Hvað var í ryggsäkkinn? Cirka. Það var bók, hvít heyrnartól, lítil vatnsflaska og grár vindjakki. Ekkert verðmætt, en mig langar að finna hann aftur. Ég fórst. Og hvort glemti den í tókið? Sætið. Undir sætið. Og vinnover. Það var bók, hvít heyrnartól, lítil vatnsflaska og grár vindjakki. Ekkert verðmætt, en mig langar að finna hann aftur. Ég fórst. Og hvort glemti den í tókið? Sætið. Undir sætið. Og vinnover. Ég held ég hafi skilið hann eftir undir sætinu fyrir framann. Nálægt fótunum mínum. Eða kannski á sætinu við hliðina, sem var autt. Ég var í sæti 12A. Vogn 5, plats 12. Fint nok. När tågen ankommer, personalet rent och tjecker vognen. De samlar glemte ting upp. Och bringer dem här, till hittegodskontoret. Ég held ég hafi skilið hann eftir undir sætinu fyrir framann. Nálægt fótunum mínum. Eða kannski á sætinu við hliðina, sem var autt. Ég var í sæti 12A. Vogn 5, plats 12. Fint nok. När tågen ankommer, personalet rent och tjecker vognen. De samlar glemte ting upp. Och bringer dem här, till hittegodskontoret. Og vitið þið nú þegar hvort þið hafi fundið bakboka eins og minn? Úr rútunni frá Reykjavík í gær. Vi stadig vet att tjecka och registrera det ting. Der blev fundet iker. Låt mig kika på listen. Bil ryggsäck. Og vitið þið nú þegar hvort þið hafi fundið bakboka eins og minn? Úr rútunni frá Reykjavík í gær. Vi stadig vet att tjecka och registrera det ting. Der blev fundet iker. Låt mig kika på listen. Bil ryggsäck. Eitthvað? Ég svolítið óróleg. Låt oss se. Här står der. Fundet mörkabel ryggsäck på Intercity fra Odenseger. Der stryker något gleringen, men måske det deres. Eitthvað? Ég svolítið óróleg. Låt oss se. Här står der. Fundet mörkabel ryggsäck på Intercity fra Odenseger. Der stryker något gleringen, men måske det deres. Vonandi. Getið þið athugað hvort þetta hann? Eru þið þegar með hann hérna? Ja, den burde være her på vores lager. Men først skal det utfylle denne blanket. Det skal skrive deres opplysninger og beskrive ryggsäcken godt og hvað var i den. Vonandi. Getið þið athugað hvort þetta hann? Eru þið þegar með hann hérna? Ja, den burde være her på vores lager. Men først skal det utfylle denne blanket. Det skal skrive deres opplysninger og beskrive ryggsäcken godt og hvað var i den. Já, auðvitað. Ég fylli það út strax. Fyllir út eyðublaðið, gjörðu svo vel. Takk. Sofia Jensen. Beskrivelsen korrekt. Jeg gret jævlig ut plageret og leter efter den. Jeg siger strax, det deres. Vent her, takk. Grå kommer tilbake med ryggsäcken, se, dette deres ryggsäck? Já, auðvitað. Ég fylli það út strax. Fyllir út eyðublaðið, gjörðu svo vel. Takk. Sofia Jensen. Beskrivelsen korrekt. Jeg gret jævlig ut plageret og leter efter den. Jeg siger strax, det deres. Vent her, takk. Grå kommer tilbake med ryggsäcken, se, dette deres ryggsäck? Já. Þetta hann. Með lyklakippunni minni. Hvað gott. Kærar þakkir. Ég hélt ég myndi ekki finna hann aftur. Super. Det jeg meget glad for. Skriv under her blanketten, det har mottaget den. Og det kan take den med. Tjekk allt i den. Já. Þetta hann. Með lyklakippunni minni. Hvað gott. Kærar þakkir. Ég hélt ég myndi ekki finna hann aftur.
Super! Det är jag mycket glad för. Skriv under här blanketten. Att det har mottagit den. Och det kan ta den med. Tjekom alltid den. Góðan dag. Mig langar í upplýsingar áskriftakort eða miða til að fara til Selfoss. Vinsamlegast. God dag. For at rejse til Roskilde skal man have et pendlerkort eller en særlig billet. Rejser det ofte til Roskilde? Góðan dag. Mig langar í upplýsingar áskriftakort eða miða til að fara til Selfoss. Vinsamlegast. God dag. For at rejse til Roskilde skal man have et pendlerkort eller en særlig billet. Rejser det ofte til Roskilde? 1900 krónur fyrir 10 ferðir. Ef ég ferðast 4 sinnum í viku eru það 8 ferðir. Ég nota næstum 1 hefti á viku. Á mánuði eru það 7600 krónur. Það kostar minna en mánaðarkortið. Jeg forstår. Hvis det rejser 3 eller 4 gange uken, kan et netskort måske betale sig. Eller et klippekort. 1900 krónur fyrir 10 ferðir. Ef ég ferðast 4 sinnum í viku eru það 8 ferðir. Ég nota næstum 1 hefti á viku. Á mánuði eru það 7600 krónur. Það kostar minna en mánaðarkortið. Jeg forstår. Hvis det rejser 3 eller 4 gange uken, kan et netskort måske betale sig. Eller et klippekort. Já, ég þarf að byrja að fara 3 eða 4 sinnum í viku vegna vinnu. Mig langar að vita hvað kostar minna. Ja, det er rejsekort pendler. Det skal bete til sonen for Roskilde. Med det kort kan det rejses meget det vil i en net. Med buss, metro og regionaltog, det betalte soner. Já, ég þarf að byrja að fara 3 eða 4 sinnum í viku vegna vinnu. Mig langar að vita hvað kostar minna. Ja, det er rejsekort pendler. Det skal bete til sonen for Roskilde. Med det kort kan det rejses meget det vil i en net. Med buss, metro og regionaltog, det betalte soner. Hvers konar kort eru í boði? Til mánaðarkort sem gildir alltaf. Prisen afhænger af sonen. For Roskildesonen koster det cirka 800-900 kroner neten. Mere eller mindre. Vi skal se prices. Hvilke soner det har brug for. Hvers konar kort eru í boði? Til mánaðarkort sem gildir alltaf. Prisen afhænger af sonen. For Roskildesonen koster det cirka 800-900 kroner neten. Mere eller mindre. Vi skal se prices. Hvilke soner det har brug for. Mánaðarkort fyrir allt. Það hljómar áhugavert. Og hvað kostar það til að fara til Selfoss? Ja, trafikselskapet sælger normalt og klippekort. Normalt med 10 klipp. Det ber 10 reiser og bruger dem, når det vil. Mánaðarkort fyrir allt. Það hljómar áhugavert. Og hvað kostar það til að fara til Selfoss? Ja, trafikselskapet sælger normalt og klippekort. Normalt med 10 klipp. Det ber 10 reiser og bruger dem, når det vil. 12 eða 13.500 krónur á mánuði. Það frekar dýrt. Og hinn kosturinn? Miðaheftið. Klippekortet med 10 reiser til Roskilde koster cirka 120 eller 130 kroner. Hver reise koster meget mindre enn den enkeltbillet. 12 eða 13.500 krónur á mánuði. Það frekar dýrt. Og hinn kosturinn? Miðaheftið. Klippekortet med 10 reiser til Roskilde koster cirka 120 eller 130 kroner. Hver reise koster meget mindre enn den enkeltbillet. Miðaheftið með 10 ferðum. Og hvað kostar það? Prices. Hvis det kun bruger bussen til Roskilde og reiser 3-4 gange uken, koster klippekortet med 10 reiser mindre. Og det er mere fleksibelt. Miðaheftið með 10 ferðum. Og hvað kostar það? Prices. Hvis det kun bruger bussen til Roskilde og reiser 3-4 gange uken, koster klippekortet med 10 reiser mindre.
Og det meira flexibelt. Þá held ég að miðahefti með 10 ferðum hendi mér betur. Get ég keypt það hér? Ja, vi säljer klippekort med 10 resor här. Vill du be nu? Þá held ég að miðahefti með 10 ferðum hendi mér betur. Get ég keypt það hér? Ja, vi säljer klippekort med 10 resor här. Vill du be nu? Já, takk. Ég kaupi 10 ferða miðahefti til Selfoss. Fint nog. Det blir 125 kronor. Här deras klippekort. Já, takk. Ég kaupi 10 ferða miðahefti til Selfoss. Fint nog. Det blir 125 kronor. Här deras klippekort. Takk. Og hvernig notar maður það í strætó? Þarf ég að stimpla það í vélina sem í strætó þegar þú ferð borð? Eða sýna það bílstjóranum eftir atvikum? Vélin kerfið skráir eina ferð. Geymdu heftið fyrir næstu ferðir. Det skal holde det hen til kortlæseren. Det i bussen. Tid på kjøfren. Når det stiger på. Maskinen trekker en reis og utskriver en lille kvittering. Behold kortet til det næste reiser. Takk. Og hvernig notar maður það í strætó? Þarf ég að stimpla það í vélina sem í strætó þegar þú ferð borð? Eða sýna það bílstjóranum eftir atvikum? Vélin kerfið skráir eina ferð. Geymdu heftið fyrir næstu ferðir. Det skal holde det hen til kortlæseren. Det i bussen. Tid på kjøfren. Når det stiger på. Maskinen trekker en reis og utskriver en lille kvittering. Behold kortet til det næste reiser. Verði þér að góðu. Ég vona að heftið nýtist þér vel. Ef þú ert í vafa tímaáætlanir eða stoppistöðvar, þá erum við hér. Góða ferð. Selv tak. Jeg ber. Klippekortet bliver nyttigt for dem. Hvis det i tvivl tider eller stoppestider, vi her. God reise. Verði þér að góðu. Ég vona að heftið nýtist þér vel. Ef þú ert í vafa tímaáætlanir eða stoppistöðvar, þá erum við hér. Góða ferð. Selv tak. Jeg ber. Klippekortet bliver nyttigt for dem. Hvis det i tvivl tider eller stoppestider, vi her. God reise. Góðan dag. Afsakið, geturðu hjálpað mér? Ég er ferðamaður. Ég var að koma til borgarinnar. God dag. Velkommen til vores by. Selvfølgelig, sig frem. Hvað har det brug for? Leter det efter information? Et kort. Góðan dag. Afsakið, geturðu hjálpað mér? Ég er ferðamaður. Ég var að koma til borgarinnar. God dag. Velkommen til vores by. Selvfølgelig, sig frem. Hvað har det brug for? Leter det efter information? Et kort. Já, fyrst af öllu langar mig í ókeypis kort af miðbænum, ef þið eigið það. Til að átta mig á hvar ég er. Selvfølgelig. Her et kort over den historiske bymidte. Det vigtige monumenter, museer og seværdigheter markeret. Já, fyrst af öllu langar mig í ókeypis kort af miðbænum, ef þið eigið það. Til að átta mig á hvar ég er. Selvfølgelig. Her et kort over den historiske bymidte. Det vigtige monumenter, museer og seværdigheter markeret. Stórkostlegt. Þetta nákvæmlega það sem ég var að leita að. Kærar þakkir. Og fyrst ég er hér, geturðu gefið mér nokkur ráð. Ég verð hér í 3 daga. Selvfølgelig. 3 dage godt til at se mange ting. Hvað interesserer dem mest? Histori, kunst, mat, dyr, butikker. Stórkostlegt. Þetta nákvæmlega það sem ég var að leita að. Kærar þakkir. Og fyrst ég er hér, geturðu gefið mér nokkur ráð. Ég verð hér í 3 daga. Selvfølgelig. 3 dage godt til at se mange ting. Hvað interesserer dem mest? Histori,
kunst, mat, dúr, bútíkir. Mér finnst svolítið af öllu gaman. En mér finnst sérstaklega gaman að ganga falleg svæði, uppgötva krúttlega staði og kannski sjá einhverja markaði. Ég er ekki bara að leita að fjölförnustu ferðamannastöðunum. Ég forstr. Skal det bäske domkirken årtuset. Det är mycket viktigt. Men jag anbefaller också att det är en tur i kristiansamkvarteret. Det har som gator och skylteplatser. Det är mycket smukt. Mér finnst svolítið af öllu gaman. En mér finnst sérstaklega gaman að ganga falleg svæði, uppgötva krúttlega staði og kannski sjá einhverja markaði. Ég er ekki bara að leita að fjölförnustu ferðamannastöðunum. Jag forstr. Skal det bäske domkirken årtuset. Det är mycket viktigt. Men jag anbefaller också att det är en tur i kristiansamkvarteret. Det har som gator och skylteplatser. Det är mycket smukt. Grjótaþorpið, ég skrifa það hjá mér. Hljómar vel. Og einhverjir áhugaverðir markaðir. Torsdagen är det ett market med gamla ting och kunstverk på ett bestämt torv, fax. Gammeltorv. Normalt är det många människor, och man kan finna speciella ting. Och för att spisa är torvehallene mycket hyggelig. Det är butiker med frisk mat och städer att spisa. Grjótaþorpið, ég skrifa það hjá mér. Hljómar vel. Og einhverjir áhugaverðir markaðir. Torsdagen är det ett market med gamla ting och kunstverk på ett bestämt torv, fax. Gammeltorv. Normalt är det många människor, och man kan finna speciella ting. Och för att spisa är torvehallene mycket hyggelig. Det är butiker med frisk mat och städer att spisa. Mathöll Hlemmur. Ég hef mikinn áhuga á að borða eitthvað þar. Og einhver ráð fyrir síðdegið í dag. Hvað get ég gert núna? I eftermiddag kan det en tur längs kanalen. Det kan gå över Knippelsbro. Eller det kan bäske Kristiansborg slott. Det är ett mycket smukt slott, och det är färre människor. Mathöll Hlemmur. Ég hef mikinn áhuga á að borða eitthvað þar. Og einhver ráð fyrir síðdegið í dag. Hvað get ég gert núna? I eftermiddag kan det en tur längs kanalen. Det kan gå över Knippelsbro. Eller det kan bäske Kristiansborg slott. Det är ett mycket smukt slott, och det är färre människor. Þjóðminjasafnið. Ég þekkti það ekki. Er það langt héðan? Hvað lokar það? Det är inte särskilt långt. Det kan gå till 15 minuter härifrån. Det lukkar omkring klockan 18 eller 19. Det avhänger av dagen. Her detta ark monumenter stripningstíðerne og billetprisen. Þjóðminjasafnið. Ég þekkti það ekki. Er það langt héðan? Hvað lokar það? Det är inte särskilt långt. Det kan gå till 15 minuter härifrån. Det lukkar omkring klockan 18 eller 19. Det avhänger av dagen. Her detta ark monumenter stripningstíðerne og billetprisen. Takk. Ég skoða það. Þú gafst mér góðar hugmyndir til að byrja með. Det gläder mig. Har det bruk för att vit, hvortan det kommer till dessa städer. Eller andra upplysningar. Bussar. Takk. Ég skoða það. Þú gafst mér góðar hugmyndir til að byrja með. Det gläder mig. Har det bruk för att vit, hvortan det kommer till dessa städer. Eller andra upplysningar. Bussar. Nei, í bili ætla ég að ganga miðbæinn. Ef mig vantar almenningssamgöngur sé ég til. Má ég taka þetta blað gönguleiðir hérna nálægt? Kannski vil ég fara í gönguferð einhvern daginn. Ja, tag alle det ark. Det interesserar dem. Vi har också information om musik, turer ut av byen. Nei, í bili ætla ég að ganga miðbæinn. Ef mig vantar almenningssamgöngur sé ég til. Má ég taka þetta blað gönguleiðir hérna nálægt? Kannski vil ég fara í gönguferð einhvern daginn. Ja, tag alle det ark. Det interesserar dem. Vi har också information om musik,
Túru út af bíin. Takk. Í bili hef ég nóg til að byrja með kortið, blaðið minnismerkin og ráðin þín. Super. Synsker jeg dem et godt opphold i våre by. Hvis det har andre tvivlsspørsmål i disse dag, kom bare tilbake her. Takk. Í bili hef ég nóg til að byrja með kortið, blaðið minnismerkin og ráðin þín. Super. Synsker jeg dem et godt opphold i våre by. Hvis det har andre tvivlsspørsmål i disse dag, kom bare tilbake her. Ég geri það ef ég þarf. Kærar þakkir fyrir allar upplýsingarnar. Þú varst mjög hjálplegur og vingjarnlegur. Selv tak. Det var en fornøjelse at hjælpe dem. God fornøjelse. Ég geri það ef ég þarf. Kærar þakkir fyrir allar upplýsingarnar. Þú varst mjög hjálplegur og vingjarnlegur. Selv tak. Det var en fornøjelse at hjælpe dem. God fornøjelse. Gott kvöld. Mig vantar hjálp við að finna eitthvað fyrir farsímann minn. Vinsamlegast. God aften. Ja, sig frem. Hvilke tilbehør leter det efter? Og til hvilke mobilmodel? Gott kvöld. Mig vantar hjálp við að finna eitthvað fyrir farsímann minn. Vinsamlegast. God aften. Ja, sig frem. Hvilke tilbehør leter det efter? Og til hvilke mobilmodel? Mig vantar nýtt hleðslutæki. Kapallinn á gamla hleðslutækinu mínu brotnaði. Síminn minn Samsung Galaxy A52. En oplader til en iPhone 14. Fint nok. Leter det efter den original Apple-oplader. Eller en kompatibel og okay. Mig vantar nýtt hleðslutæki. Kapallinn á gamla hleðslutækinu mínu brotnaði. Síminn minn Samsung Galaxy A52. En oplader til en iPhone 14. Fint nok. Leter det efter den original Apple-oplader. Eller en kompatibel og okay. Ég veit ekki. Mikill verðmunur? Eða gæðamunur? Það mikilvægasta að það hlaði símann vel. Og hratt, ef mögulegt Den original Apple koster lidt mere. Men den sikker på at fungere godt og oplader hurtigt med deres model. Kompatible av et godt mærke fungerer også godt. Det koster mindre. Men det skal have den rigtige effekt. Ég veit ekki. Mikill verðmunur? Eða gæðamunur? Það mikilvægasta að það hlaði símann vel. Og hratt, ef mögulegt Den original Apple koster lidt mere. Men den sikker på at fungere godt og oplader hurtigt med deres model. Kompatible av et godt mærke fungerer også godt. Det koster mindre. Men det skal have den rigtige effekt. Og eigið þið upprunalega Samsung fyrir mína tegund? Eða gott samhæft? Ja, vi har den original Apple-oplader. Det den 20 med hurtigopladning. Den anbefales til iPhone 14. Og vi har også godt kompatible oplader, fra mærker som Belkin eller Anker. Det har også hurtigopladning og sikre. Og eigið þið upprunalega Samsung fyrir mína tegund? Eða gott samhæft? Ja, vi har den original Apple-oplader. Det den 20 med hurtigopladning. Den anbefales til iPhone 14. Og vi har også godt kompatible oplader, fra mærker som Belkin eller Anker. Det har også hurtigopladning og sikre. Geturðu sýnt mér báða kostina? Og sagt mér verðin? Selvfølgelig. Se, dette den original Apple-oplader. Den har adapteren og uppkablet. Den koster 249 kroner. Geturðu sýnt mér báða kostina? Og sagt mér verðin? Selvfølgelig. Se, dette den original Apple-oplader. Den har adapteren og uppkablet. Den koster 249 kroner. Ok, upprunalega kostar 3.750 krónur. Og þau samhæfðu? Har vi denne fra Belkin. Den har 20 hurtigopladning og kabel. Den koster 199 kroner.
Eller denne fra Anker, lignende, koster 189 krónur. Det begge gode merker. Ok, upprunalega kostar 3.750 krónur. Og þau samhæfðu. Har vi denne fra Belgien. Den har 20 hurtigopladning og kabel. Den koster 199 krónur. Eller denne fra Anker, lignende, koster 189 krónur. Det begge gode merker. Verðmunurinn ekki mikill. Hvoru mælirðu með? Hleður upprunalega miklu hraðar. Den original 20 oplader deres iPhone 14 med den maximal hastighet. Det kompatible 20 oplader muligvis en anelse langsommere, men forskellen lille. Begge gode valg. Måske giver den originale dem mere sikkerhed med hensyn til kompatibilitet. Verðmunurinn ekki mikill. Hvoru mælirðu með? Hleður upprunalega miklu hraðar. Den original 20 oplader deres iPhone 14 med den maximal hastighet. Det kompatible 20 oplader muligvis en anelse langsommere, men forskellen lille. Begge gode valg. Måske giver den originale dem mere sikkerhed med hensyn til kompatibilitet. Já, kannski fyrir litla verðmuninn vil ég frekar taka upprunalega Samsung. Svo ég viss. Perfekt valg. Har det brug for andet? Et cover til at beskitte telefonen. Já, kannski fyrir litla verðmuninn vil ég frekar taka upprunalega Samsung. Svo ég viss. Perfekt valg. Har det brug for andet? Et cover til at beskitte telefonen. Tja, núna þegar þú segir það. Já. Hulstrið mitt svolítið gamalt. Eigið þið gegnsæ hulstur fyrir Galaxy A52? Mér finnst gaman að sjá litin á símanum. Ja, selvfølgelig. Vi har flere gennemsigtige covers. Af silikon lerte. Vil det se dem? Det der i den udstilling. Tja, núna þegar þú segir það. Já. Hulstrið mitt svolítið gamalt. Eigið þið gegnsæ hulstur fyrir Galaxy A52? Mér finnst gaman að sjá litin á símanum. Ja, selvfølgelig. Vi har flere gennemsigtige covers. Af silikon lerte. Vil det se dem? Det der i den udstilling. Já, takk. Leyfðu mér að sjá. Þetta úr sveigjanlegu silikoni virðist gott til að venda hornin. Hvað kostar þetta? Det gennemsigtige silikon cover koster 129 krónur. Det beskitter telefonen godt, hvis den falter. Já, takk. Leyfðu mér að sjá. Þetta úr sveigjanlegu silikoni virðist gott til að venda hornin. Hvað kostar þetta? Det gennemsigtige silikon cover koster 129 krónur. Det beskitter telefonen godt, hvis den falter. Þá líka mér það. Ég tek líka þetta gegnsæja hulstur. Svo, upprunalega hleðslutækið og hulstrið. Fint nok. Lad osk til kassen, slaver jeg den samlede regning. Det 249 for oppladeren pluss 129 for coveret. Alt 378 krónur. Þá líka mér það. Ég tek líka þetta gegnsæja hulstur. Svo, upprunalega hleðslutækið og hulstrið. Fint nok. Lad osk til kassen, slaver jeg den samlede regning. Det 249 for oppladeren pluss 129 for coveret. Alt 378 krónur. Gott kvöld. Mér langar í upplýsingar að panta afmælisköku. God aften. Fint nok. Hvordan skal det bruge kagen? Og til hvor mange personer den? Cirka. Gott kvöld. Mér langar í upplýsingar að panta afmælisköku. God aften. Fint nok. Hvordan skal det bruge kagen? Og til hvor mange personer den? Cirka. Kakan þarf að vera tilbúin á laugardagsmorgni.
Hún fyrir afmælisveislu á laugardag síðdegis. Við verðum 10 eða 12 manns. Perfekt. Till dag. Till 10-12 personer. Vi har forskellige størrelser. Till 10-12 personer passer en mellomstor kake. Cirka 2 kilo. Kakan þarf að vera tilbúin á laugardagsmorgni. Hún fyrir afmælisveislu á laugardag síðdegis. Við verðum 10 eða 12 manns. Perfekt. Till dag. Till 10-12 personer. Vi har forskellige størrelser. Till 10-12 personer passer en mellomstor kake. Cirka 2 kilo. Ok, meðalstærð. Og hvaða bragðtegundir af kökum hafið þið? Hún fyrir vinkonu mína. Henni finnst súkkulaði mjög gott. Hvis hun kan lide chokolade, har vi mange kaker. Vi specialister. Vi har den klassiske chokoladekake med fløteskum. Sachertort. Kaken med 3 slags chokolade. Svorsvoldkake. Ok, meðalstærð. Og hvaða bragðtegundir af kökum hafið þið? Hún fyrir vinkonu mína. Henni finnst súkkulaði mjög gott. Hvis hun kan lide chokolade, har vi mange kaker. Vi specialister. Vi har den klassiske chokoladekake med fløteskum. Sachertort. Kaken med 3 slags chokolade. Svorsvoldkake. Hvað margar súkkulaðikökur? Mér líst vel á 3 súkkulaðikökuna. Hvernig hún? Kaken med 3 slags chokolade har en kiksebund. Har den 3 lag bildkrem, mørk chokolade, mælkechokolade og hvít chokolade. Den meget flott at se på og falder i alle smag. Den ikke tung. Hvað margar súkkulaðikökur? Mér líst vel á 3 súkkulaðikökuna. Hvernig hún? Kaken med 3 slags chokolade har en kiksebund. Har den 3 lag bildkrem, mørk chokolade, mælkechokolade og hvít chokolade. Den meget flott at se på og falder i alle smag. Den ikke tung. Hún hljómar ljómandi vel. Ég held að vinkonu minni muni líka hún mjög vel. Gerið þið hana í meðalstærð, fyrir 10-12 manns? Ja, selvfølgelig. Vi laver den størrelse uten problemer. Den meget flott med de 3 lag i forskellige farver. Hún hljómar ljómandi vel. Ég held að vinkonu minni muni líka hún mjög vel. Gerið þið hana í meðalstærð, fyrir 10-12 manns? Ja, selvfølgelig. Vi laver den størrelse uten problemer. Den meget flott med de 3 lag i forskellige farver. Þá ég búin að ákveða mig. Ég tek hana. 3 súkkulaða kaka, meðalstór, fyrir 10-12 manns. Hægt að setja skreytingu? Eða skrifa eitthvað ofan á? Ja, selvfølgelig. Vi kan lave en simpel dekoration med chokoladekerler. Eller det bær. Og vi kan skrive en kort besked med hvít eller mørk chokolade. Hvað ville det skrive? Þá ég búin að ákveða mig. Ég tek hana. 3 súkkulaða kaka, meðalstór, fyrir 10-12 manns. Hægt að setja skreytingu? Eða skrifa eitthvað ofan á? Ja, selvfølgelig. Vi kan lave en simpel dekoration med chokoladekerler. Eller det bær. Og vi kan skrive en kort besked med hvít eller mørk chokolade. Hvað ville det skrive? Mig langar að skrifa til hamingju Laura. Ef það mögulegt. Tillykke Laura. Ja, vi kan skrive det pænt med hvít chokolade på det mørke lag. Det kan læses tydeligt. Mig langar að skrifa til hamingju Laura. Ef það mögulegt. Tillykke Laura. Ja, vi kan skrive det pænt med hvít chokolade på det mørke lag. Det kan læses tydeligt. Stórkostlegt. Þá höfum við valið 3 súkkulaða kaka, meðalstór, til að sækja á laugardagsmorgni, með áletruninni til hamingju Laura. Hvað kostar hún? Den cake, mellomstor til 10-12 personer, med teksten, koster 380 kroner. Stórkostlegt.
Þá höfum við valið 3 súkkulaða kaka, meðalstór, til að sækja á laugadagsmorgni, með áletruninni til hamingju Laura. Hvað kostar hún? Den cage, mellemstor til 10-12 personer. Með texten, kostar 380 krónur. 5.700 krónur. Allt í lagi. Þarf ég að borga eitthvað núna til að panta hana? Eða borga ég allt á laugadaginn þegar ég sæki hana? Normalt ber vi om ett lille depositum, när det bestiller. För att bekräfta reservationen. 100 kronor i depositum nog. Resten betaler till dag, när det händer kagen. 5.700 krónur. Allt í lagi. Þarf ég að borga eitthvað núna til að panta hana? Eða borga ég allt á laugadaginn þegar ég sæki hana? Normalt ber vi om ett lille depositum, när det bestiller. För att bekräfta reservationen. 100 kronor i depositum nog. Resten betaler till dag, när det händer kagen. Frábært. Þá skil ég eftir 1.500 króna innborgun núna. Vantar þið nafnið mitt og símanúmer fyrir pöntunina? Ja, tack. Opplys deres navn og et telefonnummer. Så ringer vi, hvis dere bruk for det. Og jeg giver dem en kvittering for bestillingen og depositumet. Frábært. Þá skil ég eftir 1.500 króna innborgun núna. Vantar þið nafnið mitt og símanúmer fyrir pöntunina? Ja, tack. Opplys deres navn og et telefonnummer. Så ringer vi, hvis dere bruk for det. Og ég giver dem en kvittering for bestillingen og depositumet. Ég heiti Sóley Rossi. Síminn minn númer. Jeg har skrevet allt ned, Sofia. Her deres kvittering. Dag morgen, fra klokken 10 og frem, kan det komme og hente deres kage med 3 slags chokolade. Den bliver en succes. Ég heiti Sóley Rossi. Síminn minn númer. Jeg har skrevet allt ned, Sofia. Her deres kvittering. Dag morgen, fra klokken 10 og frem, kan det komme og hente deres kage med 3 slags chokolade. Den bliver en succes. Góðan dag. Mig langar að senda þetta bréf sem ábyrgðarbréf, vinsamlegast. God dag. Fint nok, et anbefalet brev. Det til Danmark eller til utlandet? Góðan dag. Mig langar að senda þetta bréf sem ábyrgðarbréf, vinsamlegast. God dag. Fint nok, et anbefalet brev. Det til Danmark eller til utlandet? Það innanlands. Það fer á heimilisfang hér í Reykjavík. Þetta eru mikilvæg skjöl. Ég vil vera viss að þau komist á leiðarenda. Fortsæt. Med et anbefalet brev fordi et nummer til at spore det. Og der kræves underskrift fra modtageren. Skal det utfylte en blanket? Það innanlands. Það fer á heimilisfang hér í Reykjavík. Þetta eru mikilvæg skjöl. Ég vil vera viss að þau komist á leiðarenda. Fortsæt. Med et anbefalet brev fordi et nummer til at spore det. Og der kræves underskrift fra modtageren. Skal det utfylte en blanket? Já, fyrir ábyrgðarbréf þarf þetta eyðublað. Hér skrifar þú þínar upplýsingar, sendandi. Og hér upplýsingar þess sem fær, viðtakandi. Skrifaðu skýrt, vinsamlegast. Ok, ég utfylder den med det samme. Utfylder blanketten et spørgsmål. Kan jeg bede om et modtagelsesbevis? Så jeg har det underskrevne bevis på at det har modtaget brevet. Já, fyrir ábyrgðarbréf þarf þetta eyðublað. Hér skrifar þú þínar upplýsingar, sendandi. Og hér upplýsingar þess sem fær, viðtakandi. Skrifaðu skýrt, vinsamlegast. Ok, ég utfylder den med det samme. Utfylder blanketten et spørgsmål. Kan jeg bede om et modtagelsesbevis? Så jeg har det underskrevne bevis på at det har modtaget brevet. Já, það þjónusta sem heitir móttökukvittun. Ef þú biður hana, eftir afhendingu, sendum við þér heim póstkort undirritað af þeim sem fékk bréfið.
Það er sönnun fyrir afhendingu. Ah. Det interesserar mig mycket. Det är viktigt dokumenter. Kostar det mycket mer med mottagelsesbevis? Já, það er þjónusta sem heitir móttökukvittun. Ef þú biður hana, eftir afhendingu, sendum við þér heim póstkort undirritað af þeim sem fékk bréfið. Það er sönnun fyrir afhendingu. Ah. Det interesserar mig mycket. Det är viktigt dokumenter. Kostar det mycket mer med mottagelsesbevis? Móttökukvittunin kostar 300 krónum meira en venjulegt ábyrgðarbréf. 10 kronor mer. Det synes jag är okej. Jag vill ha det underskrivna bevis. Ja, jag sänder det som anbefalet med mottagelsesbevis. Skall jag markera något blanketten? Móttökukvittunin kostar 300 krónum meira en venjulegt ábyrgðarbréf. 10 kronor mer. Det synes jag är okej. Jag vill ha det underskrivna bevis. Ja, jag sänder det som anbefalet med mottagelsesbevis. Skall jag markera något blanketten? Já, á eyðublaðinu þarftu að setja kross í reitin móttökukvittun. Og þú þarft líka að skrifa þínar upplýsingar hér, þar sem stendur viðtakandi móttökukvittunar. Heimilisfangið þar sem þú vilt fá undirritaða póstkortið send. Ah, självförkelig. Jag skriver mina upplysningar här för att mottaka postkortet. Okej, jag tror, jag har skrivit allt. Här är brevet och blanketten. Já, á eyðublaðinu þarftu að setja kross í reitin móttökukvittun. Og þú þarft líka að skrifa þínar upplýsingar hér, þar sem stendur viðtakandi móttökukvittunar. Heimilisfangið þar sem þú vilt fá undirritaða póstkortið send. Ah, självförkelig. Jag skriver mina upplysningar här för att mottaka postkortet. Okej, jag tror, jag har skrivit allt. Här är brevet och blanketten. Leyfðu mér að sjá. Athugar eyðublaðið sendandi, viðtakandi, kross við móttökukvittun, upplýsingar fyrir kvittunina. Já, allt rétt. Nú vegum við bréfið. Det väger 45 gram. Anbefalet brev nationalt med mottagelsesbevis kostar 71 kronor. Leyfðu mér að sjá. Athugar eyðublaðið sendandi, viðtakandi, kross við móttökukvittun, upplýsingar fyrir kvittunina. Já, allt rétt. Nú vegum við bréfið. Det väger 45 gram. Anbefalet brev nationalt med mottagelsesbevis kostar 71 kronor. 1100 krónur. Fullkomið. Gjörðu svo vel, peningarnir. Tack. Behandla försändelsen, fint nog. Här är deras kopia av blanketten. Det är kvitteringen. Denna etikett är numret till att spåra försändelsen på hemsidan. 1100 krónur. Fullkomið. Gjörðu svo vel, peningarnir. Tack. Behandla försändelsen, fint nog. Här är deras kopia av blanketten. Det är kvitteringen. Denna etikett är numret till att spåra försändelsen på hemsidan. Þetta númer hér, rétt. Ókei. Og hvað tekur langan tíma fyrir bréfið að komast á leiðarenda? Hér í Reykjavík. Detta är ett hurtigt anbefalet brev, quickbrev. Normalt ankommer det inte för 1 eller 2 arbetsdag. Þetta númer hér, rétt. Ókei. Og hvað tekur langan tíma fyrir bréfið að komast á leiðarenda? Hér í Reykjavík. Detta är ett hurtigt anbefalet brev, quickbrev. Normalt ankommer det inte för 1 eller 2 arbetsdag. Frábært, það er fljótt. Og hvenær fæ ég póstkortið með móttökukvittuninni? Efter det har levererat brevet, ankommer det underskrivna postkort till deras hem med normal post. Måske efter en uke allt. Frábært, það er fljótt. Og hvenær fæ ég póstkortið með móttökukvittuninni? Efter det har levererat brevet, ankommer det underskrivna postkort till deras hem med normal post. Måske efter en uke allt. Fullkomið, ég skil allt. Kærar þakkir fyrir hjálpina og fyrir að útskýra móttökukvittunina.
Själv tack. Det är det, vi är här för. God dag. Farvel. Fullkomið, ég skil allt. Kærar þakkir fyrir hjálpina og fyrir að útskýra móttökukvittunina. Själv tack. Det är det, vi är här för. God dag. Farvel. Góðan dag. Mér vantar bráðahjálp, vinsamlegast. Ég held ég hafi týnt debitkortinu mínu. God dag. Tag det roligt. Tror det har mistet det. Eller är det måske blevet stilet. Hvornste det sitst. Góðan dag. Mér vantar bráðahjálp, vinsamlegast. Ég held ég hafi týnt debitkortinu mínu. God dag. Tag det roligt. Tror det har mistet det. Eller är det måske blevet stilet. Hvornste det sitst. Ég er ekki viss. Ég sá í morgun að það var ekki í veskinu. Ég notaði það á laugardagskvöldið. Ég veit ekki hvort ég misti það eða því var stólið. Fortsæt. Det viktigste nu är att spärra det med det sam. Ingen kan bruka det. Har det konto i denne bank? Ég er ekki viss. Ég sá í morgun að það var ekki í veskinu. Ég notaði það á laugardagskvöldið. Ég veit ekki hvort ég misti það eða því var stólið. Fortsæt. Det viktigste nu är att spärra det med det sam. Ingen kan bruka det. Har det konto i denne bank? Já, ég er með reikning hér hjá ykkur. Perfekt. Skal ég bruka deres földenavn og deres sygesikringskort? Så jeg kan finne dem i systemet og spærre kortet. Já, ég er með reikning hér hjá ykkur. Perfekt. Skal ég bruka deres földenavn og deres sygesikringskort? Så jeg kan finne dem i systemet og spærre kortet. Ég heiti Sóley Rossi. Skilríkin mín eru númer. Fint nok, Sofia Hansen. Vent et øjeblik, jeg sker efter deres data. Ja, her ser jeg deres konto. Og dankortet, der slutter med tallene 1234. Er det dit kort? Ég heiti Sóley Rossi. Skilríkin mín eru númer. Fint nok, Sofia Hansen. Vent et øjeblik, jeg sker efter deres data. Ja, her ser jeg deres konto. Og dankortet, der slutter med tallene 1234. Er det dit kort? Já, það er það. Það sem endar á 1234. Vinsamlegast, lokaðu því strax. Okay. Jeg spærrer det øjeblikkeligt for en sikkerhetsskilt. Arbeider på computeren, færdig. Kortet, der slutter med 1234, er spærret nu. Ingen kan bruka det. Já, það er það. Það sem endar á 1234. Vinsamlegast, lokaðu því strax. Okay. Jeg spærrer det øjeblikkeligt for en sikkerhetsskilt. Arbeider på computeren, færdig. Kortet, der slutter med 1234, er spærret nu. Ingen kan bruka det. Sem betur fer. Kærar þakkir. Nú er ég rólegri. Getið þið séð hvort einhver hefur notað það síðan á laugardagskvöld? Eru einhverjar skrýtnar greiðslur? Jeg tjekker det seneste bevægelser på kortet. Lad oss se. Jeg ser betalingen der aften på restauranten. Og derefter er der ingen andre betalinger. Det ser ikke ut til at noen har brukt det efter dem. Sem betur fer. Kærar þakkir. Nú er ég rólegri. Getið þið séð hvort einhver hefur notað það síðan á laugardagskvöld? Eru einhverjar skrýtnar greiðslur? Jeg tjekker det seneste bevægelser på kortet. Lad oss se. Jeg ser betalingen der aften på restauranten. Og derefter er der ingen andre betalinger. Det ser ikke ut til at noen har brukt det efter dem. Sem betur fer.
Kannski týndi ég því bara. Hvílík heppni. Ja, det ser stan ut. Det spærrete kortet hurtigt. Men tjek allikevel deres konto det næste par dage. Hvis disse betalinger, det ikke har foretekket, så ring til oss med det samme. Sem betur fer. Kannski týndi ég því bara. Hvílík heppni. Ja, det ser stan ut. Det spærrete kortet hurtigt. Men tjek allikevel deres konto det næste par dage. Hvis disse betalinger, det ikke har foretekket, så ring til oss med det samme. Ég geri það. Ég passa mig. Og núna þarf ég að biðja nýtt kort. Það ekki? Hvernig geri ég það? Ja, vi kan bestille et nyt kort til dem med det samme. Maken til det gamle. Vi sender det hjem til dem med posten. Ég geri það. Ég passa mig. Og núna þarf ég að biðja nýtt kort. Það ekki? Hvernig geri ég það? Ja, vi kan bestille et nyt kort til dem med det samme. Maken til det gamle. Vi sender det hjem til dem med posten. Sendið þið það heim? Hvað tekur langan tíma fyrir það að koma? Svona það bil. Normalt ankommer det inden for 5 eller 7 arbeidsdag. Det ankommer ikke aktiveret, for en sikkerhetsskilt. Det skal aktivere det, når det mottaker det. Det kan det gre via telefon eller her ved en pengeautomat. Sendið þið það heim? Hvað tekur langan tíma fyrir það að koma? Svona það bil. Normalt ankommer det inden for 5 eller 7 arbeidsdag. Det ankommer ikke aktiveret, for en sikkerhetsskilt. Det skal aktivere det, når det mottaker det. Det kan det gre via telefon eller her ved en pengeautomat. 5 til 7 dagar. Ok. Og þessa daga, hvernig tek ég út peninga ef mig vantar? Mens det venter på det nye kort, kan det hæve peng her ved skranken med deres sykesikringskort. Eller, hvis det har bankens app på telefonen, kan de måske hæve peng i automaten uten kort, med en kode. 5 til 7 dagar. Ok. Og þessa daga, hvernig tek ég út peninga ef mig vantar? Mens det venter på det nye kort, kan det hæve peng her ved skranken med deres sykesikringskort. Eller, hvis det har bankens app på telefonen, kan de måske hæve peng i automaten uten kort, med en kode. Ég skoða möguleikan með appið, kannski það gagnlegt. Þá pantaði nýja kortið fyrir mig, vinsamlegast. Perfekt. Jeg har lavet anmodningen om det nye dankort. Det vil mottakke det derhjemme i løpet av det næste par dage. Har det brug for at utføre andre handlinger? Ég skoða möguleikan með appið, kannski það gagnlegt. Þá pantaði nýja kortið fyrir mig, vinsamlegast. Perfekt. Jeg har lavet anmodningen om det nye dankort. Det vil mottakke det derhjemme i løpet av det næste par dage. Har det brug for at utføre andre handlinger?